Já, velkomin að Rauðaborðinu á mánudegi, miðjan vetur verður það að segja. Hér eru vanalega sagðar fréttir eða voru það hérna í haust, en við þurftum að sitja þær á salta því að það er svona óljóst hvort að ríkisvaldið ætla að styðja samstöðuna eins og aðra miðla. Með að við tillögur loga eins og það eru byrst okkur, að þá verður svo ekki. Þannig að við erum svona að endurskoða aðeins hvað við getum. En eftir sem áður erum við með fréttamenn, en enga fréttir. Björn Þorláks og Sigurður Magnús. Er eitthvað í fréttum með það? Já, það er náttúrulega heilmargt í fréttum. Já, við getum byrjað á þessu jákvæða að tala handbolta. Nei, hann er í fréttum og verður í fréttum. En ég sé að ég fæ engar undirtektir ykkur við þetta. Jú, ég er bara að bíða eftir því sem þú segir næst. Já. Er þetta ekki einhver stærsta stund bara sem við höfum upplifað fyrir fram á skjáin í gær? Og ég var svona að hugsa þeir sem að gera stundum, með að skrifa eitthvað, svo það nefndi ekki. En ég ætla að segja að þetta væri svona leikur sem yrði í minnum hafður svona, ég man ennþá eftir 15-10 leik í móti Danmörku í Laugardalshöllinni. Ætla það ekki verið 1970. 68. 68. Það ég hef verið 7 ára, ég man það ennþá. Ég fór að þangað að leita einhverju svona sambarlegu. En lítur nú að vera kringum Ólympíuleikana. Já, svo er það náttúrulega í fótbolta, þá eigum við að vinna England. Það er náttúrulega stærra. En ég held þetta að verði augnablik í íþróttasögunni sem er einhvers staðar þar. Sérstaklega ef við náum að vinna næstu 2 leiki. Það veldur svolítið á því. Það er sagan er sögð að sigurvegurunum. Þannig ef við töpum öllu sem eftir þessu þá verður kaflinn miklu minni. Já, en sko, þessi leikur sko, 8 mörk yfir í hálfleik, svo eru Svíarnir búin að missa henni niður í einsmarsmun og þá fór illa okkur sko. Það tóku upp sér svona gömul meiðsli í taugakerfinu. Hvað ætla vondi kaflinu að vera langur sko? Ég fór að hugsa, ég fór fram að vasku upp. Og alltaf á sama stað finnst manni, nokkrum mínútum eftir að seinni hálfleikur hefst. Manni finnst að það sé alltaf erfiðasti tíminn. En svo bara sýndu sko allir alveg stór. Eftir þetta, annarkvort Svíarnir eitthvað svona veikir á sálinni, af því það var eiginlega allt í sögunni. Þeir koma inn í hálfleikinn með 6 mörk undir eða ekki. Þeir eru komin inn í 1 mark og það er ekki bara 9 mínútur búnar eða eitthvað. Og svo, ég meina, ef þetta er saga þá ætti þetta að vera að þeir myndu vinna leikinn. En annarkvæmt eru þeir bara svona veikir einhvern veginn eða að það varð til hjá okkur eitthvað svona segla. Já, sérstaklega í vörninni þarna þegar munurinn var komið niður ekki neitt þá bara lokar vörnin. Alveg ótrúlegt. Með þessum ákafa sem að maður hefur bara aldrei séð. Það var eins og þessi ákafi sem kom sko. Það að ná aftur upp í 8 marka síðustu korterið af seinni hálfleik miklu merkilegri heldur fyrri hálfleikur sem var náttúrulega stór merkilegur. Já, því voru konu upp í vegg sko. Já, fyrri hálfleiki þá bara völdu við yfir þá með yfirburðum. Ég er alveg sammála sko, að við skildum ekki brotna, það var stórmerkilegt, að við skildum sko margeflast. Það var eiginlega bara, ég man varla eftir öðru eins og það er mikið búið að tala innkomu snillingana sem ekki byrjuðu leikinn og svona, þeir eru náttúrulega alveg frábærir. Og Viggo með 11 úr 11 og bara fáránlega framistöðu. Og bak við þá sögu er náttúrulega kafli Loga Geirssonar mjög mikilvægur sem hefur verið að biðja þetta. Já. Fyrir einasta leik. Þegar þetta gerist, þá er betra að hafa átt þá fórsu undan. Það verður þetta eitthvað eins og miklu glæsilegra. Hann var búin að lesa þetta. En sko, burt séð frá einstaklingsframtakinu þá verður við líka bara sérstaklega held ég að hrósa Snorra fyrir bara skilningin á leiknum, hvernig þeir höfðu undirbúið sig. Það keyrðu á Svíana sko. Þeir lásu þá bara eins og opna bók. Fyrstu mínútu. Það eina sem ég velti fyrir mér hvað voru Svíar að gera? Að bregðast ekki við því að við höfðum lesið á eins og opna bók. Þeir reiknuðu með bara, sko, þeir tala saman í hálfleik. Við verðum og svo
gengur hjá þeim sko. Og þeir eru bara konum með þetta 1 mark og þá bara vaknar sko gamla tröllið sko. Já, auðvitað er stýringin á liðinu en það náttúrulega sko loksins eiginlega gerist það að sko þessi mörk sem hann Viggo skoraði sko fyrir utan víta kostinn, þetta var alveg ekki bara svo eins og hann opnaði bara eitthvað svona því að þegar Ómar kemur inn þá spilar hann eiginlega stöðu Viggo. Já, Ómar spilar betur en hann loksins spilar. Það var ótrúlega flott. Hann tók hann henni eftir hún. Bara nákvæmlega sama sömu fjölinn í eitthvað. Já, hann en svo vandamálið að Viggo meiddist sko. Þess vegna var hann tekin út af. Já. Hann var tæpur í ökla og sneri sig. Og tæpur, það ekki víst að það jafni sig á 2 tugum. Nei. Þannig að það svona mikið framöndan. Þetta er svo mikið, þetta skiptir okkur öll svo miklu máli að ég áhorfið á þetta slá bara öll met. Já. En þetta er rosalega sko auðvelt að gleyma sér núna og fara að gefa sér að við vinnum báða leikina sem eftir eru sem engan veginn augljóst. Við gætum tapað þeim báðum ef við erum í gamla jójó-hamnum sko. Við getum tapað fyrir Sviss og við getum tapað fyrir Slóveníu. Já, ég held reyndar að við vinnum Sviss en ég held að Slóveníu-leikurinn verði upp á líf. Það verður náttúrulega upp á líf og dauða, mögulega fyrir þá líka. Kannski verða þeir búnir að missa tækifæri. Þetta er eftir í hverju þeir eru að spila við á morgun. En við eigum náttúrulega eftir Slóvenar koma undan, hefði ekki? Við spilum fyrst í Slóvana. Nei, Sviss á morgun og svo bara daginn eftir við Slóveníu. Þetta er sturglað anríki. Ég var bara að undirbúa mig í 2 daga að við myndum tapa þessu leik. Það var mótið Svíþjóð. Og svona svo byrjaði leikurinn. Og þá kveiknaði náttúrulega vonin að við séum að fara að vinna þetta. Og svo kom þessi fyrstu mínúturnar í síðari hálfleik. Og þá hugsaði maður, já, ég er búið að kappa mann í því að það einhverja von. Ég sem er búin að vera að passa með haldinni svona niðri. Því það er í taugakerfinu manni, maður finnur það að maður horfa svo leiki, svona gömul áföll. Já, koma alveg, rinja sér rúm. Sem er í liðunum pressunarlega ef maður ekki inn á og segja, nú byrjar það það væri með svona venjulegan íslenskan áhorfandan inn á, það verður alveg fyllilegt. Það sem er inn í stofu en bláa hafið og stuðningsmennir í höllinni, þeir eru ekki í þessu sveiflum. Það var stórkostlegt að styðja liðið þótt að sé á móti. Það heyrist miklu meira í þessum 2000 Íslendingum eða hvað þeir voru heldur en öllum Svíunum sko. Það er náttúrulega meira að fagna. Þetta var svo mikið sko. Þeir færðu okkur svo mikið. Ég held að það verið stórmerkilegur leikur. Ef við spilum rétt úr þessu þá nýta þeir í rauninni þetta kraftaverk sem vannst í gær bara til þeirrar hugmyndar að þeim séu allir vegir færir. Við byrjuðum þetta mót ekkert sérstaklega vel. Við höfum ekki náð neinum toppleik fyrir en í gær og við rétt skriðum einhvern veginn yfir þetta. Byrjuðum á 2 leikjum á móti döpru liðum og rétt mörðum Ungverjana. Já, bara rétt. Þú veist, ef þú rétt mörðu Ungverjana, þá ertu bara kannski með 8. eða 9. besta liði heimi sko. Og verður eiginlega sko bara valt yfir það sko. Og andlausir og óöryggir gegn Ungverjum, úrræðalausir og svona, Fór aldrei almennilega í gang gegn Króatum? Nei, ég ætlaði reyndar að segja Króatum. Takk fyrir að Já, en sko núna þá virðast okkur allir vegir færir ef við höldum vel á spilunum og mér finnst núna eins og við ættum að geta unnið öll lið í heiminum nema Dani. Já. Voru ekki Danir að tapa? Fyrir hverju töpuðu Danir? Danir eru það sem ég hef séð af þeim þeir töpuðu reyndar einu leik fyrir var það Portugal dulafull úrslit en Danir eru, ég er búin að horfa 2 leiki með þeim og þetta er óeigingjarnasti og best framkvæmdi handbolti sem ég hef séð og þegar ég segi óeigingjarnasti þá það sem að skilur þá frá öllum öðrum liðum er að þegar þeir eru komnir í hálffæri þá er engin egoismi hjá þeim sem er að fara að skjóta, hann gefur yfirleitt boltan og á
á einhvern sem í alfæri 100% færi en þeir töpuðu á móti Portugal já, þeir töpuðu á móti 31-29 Portugal sem var eitthvað slys en svona eins og Þjóðverjar töpuðu einu leik sem var eitthvað slys eins og staðin núna að tablan birt núna og þá eru Svíar fyrir ofan okkur og það ástæðan fyrir því að það eru 4 lið með 4 stig og þá það innbyrðis viðuregnir sem að ráða og af því að Svíarnir eru búnir að spila við Slóveníu að þá eru þeir fyrir ofan okkur þóttir sem lakara markahlutfall. Ef að við vinnum Sviss og Slóveníu sem að maður ánáttúrulega ekki að láta svona að gefa sér það sé að þá endur við efstir. Líkunar hinum einn af því að Daninni töpuðu á móti Portugal og komu með ekkert stig inn í milliriðilinn að þeir verði í öðru seti hinum einn þannig að undanúrslitin verður Ísland-Danmörk. Já. Þá eigum við séns á að vinna brons. Þeir tveir Ómar Ingi og Gísli Þorgeir, þeir hafa á síðustu 3 árum tvísar orðið Evrópumeistarar meistaraliða og þar hafa þeir dregið vagninn og þannig að þeir tveir eru mjög vanir þessu að spila dag til dag og það sem allt undir og þeim tekist að þau 2 skipti sem þeir hafa komist inn í þessu Final Four. Já, kannski Ómar komin í stuð. Já, hann hefur bara ekki verið í stuði. Hann hefur bara ekki alveg... Hann hefur þreytt. Hann hefur bara verið skugginn af sjálfum sér. Ég held að hann eigi ekki verið fyrirlið. En Gísli Þorgeir, ég var að hugsa það í gær, það er eiginlega að búa til nýja þegar að vera að gera upp leiki. Þá stundum talað mörk, náttúrulega alltaf, og stóðsettingar. Það þarf eiginlega að vera fiskuð víti líka. Það vantar alltaf við honum og akkur fiskað víti ekki stóðsetting. Þú ert síðasti maður sem kom við áður en það sem skoraði. En hann var ekki einn daginn... Ég held að hann hafi verið með 5 fiskuð víti. Já, og svo var hann með 6 einu leikna líka, ofan á eitthvað bönns af stóðsettingum. Það lítur að vera leiðilegt að spila mót honum. Svo voru hann 3 sóknir í röð þar sem hann gaf alltaf á sitt kvotana. Þetta var bara eins og svona kennslubók í einhverju, ég veit ekki. Og svo Haukur innkoman í vörnina ótrúleg og hvernig Ímir og Elliði Elliði á að vera fyrirliða mínu viti. Já, það? Já. Bara vörnin var það brjálæðislegasta sem maður hefur séð. Af því að strákurinn minn æfir handbolta, þá hef ég lært að horfa á handbolta með nýjum augum síðan ég fór að fylgjast með leikjum hjá honum og það er semst öll þessi ósýnilega að vinna til dæmis með línumenn að það er oft frábær leikur á línumenn sem skorur ekkert einasta mark vegna þess að hann er alltaf að rykkja og búa til pláss fyrir hina og eitthvað svoleiðis og varnarvinnan í gær bæði svo sem við sáum svo sem er svona í mynd en líka hin hvernig öll þessi skref, öll þessi fótavinna er unnin þetta var alveg ótrúlegt ég hins vegar sá oft danska hornamenn þegar leið á leikinn bara í forundran standa einir og ódekkaðir vegna þess að við settum svo mikið kraft í árásennar þeirra og þeir fengu ekki boltan og það var virkilega gaman að þeir skildu ekki fá boltan hann fyrir í horninu og Hauki í vörninni hann sagði það eitthvað stær í viðtali hann hefði ekkert þurft að gera í leiknum þeir komst ekki í gegnum hann komst ekki í gegnum bakgrunn þannig hann var bara gætt verið með krosslaðar hendur í horninu en svo sýndi hann líka smá skap Haukur mikið og þeir allir komu með honum og þetta var svo geggjastrákar lífið er vist meira þetta því miður og hér er engin meira vit heldur hver annar á honum nei hann finnst mér sérfræðingarnir eru skemmtilegir hjá RÚV. Ég fór að lesa sænsku pressuna í gær og það með nákvæmlega sama umræða er á Íslandi. Meðal annars verið að kvarta yfir því að einhver sérfræðingurinn hefði verið að grafa undan liðinu. Líka það sem var að segja af hverju brást þjálfarinn ekki fyrr við þegar það var augljóst að kerfin okkar virkaði ekki. Þannig að ég held að það fari fram umræða í Svíþjóð sem er nákvæmlega eins og umræðan á Íslandi. Þetta var eiginlega alveg spegilmynd af því sem að var. Svo er náttúrulega en ég hins vegar áttaði mig á því að ég held að Svíarnir væri á rosalegri siglingu mér fannst ég lesa það svona út úr fréttunum að þeir voru ekki að upplifa það eins og þeir væru að fara að vinna þetta mót svona óhjákvæmilega þetta er ekki það áfall sem að maður gæti jafnvel trúa að það væri að því þau komu höfðu ekki tapað leik og allt það að maður sá það svolítið í hvernig þið talaðu þetta að þeir hafa ekkert neitt óendanlega trú á sínu liði, það er ekki þannig en upp að sveinarlega svo gera
Þá kviknaði svo sterk. Ég var ekki að tala um það, ég var að tala um að þegar þau fara í mótið að þá upplifir ekki að þeir séu með besta handboltalið í heimi. Eins og við gerum alltaf þegar við erum að leggja stað. Já, ég stíg alltaf á bremsuna þegar þetta byrjar. En svo það alheim skemmti atriðið Stokkenberg, sænski þjálfarinn sem að sagði að við værum með svo hörmulegt íslenskt lið og það ætti enga möguleika í Svía og þrátt fyrir úrslitin í gær, þá heldur hann áfram. Hann gefur bara í. Á X, nema nú hann búinn að færa hatur sitt á Íslandi yfir til sænska landsliðsins. Nú það sá sem að sagði að íslenska liðið væri að fyrir leiðilegra heldur en Magdeburg. Gott ef ekki. Þeir spila leiðilegt handbolta í heimi, Magdeburg. Og svo kemur íslenska landslið og verið eiginlega ennþá verra. Þetta algjör snilling. Já, það nöðsölum maður. En eina stórfréttum dagsins var að Bjarni Benediktsson strikes again. Já, við skulum óskum til hamingju með nýtt starf. Já, þú mátt gera það. Og vinnu. Jó, ég meina, það getur ekki verið atvinnulaus maðurinn með stóra fjölskyldu. Jó, þetta er eins og erfið starf. Svona maður verður náttúrulega aldrei atvinnulegs sko. Oddamaður Sjálfstæðisflokksins og formaður til áratuga verður aldrei atvinnulegs. En er þetta ekki svona svolítið að taka niður fyrir sig? Mér finnst það og mér finnst það fyndið þegar hann boðar það í samtali við RÚV held ég að hafa verið fyrir í dag að hann myndi nú ekki koma neina pólitík inn í þessi störf. Nei, Bjarni. Stórkostlega. Er hann pólitískur? Hann breytti Sjálfstæðisflokknum enn frekar í því að vera stjórnmálaarmur Samtaka atvinnulífsins með viðskiptaráð sem svona think tank og það er gagnrýni sem kom innan úr Sjálfstæðisflokknum og við náttúrulega höfum oft talað um hérna að Sjálfstæðisflokkur getur ekki haft neina afstöðu í neinu máli nema afstöðu SA, eru bara stjórnmálaarmur auðvaldsins. Þau geta ekki haft sko afstöðu í húsnæðismálum eða neinu málum sem að þjónar almenningi. Þau taka bara alltaf afstöðu með Borgartúni 35. Og bæði formaður og varaformaður Sjálfstæðisflokksins núna eru pólitískt alin upp í þessu húsi. Og Bjarni ávarpaði aldrei almenning, ekki eitt einasta skipti, ekki fréttaviðtölum eða ræðum eða neitt. Hann var alltaf að ávarpa kjósendur Sjálfstæðisflokksins og atvinnureikendur og þá sem að hafa völdin og þess vegna finnst mér þetta svo fyndið. Það var mjög góð ræða sem hann hélt einu sinni á, ég man ekki, alltaf ekki verið þegar Guðlaugur bauð sig fram á mótunum á landsfundi. Þá stillar eins og einhvern veginn svona upp. Ég hef kannski ekki náð atkvæðum, en ég hef komið okkur í ríkisstjórn. Og ég hef komið öllum málum okkar í gegn. Þannig að ég hef tryggt það að við, þá meinar það bara SA og félag, að við stjórnum landinu. En við gerum það náttúrulega, ég hef ekki náði að með einhverju alþýðuhylli eða vera að tala við almenning sem skiptir einhver máli í okkur. Svona. En ég segi að taka niður fyrir sig að því að hann er náttúrulega af ætt sem er vellauðug. Ég segi ekki, hef ekki auð á við sægrefana. En stundum við tala um töskubera. Að þú er með ríkakallinn, svo er með töskubera. Og framkvæmdastjóri SA er töskuberi. Þú veist, hann er á að þjóna bara hinnum ríku. Rótar í bandinu. Hann er rótarinn, sko. Það meðan að hinn er á það, sko. Það er eins og hún Lindi í LIU. Hún hefur ekki sömu völd og Þorsteinn Már eða Guðmundur í Brím. Nei, svo náttúrulega epíst að maður sjá fyrir sér að Sólveig Anna og Bjarni séu að fara að taka rökræður og hittast í beinni útsendingu. Sólveig Anna náði mjög vel saman við fyrrverandi framkvæmdastjóra. Að tala að þeirra persónulega, þeirra geta til þess að tala saman hafi verið forseta fyrir því að þessi samningar urðu sem er reyndar mikið gagnrýndi núna. Sigkum okkur. Þetta verður spennandi. Hún fekk fínt starfmaður, forstjóri Bláalóninu. Það hefur verið betra fyrir Bjarna. Það hefur verið fínt, hann geti með þess að verið bara á stuttbuxum með flautu, verið baðvörðu líka. En það er náttúrulega mjög, Bjarni er að koma út úr, hann var forsætisráðherra tvisvar, stutt, fjármálaráðherra bara í heilan áratug. Svo mætir hann núna sem talsmaður SA með því kannast við að svona hagsmunasamtök eru ofta að kaupa sér pólitíkusa vegna þess að út af einhverju inneign sem er eiga og eitthvað svoleiðis. Þannig hann mætir náttúrulega að borðinu, segjum bíum bara Kastlós eða eitthvað.
svolítið svona með aðra stöðu heldur en framkvæmdastjórarnir hingað til. Já. Þetta verið yfirleitt fyrir í hináttina, sko. Já. Þetta helsti valdamaður á Íslandi í talsverðan tíma, sko. Já. Mótaði svolítið pólitík eftir hrunsáranna sem að Sjálfstæðisflokkurinn kannski að súpa seiðið af. Já. Myndi ekki halda það að vandi Sjálfstæðisflokksins væri raunverulega arfurinn af formastíð Bjarna Benediktssonar? Jú, mjög stór hluti. Hann leiddi flokkinn í síðustu kosningum. Svo eru bara þessi endalausu núna, það er ekki lengra síðan, sko, en ár síðan hann leiddi Sjálfstæðisflokkinn í gegnum kosningar. Hann fór í gegnum 5 kosningar, ein þeirra náði hann að fara fyrir ofan Þorsteinn Pálsson þegar það var á móti borgarflokknum. Svo er líka bara ágætt að segja það upp á þessi endalausu siðferðis og spillingamál sem að voru alltaf í kringum Bjarna, viðskipti og persónu og ákvarðanir og svona. Auðvitað var þetta flokknum dýrt og maður veltir því mikið fyrir sér núna, sko, hvort hann telst þannig hvítþveginn af öllum þessum málum sem að verða, sem að blaðamenn munu alltaf reglulega þeim alveg saman draga upp. Já, þeim er saman en við semjöndum og svona þeim alveg saman það, sko, því hvað ætlar að neita að semja við hana því að nei, já, ég veit það ekki. Ég held þessi alveg saman því að brekkið verða, sko. En svo er náttúrulega það væri nú gaman ef að Bjarni kæmi hingað í helgispjall. En ég gerir mér engar vonur hann muni gera. Jú, hann getur Síðast alveg þegar ég átti samskipti við hann, þá var hann svona því miður gat hann ekki komið að því hann var að fundi út á landi. Ég held ég hef ekkert reynt síðan, sko, í aðdraganda síðustu kosninga. En hann kom aldrei hingað. Katrín Jakobsdóttir kom aldrei hingað og Sigmundur Davíð aldrei komið. Ég held að Bjarni sé að mörguleyti jafn frábær manneskja á sömum hliðum og hann hefur verið afleitur pólitíkus. Herðu, er eitthvað meira í fréttum? Já, þetta er svona lagareldisfrumvarp Hönnu Katrínar innviðaráðherra Viðreisnar sem var til vegna klofnings Sjálfstæðisflokksins. Atvinnuvegaráðherra að það Jakob Bjarnar skrifaði frétt á Vísi í dag að þetta frumvarp hefði náð að sameina fólk gegn lagareldi og það er mikill hiti í því og internetið svona hefur alltaf verið að föðra upp hjá mér út af því hvað við sé að pæla. Þetta er mjög viðkvæmt pólitískt mál fyrir ríkisstjórnina og gæti orðið eitt af þyngstu málum stjórnarinnar til þessa. Það er svona mitt mat. Framsókn var að ganga frá listi Reykjavík sem kannski engum óvart. Þetta segja satt. Einar Þorsteinsson verður í oddviti. Bara og Magni Agná í öðru seti. Það er engin tíðindi þar. Engin tíðindi og það verður lítil uppskera, spá ég. Það haldið að verði miklir svona eftir saga af prófkjöri samfélkingarins. Nei, ég held ekki. Já og nei. Ég held ekki. Ég held að sko til dæmis eins og Heiða, hún horfði fram á það var mikil smölun inn í það. En hún alltaf tapaði með svolítið afgerandi mun. Já, hún getur samt verið, veist, ég held að meinar ef hún tekur ekki sæti þá er það bara svo. Nei, ég segi að hún er kannski ekki svona alveg í stöðu, hún til þess færi hlutfallslega minna á móti Pétri heldur en Guðlaugur Þór á móti Bjarna. Já. Þessum tekið svona ykkur dæmi. Já, ég gerum mig greið því. Þannig að hún eiginlega skítapar þessu og það munar 15 atkvæðum að hún næri öðru setinu. Ef hann hafði vantað það þá hann ekki náð einu af 6 efstu. Nei. Þá hún bara hruni niður allar listan. Hún er fyrrverandi varaformaður samfélkingarinnar, fyrrverandi formaður Sambands íslenskra sveitarfélaga, borgarstjóri og það er það sem ég er að segja, sko. Þetta er svo mikið áfall fyrir hana að ég sé ekki alveg að hún hafi eitthvað stöðu, sko. Nei, að ekki, ef hún tyggur ekki sætið, heldur að hafa engar afleiðingar svona inn í flokknum. Kannski verður hún búin að svara þessari spurningu þegar við förum í loftið í kvöld en ég held að áhrifin á þessu verði ekki veruleg það og ég held að möguleikar samfylkingarinnar á að stækka að fá góða kosningu hafi hvorki minnkað né aukist. Þeir ætla að sækja yfir á svæði Framsóknar og Sjálfstæðisflokks. Já, einhverju leyti og mér heyrist hinnir ánægðu vera jafnmargir og hinnir óánægðu og þetta er svolítið
annað lið, þetta náttúrulega mikill sigur ungliða og sigur þeirra sem hafa vélað þarna þetta sigur Kristrúnar. Flokkseigandafélagsins. Nú fara að kalla Kristrúnu það. Algjörlega, en Kristrún náttúrulega bara arkitekt af Guðs náð, hvað sem manni finnst þessa niðurstöðu, þá bara hún sér þetta fyrir, að það sé þetta skipt út Heiðu. Þetta allt til höfuðs Heiðu sem að mínum að þið sýndi dómgrindaskort með því að bjóða sig fram sem borgarstjóraefni, vegna þess að eins og framkom hjá ykkur í gær hér í Synir Egils, þá það eitthvað við bara framkomu Heiðu sem að nær ekki alveg til fólks. Frábær manneskja. Hún ekki stjórnmálamaður með almannahylli. Nei, frábær manneskja, ekta bakförður, akkurat manneskjan til að vera aftan við leiðtoga. Þú ert að nota hann í vörn en ekki í sókn í handboltanum. Já, ég held hún sé akkurat hann í politíkus, en ég sé ekki að sko, það hryktir ekkert í flokknum þrátt fyrir svona byltingakennda niðurstöðu. Ég held ekki það. Heldur það? Það getur komið. Nei? Það er líka þannig að það svona gerist eitthvað í flokknum og svona kergja hér og eitthvað svona babba. Svo á meðan að fylgið er uppi og allt gengur vel, að þá verður ekkert varð við þetta. Þegar það síðan fylgið fyrir niður og það sem að fyrir upp mun fara niður og þú veist, ég held að við getum séð þá flokka sem hafa tekið svona þá stefnu sem að Kristrún með, verkefnaflokkurinn undir Keir Starmer sem að hún horfði til bara í hryllilegu málum. Sósíaldemókratar í Danmörku undir Mette sem hún hefur líka verið að vísa til, hryllilegu málum. Þannig að þegar þetta fer niður að þá held ég að, þú veist, að við hefðum kannski ekki átt að nota völd okkar til að slátra hinum. Kannski hefðum við átt að reyna að byggja fjöldarhefingu. Og ég, þegar Kristrún var kosin fyrst, og þá nefndi ég við að þetta er mesta populíska breyting á stjórnmálaflokki á Íslandi. Því að hún var kosin formaður, hún stendur upp og hún mælir fram nýja stefnu Samfylkingarinnar. Og ég hugsaði, býtu, hvað með fólki sem búið að vera í þessu flokki lengi sem að veit að stjórnmálaflokkur mótar stefnu sína í málefnahópum og ykkur lýðræðislegu kjöri. Það er ekki þannig að við kjósum kallinn og hann segir okkur hver stefnan er. Við erum ekki í Trump-landi. Trump gerir þetta. En Kristrún sá formaður í Íslandi sem hefur farið næst þessu. Það sem hún lítur svo á að fylgi sem hún fær gefi henni eitthvað svona náðarvald til þess að mæla fram nýja stefnu Samfylkingarinnar. Og það er hellingafólkin í Samfylkingunni sem að lætur þetta yfir sig ganga núna af því hún meðan kallinn fiskar. En þegar kallinn fiskar ekki, þá mun þetta fólk rísa upp og segja að það búið til hvers erum við með stjórnmálaflokk? Ef það er bara á að kjósa nýja forystu og hann mælir bara fram stefnuna. Hefur við ekki hafa fjöldarhefingu sem að mótar sjálft sína eigin stefnu? Hefur við enga trú á því að því betur gefast ráðin því fleiri koma saman og hvað eru við bara hættir í því að reka stjórnmál sem félagslegt afl? Eru við bara, þetta sem við Eurovision? Það komu engar gagnrýnisraddir á hana, ekki neinar. Hún var það vel undirbúin, pældi því. Hún var það vel undirbúin og síðan hefur hún fiskal við lífvendishelling. Hún veit að Amerikanarnir segja þetta stundum, build and they will come. Þannig ef þú gerir eitthvað, að þú ert ekki að reyna að fá fylgið þitt áður og til þess að fá að gera eitthvað. Gerðu bara eitthvað, því að þá mun fylgi koma. En þetta dugar í bara tímanum þegar þú ert að ríða ölduna, en aldan brotnar svo. Ekki nefnir trúi því að við séum að fara inn í tímabil Kristrúnar Frostadóttur sem verður næstu 25 árin í íslenskri pólitík eins og Davíð Oddssonar. Það er trú á því. Sko, einn möguleiki í þessu er að dómgreind Kristrúnar Frostadóttur sé bara betri en dómgreind flestar annar. Það er líka bara annar möguleiki í þessu. Já, en er það ekki fullt snemmt að... Jú, það er snett spá fyrir hann. Hún veðjaði 3 sinnum á rautt og vann í öll skipti og ef við ekki bara láta hann fá allan penningin. Ég held ekki. Ég samt kemur og svona fersk og ákveðin inn í þetta og dregur fólk að sér og bæði flokksfólk og kjósendur. Þess vegna er hún með þessi völd. Það er engin annar flokkur með formann í viðlíka stöðu. Sigmundur. Jú, akkurat. Miðflokkurinn er mjög ánægður með Sigmund. Maður gleymir þeim stundum. En munurinn á Sigmundi og Kristrún er að Kristrún nýtur virðingar út fyrir sína raðir. Akkurat. En Sigmundur gerir það ekki, nema hjá Kristrúnu sem kom fram í kryddsíldinni. Kristrún er heitur aðdáandi Sigmundar og líka í viðtalinu við Heimildina. Eða Kristrún er svo framsýn að hún hefur vita á að loka aldrei neinum dyrum með ummælum sín.
Þannig að það er ekki pólitík, sko. Jú, það er diplomasía bestu gerð, segja sumir. Já, maður verður að vera svona harður og sínum mál, sko. Ég held að það séu mikil átökun í samfélaginu. Já, kannski eru þeir meiri heldur en maður skynjar. Heldur það sé, alvöru? Fáum örugglega í skoðu. Og bara margir, þú veist, fólk horfir í kringu sig, sko. Það sér hver eru örlög sósíaldemókratíska flokka sem að taka bara afgerandi beygju til hægri, sko. En hvert fer það? Fer það þá til vors til vinstri og í Danmörku er sósíalíski þjóðarflokkurinn, hann er með komið með eitthvað 17+ fylgi. Enillistinn og sósíalíski þjóðarflokkurinn unnu sko síðustu sveitarstjórnarkosningar. Sósíaldemókrataflokkur Metti er ekki lengur í meirihluta í Kaupmannahöfn. Fyrsta skipti í yfir 100 ár. Þannig að í Bretlandi er Keir Starmer að berjast fyrir lífi sínu með því að banna borgarstjórunum í Manchester að bjóða sig fram í aukakosningum til þess að hindra það að verði til sko mótvægi við sig. Sko stefna þessara flokka sem er að taka, þú tekur vinstri flokk og svíkur heila kjósendur með því að færa til hægri. Bara sagan segir að þetta er ekki góð leið. Finnst þér Kristján gera þetta? Já. Og minnst hún að öll skilabóð sem hún sendir er þetta ekki svona bara hægri kraddar bara eins og öll skilabóð sem þú varst að tala veit svoleiðis í gær Jón Baldvin sem er hægri kraddi, ég held að myndi ekki kalla sig hægri kraddi í dag en við heyrðum það líka bara á hvernig svona Pétur talaði og svo kannski ungliðarnir hvaða orðfæri var nota þar bara við þurfum að passa reksturinn og þetta er bara að fyrst verður að hafa reksturinn í lagi og gera það sem hægri menninni vilja og þá kannski getum við deilt út því sem eftir er með öðrum hætt heldur en hægrið myndi að gera, þetta er blerismin og þau sögðu sko borg sem að virkar eins og að vera með fókusinn á svona félagsleg málefni væri bara vitleysa, við erum bara að hafa reka borgina bara eins og svona fyrirtæki, þetta er allt svona, hægri blær, ég er ekki að segja að þetta bara benda á það, en svona tónnin í þessu er svolítið svipað og hafa verið notaðir í svona flokku sem er að færa sig til hægri. Má ég spyrja ykkur, voru það fleiri en Hjálmar Sveinsson sem að ekki kosta á sér aftur hjá Samfylkingunni? Já, ég kann ekki að nefna það þótt Skúli hafi farið þarna inn í fjórðasætinu þótt hann hafi sloppið þá er þetta náttúrulega bara útreinsun, þetta er slátrun Nei, Hjálmar Sveinsson, hann bara hættir af hverju? Vissan að Já, hann matað eins og alltaf er þegar Þórdís Kolbrún ákveður að bjóða sig ekki fram sem formann Sjálfstæðisflokksins, þá metur hún það svo að hún myndi ekki vinna og ég held að Hjálmar hefði bara metið það. Já, hann myndi ekki ná í gegn. Já. Áfru? Við vitum alveg að það hefur verið mótsögn með vinsældir samfylkingarinnar á landsvísu og óánægju borgarbúa með rekstur og framkvæmd stefnu eigin borgar sko. Það er ekki bara vandamál samfylkingarinnar, það er búið að vera vandamál allra flokka en það mögulega er búið að gera eitthvað núna sem veikur nýja tiltrú, ég veit það ekki. En samfylkingin í borginni núna er náttúrulega Dóra Björn sem að gera ekki gott mút. Svo er með hana. Það er Guðný Maja Rípa sem kom inn í síðast, ég veit ekki af hverju hún býður sig ekki frem. Það er náttúrulega, maður getur aldrei, það getur bara verið alls konar ástæði fyrir þessu. Hjálmar Sveinsson ákvað að bjóða sig ekki frem, Heiða ákvað að bjóða sig frem. Sabína var hún ákvæði sig ekki fram og var bara á leiðin út úr flokknum hún bar við breytingu hægri beygju Kristrúnar í útlendingamálum Skúli Helgason ákvæði að reyna þannig að ég meina það eru tveir þarna borgarfulltrúar Sabína og Hjálmar sem segir bara nei segjum það gott Já, hann er með mjög ólíkum ástæðum sko. Já, ég held að Hjálmar er ekki að gera neinar athugasemdir við stefnu Samfylkingarinnar sko. Nei. En Sabína skellir hurðinni sko. Já. Á meðan að Hjálmar bara svona Bölvar hún í barminn á sér. Ég held hann hafi upplifað það að í þessum breytingu sem voru fyrirsjáanlegar
þá hann fyrstur út því að hann náttúrulega sem hann hefði það einmitt það sem ég eiginlega meina þakkaði fyrir að botna þetta fyrir mig sömuleyti það vegna þess að hann var gerður að svona tákmyndum þéttingu byggðar og svona skipulagslýsin sem Samfylkingin var með fékk ekki góða kosningu síðast fór aftarlega á listan og hafði þar reyndi ekki tilkall til þess að vera í formennsku í neinu ráði eða eitthvað svona þannig hann að sömuleyti var með veikastöðu þannig ég held að hann hefði bara metið það sem svo ef hann færi í framboð þá er hann bara slátra hafi ungliðarnir og kristurnarlið myndi bara hafa gaman að því að sýna að þetta er ekki Samfylkingin. Við erum að fá ykkur frá Samfylkingunni til að ræða þetta. Þú ætlar að fá hérna seinna í vikunni þegar ekki ungliðana, þetta er náttúrulega alveg stór merkilegt sko. Ungliðarnir héldu prókjör fyrir nokkrum vikum, gaggjart til þess að reyna að fá einhverja endurnýjun því að það var engin undir 35 ára bara í röðum borgarfulltrúa Samfylkingarinnar búin að vera bara ótrúlega lengi og þar út úr því koma 2 fulltrúar sem að vinna og svo fara þeir inn í þetta prókjör og báðir komast í topp 6 5. og 7. sæti, það er náttúrulega stórmerkilegt þannig að ég ætla að heyra í þeim á miðvikudaginn, ekki á morgun heldur hinn og ég mun nú væntanlega spyrja það á beittra spurninga sem að við erum hér að ræða líka En við erum með þátt á eftir í lok þáttarins ætla ég að vera með fara til Ungverjalands með Snærós Sindradóttur sem ég heldur sér stjórnmálafræðingur eða ekki ég heldur sér stjórnmálafræðingur en hún rekur listgalleri og búið í Ungverjalandi og þar eru kosningar núna held ég sé bara í apríl og sumt bendi til þess að Orbán gæti fallið í þeim það bæði komið svona mótvægi, það nú reynda fyrirverandi samstarfsmaður hans, þannig að það er erfitt að meta, svo veist. Ég held að kosningarnir eru Orbán eða ekki Orbán, Það er ekkert Evrópu eða ekki Evrópu eða frjálslyndið eða ekki frjálslyndið, það er bara Orbán eða ekki Orbán. Og maður séð það núna svona undanfarið að þá eru alls konar listar sem eru eiginlega að draga frambóðsett tilbaka. Og þannig að það er flókin lestur sem að þarf að vera út úr þessu, hverjir eru eftir inn í þessu og hvað mun gerast ef að þeir draga sér tilbaka, þannig ég ætla að fá Snærósu til þess að hjálpa mér við það. Áður en því kemur og þá kemur fastagestur frá Neytendasamtökunum, Breki Karlsson. Við ætlum að ræða olíufélagin, ekki síst. Þessi kerfisbreytingum áramótin, þetta kílómetragjald hefur gert olíufélögunum kleift að stunda ég veit ekki hvort við höfum að segja bara glæpamennsku eða hvernig þetta er náttúrulega algjörlega siðlaust Þú og Breki eru á móti okri Þetta er algjörlega siðlaust Það gerir ekki grein fyrir að Ísland hefur verið byggt upp á okri Jú Það er mjög óíslenskulega hugsun í okkur En þetta okkur og verð á matvör og svona þetta er náttúrulega eitthvað sem að bara verður að lagast Já, Breki vonandi í ham bara því að þetta er náttúrulega ekki í lagi Nú, ég ætla líka að vera með hann spjall við Henry Alexander Henrysson heimspeking sem líka fastagestur Nei, ég myndi ekki segja það Er þetta ekki svona í 4. skipti sem hann kemur? Já, það er góð maður hann má alveg koma oftar Hann nú á þeirri skoðun að heimurinn sé hægt og rólega eða bara hratt og örugglega að fara til helvítis Hvað var þar skerðing á listrænu frelsi fjölmiðlafrelsi og akademísku frelsi og við ætlum að ræða þessi mál frá ýmsum hliðum bæði innanlands og utan og hann hefur sérstakar áhyggjur af samfélagsmiðlum ekki hugmyndinni með samfélagsmiðla heldur framkvæmt samfélagsmiðla og hvernig þeir hafa þróast þannig að ég efast ekki að það verður áhugavert spjall Ég ætla líka að tala samfélagsmiðla við Ásdísi Bergþórsdóttur sem er sálfræðingur hún hefur skrifað stundum greinar á Vísi og róa svolítið á móti straumnum þannig að hún er ekki fylgjandi því að banna þetta og telur að segja allt og mikið gert út úr skaðsemi samfélagsmiðla og snjalltækja á börn og mikið gert gert úr því skaðanum og þessi hættan er svo að bönn sem verið sett muni bara auka skaða, sérstaklega hjá þeim sem eru svona jaðarhópum og fleira sem að hafa náð að nota netið til þess að bæði bara fá einhverja frjó og svona einhverfir. Þetta líkar mér 2 algjörlega öndversjónum með sama mál í sama þætti. Svo förum við náttúrulega býtti við og ræðum eitthvað aðeins svona eðlið samfélagsmiðla, hvernig þeir virka og hvernig þeir ít okkur yfir í svona bankera þar sem allir eru sama
sömu skoðunar og sömuleyti finnst mér að stundum hérna við rauðaborðið og finnum maður áhrifin af þessu. Það maður kannski að tala við eitthvað og allt innu sér maður á hérna, maðurinn bara ekki vanur að fá andmæli við það sem hann að segja. Hann svo vanur að sitja í einhverju bunker og allir segja já og allir séu sammála. Að því að við sem spyrlar náttúrulega frekar að spurja svona aðeins á móti til þess að við viljum fá almennilega beitt rök með að maður stundu, ég veit ekki hvað það því að maður skinnir á stundum að það kemur svolítið svona á fólk sko byttu og þessi maður ekki að vera vanar í þessu. Og þetta hefur versnað eftir sem hefur liðið á starfsæfina, finnst þér ekki? Já, en svo labba maður fram með mönnum og ég ætla þess ekki eftir í hægri mönnum finnst alveg ótrúlega gaman að koma hingað og standa í svona smá pexi. Af því að þeir eru náttúrulega í valöld þá fá þeir ekki sem andmæli eða inn í miðflóknum. Það er allir sem segir já. Þannig að það er kannski skemmtilega að koma og ræða við okkur og þurfa svona aðeins að brýna sverð sín og ganga skrefi lengra og allt þetta í rökunum. Og það er kannski tengið því að Evrópusambandið, var svolítið svona þáttur í spjalli mínu við Jón Baldvin Hannibalsson sem er guðfaðir EES-samningsins á Íslandi. Hann var að lýsa svona stöðun í Evrópusambandinu. Já, verður maður að horfa á þetta viðtal? Já, ég held að það sé margt í þessu. Sérstaklega ekki síst kaflinn Evrópusambandið. 2 klukkutímar? Nei, já það. Ég veit það ekki. Ég sá Bryndís Schram, hún var að deila þessu í gær á Facebook og ég held hún hafa sagt að það verið 2 klukkutímar. Það er allir þáttur, sko. Ég veit ekki. En þú er búin að fá hrós á netinu fyrir þetta. Já, og hann ætti hrósið skilið viðmælandi náttúrulega. En hérna, ég ætla að fá Ernu Bjarnadóttur sem er í heimsýn, held ég, og Tómas Möller sem er í, hvað heitir það, Evrópuhringinn. Og ég ætla aðeins að ræða við Evrópusambandið. Við ætlum að taka það alvarlega, hérna, skilaboð fyrir ríkisstjórninni að Evrópumálin séu á dagskrá, eða ekki? Spennandi. Jú. Og það er náttúrulega undir Evrópusambandinu er eiginlega svo margt, sko, sem er náttúrulega þróun þess og pólitíkunni. En þetta er það sem við ætlum að bjóða upp á í kvöld. Björn og Sigurjón, takk fyrir. Hérna, við ætlum að skjóta inn smá auglýsingum og svo hefjast viðtölin. Við ætlum að byrja á Evrópusambandinu. En áður en að því kemur það að minna á að samstöðun lifir á því að þeim hluta áhorfenda og áhorfenda sem að hafa metið það með sjálfu sér að það sé nauðsynlegt að hafa samstöðuna og vita það að hún gengur ekki nema með stuðningi almennings og þetta fólk hefur gerst áskrifendur. Ef þú vilt slást í þennan hóp, vera bakkjarlar samstöðunar, þá hvet ég til að fara inn á samstöðun.is, það er hnappur sem ástendur áskrift. Þar getur skráðið fyrir grunnáskriftir sem er 2750 krónur. Það mátt borga meira vilt og þeir sem er kjósið getur látið áskriftina renna sem félagsgjöld inn í alþýðufélagið, en það er mitt alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna. Þetta er tilraunaverkefni það hvort að okkur takist að byggja upp umræðuvettvang og fjölmiðil í framtíðinni sem er í eigu ykkar. Sjáum til með það. Nú er auglýsingar og svo er Evrópusambandið. Þakklæti er kraftaverkameðal. Maður losna við eitt almesta heimsins böl sem er sjálfsvorkunn þegar maður sér það í raun og veru hvað maður er gott og það er alltaf eitthvað sem maður getur þakkað fyrir. Ég heiti Þorkell Máni Pétursson og ég trúi á þakklæti. Kennarar eru þrefalt líklegri en ófaglærðir til að halda áfram í kennslu. Börnin okkar eiga skilið fagmennsku og stöðuleika. Fjárfestum í kennurum. Kennarasamband Íslands. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt-brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Samstaða skilar árangri. BSRB, afl í þágu almennings. Öflug verkalýðshreyfing er lykillinn að öflugu samfélagi. Alþýðusamband Íslands, samstillt barátta í þágu launafólks í meira en heila öld. Þú ert að hlusta á Samstöðina. Róttækt sjónarhorn á atburði dagsins. Herðu, það er komið að því að ræða Evrópu. Við erum bara hlýðin hérna við rauðaborðið. Ríkisstjórnin segir að við eigum að fara að ræða Evrópumál til þess að undirbúa þjóðina til þess að fara í atkvæðagreiðslu það hvort að við eigum að halda áfram aðildarviðræðum að Evrópusambandinu. Við ræddum aðeins Evrópu hérna í gær þegar Jón Baldvin Hannibalsson kom hingað til mín í þáttinn Synir Egils. Jón er náttúrulega guðfaðir EES-samningsins á Íslandi og var mikill Evrópumaður.
Ég spurði hann út í hvort hann myndi mæla með því að við myndum halda áfram aðildarviðræðunum og það var að heyra á honum að svo verið bara alls ekki. Hann vildi sjá til hvað yrði úr Evrópu sem að vera á miklum tímamótum. Til að ræða þetta og önnur mál sem að tengist Íslandi og Evrópu hingað komin Erna Bjarnadóttir sem hagfræðingur og tilheyrir félagsskapnum Heimsýn, eða ekki? Sem er svona heldur á því að við ættum ekki að vera í Evrópusambandið. Og Tómas Möller sem er ráðgjafi og tilheyrir félagsskapnum Evrópuhreyfingin sem er svona heldur á því að Íslanda ætti að vera í Evrópusambandinu. Heldur. Já. Herðu, því ég nefndi Jón, þá svona staðan, hann var að tala að Evrópusambandið væri allt annað heldur en það var kannski fyrir 30-40 árum, hver draumurinn var. Bæði var hann að tala að það hefðu bara hægri öfl náð völdum í Evrópu sem að hefðu sveikt Evrópusambandið að gæta hagsmuni auðvaldsins, sem við getum sagt. En hann benti líka á svona annmarka í Evrópusambandinu sem var það að með upptöku evrunnar að þá er flutt seðlabrentunin og stjórnin yfir gengi og vöxtum er flutt frá þjóðkjörnum ríkisstjórnum, þingum og þingbundnum ríkisstjórnum. Og svo er Brussel búið að setja upp mörk á því hvað ríkin mega skulda mikið, hver halli megi vera og það er svolítið þröngt að ákvörðunarvaldi ríkisins. Og hann sagði sem svo að þetta hefði verið allt í lagi, þetta hefði verið tímabundið ástand, að hefði leitt til þess að það hefði orðið bara kjörin yfirstjórn Evrópu, að við erum eins og bandaríki Evrópu. En niðurstaðan hefði svo að þetta verið afleitt millibilsástand. Og núna við þekkjum það svo sem í pólitískri baráttu í Evrópu að það eru mikil öfl í pólitíkinni í Evrópu sem að vilja raunverulega ekki halda áfram með þessa tilraun, heldur þvert á móti farið tilbaka og þá er Evrópa kannski í svo óljósu millibilsástandi og þess vegna segir Jón að við ættum kannski að skoða eingöngu þegar Evrópa er búin að ákveða hvað hún ætlar að verða. Hvað segir þú þetta ef ég má byrja á þér, Erna? Er þetta eins og söngur í þínum eyrum? Já, margt af þessu er allavega hljómar mjög skeisalega fyrir mér. Það er alveg tek undir það að það er orðið gríðarlega mikla breytingar og það er kannski líka bara hvað við sjáum framundan ef að það er að fara að taka og ég er nú ekki að gera þetta neinu aðrið í mínu málflutningi varandi í sambandið en það er augljóst að uppgangur hægri afla er gríðarlega mikill og gætum horta fram á það til dæmis bæði í Þýskalandi og Frakklandi að það kemist hægri menn og við erum ekki að tala venjulega hægri menn frekar auka hægri menn á íslenskan mælikvarða sem að gætu komist þar til valda og þá erum við að horfa á tölvert breytta mynd af stjórnmálum í Evrópusambandinu eins og ég meti það. Þannig að það er augljóst að reyndi stjórnmálamenn eins og Jón Baldvin hljóta að draga þetta inn í myndina. Já. Það var eiginlega að vísa til að hægri menn hefðu náð völdum áður, það var eiginlega svona nýfrjálsöki hægri menninni sem hefðu breytt eðli Evrópusambandsins. Já, ég er að segja það, þú veist, að auka hægri menn og auðvitað þekkjum við að þeir eru nú þegar við völd alls, eins og til dæmis í Ungverjalandi og hafa verið áhrifamiklir víðar og þegar maður horfir til dæmis á til dæmis löggjöfum fóstureyðingar sem okkur finnst sjálfsagt, þá leyfir Evrópusambandi það sé bara tölver strangar í sumum að þeirra löndum og hvaða Evrópusambandi er það sem að leyfir nánast mannréttindabrot á konum þannig? Tómas, Evrópusambandið var góð hugmynd en hún er bara þróast bara illa. Já. Þú kaupir það ekki? Jú, ég meina að þetta er ekki allt gott að það. Þetta er ekki bara, þetta er ekki allt jákvætt. Nei. Þetta er bara eins og allt sem maðurinn gerir. Það eru jákvæðar hliðar og neikvæðar. Ég tel bara jákvæðar hliðarna fleiri. Og ég meina, hvað er Evrópusambandið? Þetta er svona nútíma samvinnuhreyfing. Það sem eru þjóðir, 27 þjóðir, með tollfrjáls viðskipti sín á milli, frjálsflæði fólks og fjármagns, þjónustu, þekkingar og byrðið limra klára. Og síðan eru 21 þjóð með sameiginlegan gjaldmiðil og þetta er búið að vera ansi lengi. Og í dag ný könnun, Eurobarometer, 75,eitthvað% íbúana eru ánægðir með veru landsins í þessu. 73% eru ánægð með evruna. Ég segi nú bara eins og Bíkó og það sem fagmenni vesla, þar er þér óhætt. Og okkur er bara óhætt að horfa jákvæðum augum á þetta. Og hvað Ísland varðar, við erum þarna inni. Ísland er í ESB, við erum auka aðild. Streyma til okkar allar reglugerðir 300 og eitthvað á ári
og við höfum bara ekkert um það að segja. Við erum ekki við fundaborðið eins og hér, við erum einhverstaðar út á gangi og eins og Karni sagði daginn, sko, ef þú ert ekki við borðið þá ertu bara matselinum. Ef ekki bara setjast við borðið eins og alvöru fulltrúar í þessu húsfélagi eða samvinnuhreyfingu og taka þátt í þessu, rifjum upp söguna. Allar framfarir á Íslandi tengjast alþjóðaviðskiptum, auknum alþjóðaviðskiptum. EFTA, samningur við EBE 72. Ég er ekki samanlega þessu, ég er útfærsla landhelginnar. Ég er að segja, sko... Útfærsla landhelginnar? Jú, útfærsla. Þvert á vilja, sko, sterkara ríkja. Breta. Þjóðverðar voru ekki að fagna þessu? Já, ég bara man ekki þá sögu, ég var svo ungur þá. Þeir voru að veiða hér. Já, en þetta var deila við Breta. En sko, EFTA, EBE-samningurinn, EES-samningurinn, allt þetta færir okkur hag og betri lífskjör. Við erum mjög sérstakt land að þýliti til að við flytjum út helmingin á okkar þjóðframleiðslu og flytjum inn sem samsvarar helmingnum. Þetta er eiginlega einhvern mesta milliríkja land í heiminum og sem milliríkja viðskiptaland þá þurfum við bara að vera með góða samninga við okkar viðskiptaland. Þetta er ekkert flókið í mínum huga og skrefið inn í ESB sem að við framundan að ræða og við ætlum að ræða hérna í dag, að það ég held að séu fleiri jákvæðir punktar heldur en neikvæðir, en ég get ekki dæmt það fyrir síðan að samning. En við erum í EES og þar alveg erum við á matselinum hjá ESB. Ég meina við erum ekki við borðið, við erum ekki að taka þátt í neina. Hvernig upplifur að við séum beint svona á matselunum sem að vitni nú í Karni? Við tökum við öllum reglugerðum og öllu sem... En ertu ekki almennt jákvæður gagnvart þeim? Nei, ég vil ganga full skref hann inn og taka þátt í umræðinu við borðið og ég meina þetta það má kannski segja að umræðan ætti núna og kannski við þetta borð líka snúast en það eigum við ekki bara að leyfa þjóðuna að taka ákvörðun þetta. Það framundan þjóðaratkvæðagreiðsla að framhald viðræðnanna og það í dag þetta 55-45, meirihlutinn vill halda áfram þessum viðræðum og ég gerir á fyrir að það haldist þannig og við förum það bara í samningaviðræðu við Evrópusambandið. Og hvað gerir maður les samningin, hvernig dæmir þú bækur, Gunnar, þú lestar ekki, við lesum bækur. Ég les ekki alla bækur, sko, sem bækur bara sleppi ég að lesa ólesnum, sko, og þannig erum við mest flesta bækur í heiminum. Já, en þú dæmir bók eftir lestur hennar. Já, en bæði ég og þú, við lesum ekki miklu fleiri bækur heldur við lesum. En ég er bara að segja það, ég vil bara sjá þennan samning. Ef hann slæmur, þá segi ég bara nei. En ef hann góður, þá segi ég já. Þannig á þjóðin að velja þetta sjálf. Þetta er svo einfalt mál. Við getum reyni bara sagt að þetta sé niðurstaða þess að þáttar. Já. Erna Bertóttur, einu sem varst þú að vinna fyrir bændasamtökin og Tómas, hann segir að Evrópusambandið sé bara samvinnuhreyfing, kaupfélag? Já, ég er nú fjarri því að vera sammála því að Evrópusambandið sé einhvers konar samvinnuhreyfing. Það þetta er meira en efnahagsbandalag, miklu meira það sem að Tómas rakti hérna áðan, hann rakti nú aðalega þau atriði sem falla undir EES-samningin sem við erum þegar aðilar aðeins og þú bendir á og tökum þar að leiðandi upp reglugerði þar og það að fá sæti við eitthvað borð út af einhverjum lagasetningum í viðbót, það breytir nú litlu því að við erum held ég með innan við 1% sæti við borðið og það er alltaf pláss fyrir það eina eða hálfa raskinn. En það er ekki skömminni skárra að hafa eitt sæti við borðið, heldur ekki? Ég sé bara ekki að við myndum hafa neinn áhrif þar á og þegar að Evrópuhreyfingin bætir því við stundum í greina frá sínum skrifurum að við myndum fá svo marga starfsmenn líka, þá er þess að gæta starfsmenn mega þetta ekki vinna fyrir sitt ríki, þannig að það er áfram þessi eini pólitíkus eða hálfi eða hvaðan er en má ég aðeins koma inn á þennan samning. Sko, það er ótrúlegt ef að þá að fara að keyra þessa umræðu þessa atkvæðagreiðslu af stað á grundvelli þess að hér sé samningur. Þetta eru viðræður fyrirfram gefna niðurstöðu. Niðurstaðan er regluverk Evrópusambandsins. Og það sem verður rætt er hvernig Ísland aðlagast því og þetta er til skjalfest. Við vorum hérna í tæp 3 ár í fullum viðræðum við Evrópusambandið þar sem voru skrifaðar rýniskýrslur yfir 30 kafla
Fæstum þessara kafla var lokað nema þeim sem heyrundir EES-samningin því þar þarf ekkert að gera. Það þarf ekki að breyta neitt í löggjöf, það þarf engri stjórnsýsla að breyta ekki nokkrum hlut. Viðræðurnar snúast það hvernig þetta gert, byrja á því að greina mismun. Ég sat í 3 svona hópum, þannig ég veit mjög vel hvað gerist á svona fundum. Og þetta eru ekki samningar eins og fóru fram við Noreg á sín tíma. Það var ekki einasta rýniskýrsla skrifuð. Þetta allt annað verkefni núna. Það skjálfest það sem búið að gera fyrir Ísland. Ísland að ganga inn í Evrópusambandsins ekki öfugt. Já, Ísland að ganga. Við erum ekki að semja það hvernig Evrópusambandsins ætla að aðlagast íslenskum hugmyndum. Við erum bara, þessar viðræður snúast bara það að greina munin á stjórnsýslunni og regluverkinni og hvernig þetta verður aðlagað. Og það felur það í sér eins og stendur í rýniskýrslunum. Iceland must before accession, gera þetta og hitt. Það þarf allt stjórnkerfið, það þarf að búa að þjálfa fólk, það þarf að búa að breyta stjórnsýslunni áður en við getum farið að taka við peningum til að borga bændum eða sjávarútveginum eða hvað það sem það þarf að gera hérna þegar við erum komin inn í þetta. Er þetta ekki rétt hjá Erna að svolítið verið að láta í það skína að þetta sé ykkur samningaviðræður sem þetta eiginlega... Já, sko, kannski við getum fært til tímasetningar en við breytir ekki eðli í samningsins. Sko, fyrsta lagi með þetta 1%. Sko, það eru 726 þingmenn. Við sagt að við fáum kannski 6 sem alveg rétt, það 1%. Við erum 1 promille af Evrópusambandinu. Við erum raun að fá 10-falt mægi atkvæða. Og annað í þessu það að Evrópuþingið ekkert landamóti landi. Þetta eru 725 þingmenn. Og það hægri blokk og það vinstri blokk og það miðju blokk. Allir íslensku þingmennir myndum væntanlega fara inn í miðjublokkina í meirihlutann. Þannig að við munum hafa miðflokkurinn mun ekki bara hreinsa upp. Það er oft flokkar eins og hann sem að einmitt gera gott mót í Evrópukosningunum. Já, ok, þá fara þeir í hægri blokkina en flestir þingmenn Íslands myndu fara inn í þessa miðjublokk. Þú ert að tala að þeir séu ekki fara að vinna fyrir Ísland heldur ykkur í miðjublokk í Evrópu. Nei, þetta er nú ósanngjarnt hjá þér að segja þetta. Ég er að segja að 6 íslenski þingmenn verða hluti af flokkasamstarfi sem að móta framtíð Evrópusambandsins. Við verum bara með í þessu. Þannig ég bara mjög jákvæður og bjartsýnn á þetta og varðandi samningin sko það nánast öll ríki sem hafa farið inn í Evrópusambandið hafa fengið undanþágur og sér ákvæði. Það er oft bara tíma. Þetta er bara tímabundnar undanþágur. Í staðinn fyrir að taka gildi núna þá er samið að þessi 12 ára aðluna tími. Menna Danir fóratnin fyrir 30 árum. Þeir eru ennþá með ákvæði hverju eiga lönd og húsi í Danmörku. Þetta er bara, það þýðir ekkert að tala svona. Það reglur hafa samt breyst. Já, það eru samt ennþá í gildi. Þetta eru minniháttar reglur. Lef mér að tala. Þetta er samt hægt að fá undanþágur en svo má líka spyrja þurfum við einhver undanþágur? Þetta er bara samningur samstarf fiskveiðiauðlindirnar eru algjörlega tryggðar með hlutfallslegu reglunni það er bara þeir sem hafa veiði heimildir síðustu 30 ár mega veiði í landhelginni landbúnaður fær norðurslóða landbúnaðar ákvæði Finnar fengu þetta og Svíjar fengu þetta og ég skilst bara finnskir og sænski bændur séu samestu bændur í heimi þeir fá svo mikla styrki frá Evrópusambandinu en þetta er helmingurinn af budget Evrópusambandsins þetta eru 170 miljardar evra helmingur fer í styrki til landbúnaðar og ég held að samfærað að þegar við förum að inn þá munu íslenski bændur blómstra Ég hvet ykkur til þess að grípa aðeins fram í okkar svoleiðis samtali hérna bara þannig. Já, takk fyrir. Það er eins og sem á kaffihúsi. Það er ekki svona útlutalveg með svona það er bara skemmtilega. Já, en eitt varðandi líðræðið. Þú segir að við munum ekki hafa neinn áhrif. Ég hef aldrei tekið þátt í kosningu sem hafa fallið á einu atkvæði. Þannig ég geti sagt að þið er ekki fyrir að taka þátt í kosningum. Það breytir engu. Atkvæði mitt eru aldrei breytt neinu. Ég geti verið í húsfélagi þar sem eru í Asparfellinu eða eitthvað leys. Í sjálfum sér myndi ég ekki þurfa að mæta vegna þess að atkvæða mitt vegur svo lítið. Er þetta ekki svolítið veik rök í lýðræði að segja að þáttaka skiptir eitthvað máli af því að við erum svo fá eða lítil og... Jú, ég get alveg tekið undir það að lýðræði fer ekki bara fram í atkvæðagreiðslu. Það er umverulega það sem þú ert að segja og ég er alveg hjartalega sammála því. Lýðræði er að fara fram hérna við þetta borð í dag. Fjölmiðlar hafa hlutverki að gegna og þeir kalla til sín fólk til að ræða málin. Þannig að það að það breyti einhverju
í raun og sann, þegar kemur af mikilvægum málum, þar sem okkar hagsmunir undir, það sé ég ekki gerast eins og til dæmis við höfum bara ekki eins og séð EES-samningin verja okkur varandi verndarráðstafanir á kísiljárnir hérna í haust. Þannig að samt hækkuðu hlutabrif kísifélagsins. Af því þú stoppaði mig á þá ætla ég að tala um Nei, það búið að leyfa fram í köll. Ég held að niðurstaðan hafi verið sérsniðin af Noregi og Íslandi til þess að yrði ekki skaði af ákvörðunni, eins og kom fram eins og Tómas að benda á að hækkuðu verðið í fyrirtækjanum og eftir. Vegna þess að þau fengu svona mikið inn á hærraverði og þannig að það sem að var lagði tollanir á voru ekki til þess að vega það niður. Þannig ég held að Evrópusambandið hafi tekið tilliti til. Gerði það sjálfsagt á endanum, en það kostaði nú samt að það þurfti að verja þarna töluverða hagsmuni og þá voru held ég flestir málsmeðandi menn sammála það að þetta væri þvert á samningin sem þessar aðgerðir þeirra voru í eðli sínu. Þannig að hið minnsta og flestir held ég sem að hafa kynnt sér þetta ítalega hvaðu fastar orði. Það má liggja milli hluta hér en allavega sýndi þetta mál það að þegar alvöru hagsmunir eru undir þá þetta valdið og aflið sem ræður. En í þessu tilfelli hefði verið betra fyrir járnbletu upp í Hvalfirði að vera inni heldur en úti. Það má alltaf segja það. En við vorum það ekki og þess vegna sáum við hvað aflið gerir þegar það hefur stöð til þess. Eigum snú okkur að kostingunum sem eru framöndan? Hvenær verða þær? En það eru kostingar hvort við halda áfram við. Hvenær verða þær? Síðasta lagi 2027. Hún verður bara, vilt þú að Ísland taki þátt, haldi áfram viðræðu? Mér langar að spyrja ykkur aðeins á kostingarnar. Þið þekki það að við erum í mjög háskalegri stöðu svona í alheimsmálum, mikil óvissa. Sumir vil halda því fram að heimsmyndin sem var hér byggð upp á eftirstríðsárunum sé eiginlega hrunin. Einhver orðaði svo þannig að gamli heimurinn er hrunin en það er óvíst hvernig nýji heimurinn verður og þá lifum við tíman það sem að tröllin ráða og þið kannistu þetta. Já. Og ég hef spurt nokkra við þetta borð. Er þetta tíminn til þess að draga umræðu hvort að við ætlum að sækja í Evrópusambandið? Því að í gegnum þá umræðu færðu eiginlega alla þessa óvissu sem er í alþjóðamálum, óvissu sem er í öryggismálum og hættan er svo að þessi umræða aðild, hvort við ætlum að fara inn í Evrópusambandið ekki, verði bara eins heimskuleg og Íslendingar geta haldið upp í bara akkurat rétti tíminn, Gunnar. Já, sjáðu, hver stoppaði Trump í Davos? Samstaða Evrópusambandsríkja. Maðurinn lét eins og asni þarna úti, hótaði í Grænlandi, hótaði tollum og hvað gerðu Evrópuríkin? Þau sögðu bara stopp, hættu þessu. Þetta var það ekki NATO? Nei, það voru... Þú vitnaði sjálfur í Matt Carney. Það voru 8 Evrópusambandsríki og Carney. Það reyndar nýkönnun sýnir að 60% Kanadamanna vilja gangi í Evrópusambandið sem er líka athyglisvert. Kannski verður þetta svona NATO, North European Canadian Treaty, ég veit ekki, en allavega núna er bara hárrétti tíminn til að spurja fólk, viltu vera með Evrópumegin eða viltu vera Ameríkumegin, því að hlutleysi er ekki valkostur. Þannig að spurningin hvorum meginn þú vilt vera eða hvort þú vilja fara inn í Evrópusambandið ekki, hún er brýnni núna heldur en áður. Og þess vegna eigum við að... Nei, við erum að tala bara eigum að halda áfram viðræðum og sjá samningin. Það er eiginlega kjósningin. Við erum ekkert að kjósa inngöngu strax. Það er enginn sem að segir já við því sem að sér ekki fyrir sér bara sem ágætis kosta enda inni. Jú, ég meina, þú hlýtur að vera fylgjandi þjóðaratkvæðagreiðslu. Ég er fylgjandi þjóðaratkvæðagreiðslu ef það sagður sannleikurinn það hvað hann snýst og þetta er ekki viðræður í þeim skilningi sem þú ert að leggja hérna fram. Niðurstaðan liggur fyrir, þetta er bara viðræðurnar snúast leiðina að niðurstöðinni sem er augljós og hún er regluverk og stjórnkerfi Evrópusambandsins. Ég bara skil þetta ekki, Við erum að spyrja, ég ætla að spyrja þig, Gunnar, vilt þú að Ísland taki upp viðræður hugsanlega samning í framtíðinni, já eða nei? Hvað segir þú? Nei, ég tel að það vera bara ótímabært núna. Er það móti lýðræðinu? Má ég svara það? Nei, þú sagðir ég mætti grípa fram í. Þú sagðir ég ætti að grípa fram í. Já, ég má bara byrja að svara það ekki. Gjör svo vel. Ég tel að það séu
aðkallandi að við endurmetum stöðu okkar í breyttum heimi. Já, sammála. Öryggishagsmuni okkar og viðskiptahagsmuni. Sammála. Það er mjög aðkallandi að við stuðlum einhvern veginn að uppbyggingu nýs kerfis sem að getur dregið úr vægi stórveldana. Sammála. Já. Og þess vegna held ég að við ættum að skoða þá kosti og það að hleypa í gegnum Íslands samfélag umræðu þjóðaratkvæðagreiðslu aðild að Evrópusambandinu sem bara einn kostur af bara mörgu sem þú eru að gera og þú veit að vitni í Karni þegar hann er að tala þá er hann að tala að við þurfum að hafa margar aðferðir og hann hleypur út allan heim og gerir viðskiptasamning við Kína og hina og þessa hann er að reyna að dreifa ekkjunum sín með eina körfu með því að setja aðildarviðræðurnar á dagskrá að þá er bara boðið upp á eitt egg viltu þetta egg eða ekkert egg og ég tel þetta að vera ótímabært og ég held að þetta verði ekki svona af þessu. Hvenær geta kosningar verið ótímabærar, Gunnar? Þetta eru bara kosningar hvort þú vilt halda áfram að ræða við fólk. Þetta snýst náttúrulega ekki það að halda áfram að ræða við fólk. Ef að á að leggja þetta mál svona fyrir þjóðina, þá er verið að villa fyrir fólki. Þá treystir ekki þjóðinni. Jú, ég treysti þjóðinni mjög vel. Ég skul ekki treysta þjóðinni. Þetta er náttúrulega algjörlega að ég treysti ekki þjóðinni. Ég skrifa margar greinar og legg mál mín þannig fyrir þjóðina í hverju viku. En sko, þegar þú sagði líka hérna áðan að það hlutleysi væri ekki í boði í gagnvart því hvort við væri með Bandaríkjunum eða Evrópu. Þetta er náttúrulega einhver mjög skrítin skýring á því sem er að gerast í samtímanum. Við erum í hernaðarbandalagi sem heitir NATO. Hvort sem að fólki líka betur eða verð. Langstærsti aðilinn þar heitir Bandaríkin. Og ef þeir ráðast á Evrópu þá myndi þeir taka upp síman og hringja til Washington og biðja að koma að hjálpa sér. Bandaríkjamenn eru með yfir milli 60-70% af öllum framlögum til NATO og með Tyrkjum, Kanadamönnum og Bretlandi ætli sé ekki með 80% af heraflanum eða hátt í það. Þannig að sko tala það að við þurfum að velja að því að hlutleysi sé ekki boðið milli Evrópu og Bandaríkjanum. Ég efast að segja hægt að dæla bensín á þotu í Keflavík, herþotu, nema að nota eitthvað sem kanninn á. Finnst þér hlutleysi vera valkostur fyrir Ísland? Sko, við hefum bara að tala við alla og bara horfa yfir sviðis. Líka Trump. Sko, við erum náttúrulega ekki hlutleysi, við erum með varnarsamningu í Bandaríkjunum. Við erum í NATO. En hann ekki... Ætlum við að fara að segja varnarsamningnum, þetta leggja það til? Nei, ég segi bara, hvers virði er hann? Hann ætlaði að taka Grænland, það til Evrópa stoppaðan. Hann hefði tekið Grænland ef Evrópa ekki stoppaðan. Kannski tekur hann Grænland. Og kannski tekur hann Ísland. Hvers konar varnarsamningur er það? Hann er líka við Grænland. Við settum 2 menn og ég held að Hollendingar hafa sett 3. Þannig að Evrópa er ekkert að fara að verjast hernaðar ítökum. Evrópa, hún hefur ekki eins og birgðaflutningavélar eða eldsneytisvélar til þess að koma og halda út í flugflota hér. Google lýgur ekki, sko. Evrópa er að setja $600 milljarða í herútgjöld í ár. Bandaríkin er í 900. Evrópa er bara nálgast Bandaríkin. Já, og þessi tala þýðir að Ísland myndi þurfa að setja 200 milljarða á ári. Nei, það er búið að semjum að innviðirnir okkar gilda með, sko. En ég er að segja, sko, Evrópa er að styrkjast hernaðarlega séð alveg gífurlega hratt. Þannig að við skulum ekki vannmeta vardarmátt Evrópu. Og hvaða herir eru það? Þýskar herstöðar í Eystrasaltslöndunum? Ég held að það hljótun að fara kalt vatn milli skins og hörunds hjá einhverju þar. Það er verið að framleiða herþotur og það er verið að framleiða dróna, það er verið að framleiða alls konar hergögn í Evrópu í dag. Og þetta eru meðal fremstu hergagna framleiðandi í heiminum. Svíþjóð, Þýskaland. Sko, Evrópa á í vandræðu með að viðhalda vörnum Úkraínu vegna þess að þau framleiða ekki nóg. Nei, enda eru þeir búin að fjórfalda útgjöldin. Þetta er allt hérna á. Já, ég veit að sko, það eru miklu penningum eitt og eftir einhver ár er möguleiki á að varnir Evrópu verði mun betri en þeir eru í dag. En þær eru það ekki alveg í dag. Það er á flegiferð upp á við. Ef að bandaríski herinn myndi senda 3 þyrlur til Grænlands, þá eru það enga varnir þar frá Evrópu. Nei, þá er hann að ráðast, ef hann gera með hervaldi, þá er hann að ráðast á NATO-ríki. Þá bara 5. greinin komið í samband og NATO er búið að vera. Viljum við vera með svona fólki í samstarfi? Ég held að það eru bara ráðamenn í Evrópu sem hafa sagt að NATO er búið að vera. Já, maður má kannski segja það. Ég meina, sjáðu liðið í kringum að Trump. Ætlið að treysta þessu fólki.
Gunnar svaraði mér. Ætlar þú að treysta hérna Alternative for Deutschland? Eða segja þið út úr Evrópu? Hægri mönnum í Frakklandi? Þessir ekstrem hægri flokkar í Evrópu hafa ekkert að segja. Þeir eru algjörlega út í hotni á Evrópuþinginu og í Þýskalandi. Það vil enginn vinna með þeim. Punktur. Þannig að við skulum bara átta okkur á því að Evrópa er stjórnað að þessari frjálslyndu miðju. Það er bara þannig í nánast öllum Evrópulöndum. Þú veist þetta. Og þannig að Ég hef heyrt þessi rök frá hægrinu, últrahægrinu, sem segir að Evrópusambandið endurspeglar ekki vilja íbúa Evrópu. Við viljum ekki... Þetta endurspeglaðu stjórnmála elítu miðflokkana, sem reyndar hægri flokkar allt saman, sem að stjórna Evrópusambandinu og þröngva sinni pólitík upp á okkur. En þetta er þó skárra en þessi nasista klíka til dæmis í AfD. Þetta eru bara nýnasistar. Við skulum ekki vera að sigra þetta. Þetta er í Evrópu. Og bara öll í Evrópu neita samstarfi við þessa flokka. Punktur. Og þetta, ég treysti því bara að Evrópa haldi sig á þessari frjálslyndu miðju áfram. Og þarna eigum við heima, eins og ég sagði áðan, við erum með mikið samstarfi Evrópuþjóður, við flytjum út 70% af okkar vörum og þjónustu til Evrópu og Evrópa er bara Evrópusambandi er ríkjasamband sem að ef þú skoðar það í nánar þá bara blómstrar mannlíf í Evrópu. Sko, Evrópa er nú ekki að blómstra meiri svo að þar var gefin út skýrsla, svo kvöldu Draghi skýrsla, sem lýsir því hvernig sambandið er að dragast aftur úr í nýsköpun og framleiðni. Allur krafturinn í þessu er annars staðar í heiminum. Þannig að ekki væri við að ná neinu til framdráttar sérstaklega með því að tengjast meira þarna. Þetta, vissu það, þú verður eiginlega að kynna þetta betur. Ég hef búin að vera að kynna mér þetta síðustu daga. Evrópusambandið segir þetta sjálf. Þetta var Draghi og niðurstaðan hans var, hann var að hvetja Evrópubúa til að takast á við gervigreindina, innovation og þetta er á fullu núna. Merz í Þýskalandi og Macron og allir þessi leiðtogar. Þeir eru á fullu núna að hvetja Evrópuríkin til aukins frumkvæðis og innovation. Og ég var að skoða þetta í morgun, það er 1-7% hagvöxtur í Evrópu samtönd í dag. Þú þarf ekki að segja mér að kynna mér hlutinu betur. Ég fer á margar ráðstafnir og hlusta á fyrirlesara sína glærur sem að það eru... En af hverju segir að Evrópa sé að hnigna? Það er ég sagði að það væri að dragast aftur og ég myndi ekki orðið hnigna. Aftur úr hverjum? Bandaríkjamönnum og öðrum í heiminum. Það er módelið þitt, já. Ok, það er nú ágætt að vita það. Nei, ég er ekki að segja. Þetta er náttúrulega bara útúrsnúning. Nei, ég er bara að segja það þegar fólk er að tala um að Evrópa sé að hnigna. Það er 1-7% hagvöxtur í Evrópu. Ég notaði ekki orðið hnigna. Nei, þú sagði þér að dragast aftur úr. Það hlýtur þá að vera hnignun. Sko, við skulum bara átta okkur á því að mannlíf í heiminum og lífsgæði eru best í Evrópu á öllum mælikvörðum. Þau eru betri á Íslandi heldur en í nánast öllum löndum Evrópusambandsins. En ég meina, Íslandi er hluti af Evrópu. Við skulum að vera vissum hvort við erum að tala um Evrópu eða ESB hérna. Þetta er nefnilega ekki sami hlutur. Lífskjör að batna hérna án þess að við erum í Evrópu. Jú, en ég meina, auðvitað eru lífskjör góð á Íslandi og ef við, og þegar við förum hérna og verðum fullir meðlimir, við erum alltaf meðlimir í Evrópusambandinu, við erum 70-80% inni. Sko, við erum hvorki í Evrópusambandinu nema með aukahald, við erum það alveg á hreinu. Við erum í EES. Við erum í EES. Við erum að inni. Bara farða að sætta við það. Það er náttúrulega vonað að tala þá svona um þess að þjóðaratkvæðagreiðslu fyrst þú segir þetta um að við séum í ESB. Við erum auka aðild að Evrópusambandinu. Við erum ekki með auka aðild, það er sérstakur dómstól sem fjallar um málefni EES-landana, segja þeirra sem eru í EFTA, þannig að við erum ekki í Evrópusambandinu. European Court of Justice hefur ekki lögsögu yfir okkur. Ég sagði líka 75-80%. Það hefur dreigið úr hagvöxti í Evrópu og sérstaklega í Þýskalandi sem er nú verið kölluð vélin í Evrópu. Þýska hagkerfið er í bara alvarlegu vanda. Þetta er bara ekki rétt. Það tölurnar sem það er hagvöxtur í öllum þessum löndum. Það var í fyrra 0,2% samdráttur í Þýskalandi. Árið á undan var 0,9% samdráttur. Er þetta hagvöxtur? 2023. Það er ekki búið að vera hagvöxtur að ráði í Þýskalandi. Þú getur tekið kúf eftir COVID, þá reisa það eins upp, en þá fór það líka mjög niður í COVID.
Þetta eru bara verið að ræða allan heim og það er ekki sem efast þessar staðreyndir að þýska hagkerfið í vanda. Meðal annars vegna þess að þeir klipptu á orkukaup frá Rússlandi sem var þess valdandi að verðbólga jókst mjög og samkeppnishæfni þýsku iðnaðar féll saman. 1% hagvöxtur í ár og 1,4% næsta ári. Þetta er spár. Já. Þið skulum bara láta tala veruleika. Þið trúið ekki á spár, sem sagt. Veðurspár og hagvöxtur. Nei, veðurspár hafa heldur betur við fengið alveg meter snjó. Er ekki bara 1% hagvöxtur bara allt í lagi? Það er ekki 1% hagvöxtur. Nei, þú ert að tala spár. Já. En það er 1-5% hagvöxtur í Evrópusambandinu núna. Er það ekki bara ágætt? Þurfum við þetta eru hagkerfi sem fólk ekki að fjölga. Þetta er bara svipað hagvöxtur á mann á Íslandi. Við erum ekki með meiri hagvöxtur en þessi lönd. Tómas, heldur þú að kosningar það snúið að það er þú segir 1-5% hagvöxtur í Evrópu og maður myndir reikna það með að því að minnsti hagvöxturinn í fjölmennustu ríkjunum, að þá var það kannski svona 2%. En ef við tökum jafnlanga tíma hjá Íslandi þá er kannski hagvöxtur verið svona 4%. Heldur að fólk sé að fara að kjósa það að vilja freka 2% hagvöxt? Heldur þú 4%? Þú eru að veita munin á hagvexti og hagvexti per mann. Það eru 73.000 útlendingar á Íslandi. 19,8% Íslendinga íbúa eru útlendingar. 10% það er 10% í Evrópu. Og hvað með það? Nei, hagvextur, þú getur aukið hagvexт bara með innflutningi af fólki. Það er ekki framleiðniaukning í þessu. Þetta er bara hagvöxtur á mann er málið. Hvað innflutning á fólki er þetta að tala um? Við hefur ekki heyrt alveg 72.000 mann sem búa í Íslandi, útlendingar. Við erum að flytja vinnuafl frá EES 2000. Sem betur fer. En þetta er hagvöxtur á mann er nánast 1-2% á Íslandi búin að vera öll þessi ár. Þannig að við þurfum að reikna hagvöxt sem að byggir á framleiðni. Það sé betra okkur fjölgi heldur en að setja upp eins og þjóðverðar og þeim bara fækkar. Hvað, ég meina, er ekki mannfjölgun í heiminum bara eitt mesta vandamál heimsins? Hvað er að því þá? Hvað er mannfjölgun vandamál? Kínverjar fækkar og þeir hafa stórkostlegar áhyggjur af því. Það frekar að tala minnkandi fæðingatíðni sem er sérstakt vandamál í okkar heimsluta og í Kína og í Káru og Japan. Þeir hafa rosalega áhyggjur Kína og Japan. Í Bandaríkjunum, það voru fleiri sem að dóu í Bandaríkjunum fyrir heldur að fæddust. Vá. Má ekki nefna Bandaríkjamenn? Er maður þá orðinn einhver fasisti eða? Nei, ég er bara svo hissa við séum að bera okkur saman við Bandaríkin í sambandi við lífskjör. Það fóru 600.000 heimili á hausinn í fyrra vegna medical kostnaðar í Bandaríkjunum. Þetta þekkist ekki í Evrópu. Ég meina, hvorum megin viltu búa? Ég gat Bandaríkin af því að þú ætti að segja að stærsta vandamál heimsins var í fólksfjölgun. Ég var að benda á að svo var ekki. Og bendi á meiri sem í Bandaríkjunum að það hefði, sem hefur gerst áður í Evrópu, að það eru í Þýskalandi, það eru fleiri sem að deyja heldur en fæðast. Og það er ekki neitt, það er bara stór tíðindi, Það er merki samfélag sem að mun þurfa að horfa á og áður óþekktan vanda í fremtíðinni. Ég verði líka að segja, ég er mjög hissa að sitja núna og þurfa að hlusta einhverja Bandaríkja grílu. Hérna var rússagrílan notuð í gamla daga, alveg á fullu. Hún er til í dag líka. Já, en það er komin gríla eða kannski leppalúði, ég veit ekki hvort það er. Ef maður nefnir Bandaríkjaman, þá er bara, líkuðum að sé bara sendur út í horn. Nei, það er minnst á að það sé alltaf hnigna í Þýskaland, í Evrópusambandinu miðað við Bandaríkin. Ég spurði á það miðað við hvað, þú sagði Bandaríkin. Já, við erum að tala um þjóðarframleiðslu, við erum ekki að tala um hvernig síðan er ákveðið að skipta lífskjörunum milli þegnar. Það er bara allt annað hlutur, það er stjórnmál, það er sósíalismi eða vinstri stefna hvað sem verður ofan og ég er ekki að mæla stjórnarfari Bandaríkjanna bót. Hafið þið trú á því að íslenska þjóðin nái að ræða þessi mál að einhverju viti? Ekki meðan að þetta kemur þannig frá stjórnvöldum að þau segja pass, þá bara bjóð okkur að kjósa. Kjóra styrkja bæði heimsín og Evrópuhreyfinguna. Má ég klára þetta? En eins og forsætisráðherra gengur fram og segir að hún óskar til leiðsögn þjóðarinnar. Þjóðin kýs þing og þá teljum okkur vera að kjósa stefnu.
er þetta semst að fara að breytast þannig að við kjósum þing en svo ætla þingið að koma og byggja þjóðinum stefnuna? Það bara víða gert. Við tókum ákvörðun afnema hundahald með þeim hætti og þetta sé ekki sem að gagnrýni það. Það var ekki að kvarta yfir ekki fórumsta hér. Ég er að segja, hérna er stór pólitískt mál. Það er ekki hægt að ræða það öðruvísi og það er að bjóða þjóðina að kjósa það án þess að leiðtogar ríkisstjórnarinnar teljast þið þurfa að hafa stefni í því þetta varðar ekki bara okkur innanlandspólitíkin, það var líka samskipti við önnur lönd, eins og Bandaríkjunum, ég má nefna það eins og enn áður svo þú farir að fussa og þess vegna eigum við rétt á að vita hvað á að gera hvernig þetta umboð sem að mögulega fengist, til hvers á að nota það? Þá þarf það að fara í gegnum þingkosningar sem snúast Evrópusambandið sem við höfum ekki fengið. Ég hefði talið það bara miklu hreinlegra. Þannig þú vilt að flokkakerfið verði hérna bara svipað og í Færeyjum, það sem eru sko 2 hægri flokkar, annar sjálfstæðissinnar og hinn sambandssinnar, 2 vinstri flokkar, annar sambandssinni og hinn Nei, ég er ekki að biðja manna flokkakerfinu á Íslandi dag. Ég nefnir þetta, vegna þess að stundum verða gert að það er þjóðaratkvæðagreiðsla eitthvað mál sem að klífur flokka sundur og saman og er bara langbest að afgreiða bara í almennileg þjóðaratkvæðagreiðslu. Við frekar þetta þingkostum. Já, en hvað er þá almennileg þjóðaratkvæðagreiðsla? Aftur kem ég að því. Ég ætla ekki að vera mótið þjóðaratkvæðagreiðslu, ekki misskilja það. En hún verður þá að eiga sér stað á þeim forsendum að það liggi fyrir hvað er verið að kjósa. Það verður að kjósa að halda áfram aðildarviðræðum að Evrópusambandinu. Og hvað eru þessar viðræður þá? Það strönduðu eins og þú bettir á að það var búið að afgreiða það sem var ekkert mál að afgreiða. Það sem stendur út af til dæmis hvort að Íslendingar muni hafa yfirráð yfir fiskveiðiauðlind sinni. Sko, það er miklu meira það sem stendur út af. Til dæmis bara, ég má taka því þekkin og landbúnaðin vel. Allt stjórnkerfi landbúnaðarins þyrfti að umturna. Það stenst ekki kröfur Evrópusambandsins aðskilnað, til dæmis að í dag eru allar greiðslur og stjórnsýsla inn í landbúnaðarlandinu. Það myndi aldrei ganga í Evrópusambandinu. Þetta er ekki bara ykkur löggjöf. En það skiptir einhverju máli hver er að skrifa út ykkur að þekka? Skiptir einhverju máli? Hvað er þetta? Ykkur stjórnsýsla? Já, stjórnsýsla skiptir máli. Það er ekki aðalatriði hvort að landbúnaði verði á Íslandi? Jú, ég er bara að segja að það snýst miklu fleira en bara einhverjar reglugerðir. Það er ekki bara, en í grunninn samt, niðurstaðan er fyrirfram gefin. Hún er regluverk og stjórnsýsla Evrópusambandsins og þetta er bara viðræður leiðina þangað, ekki breytingar á henni. En var ekki ein góð aðferð að senda bara eina fyrirspurn til Brussel og spurja, munu Íslendingar halda fullkomnum yfirráðum yfir fiskveiðiauðlind sinni? Það er búið að svara því. Hvað er svarið? Bara, það er regla í Evrópusambandinu sem heitir hlutfallslegu stöðuleiki. Nei, það er ekki gefið hvernig hún verður túlkuð. Það er ekki gefið hvernig hún verður túlkuð, nákvæmlega. Þetta er nána sporleikjandi. Nei, þetta er sko ekki nána sporleikjandi. Ef að fara á austurströnd Bretlands og Englands og spyrja þá hvernig þeir túlka það? Sko, þeir eru þetta farnir út. Spánverjum myndi ekki dett í hug að taka undir þetta svona. Nei, ég held ekki. En ég skil ekki hræðslu við þjóðaratkvæðagreiðslu. Ég var að skoða hérna núna, Svisslendingar eru 4 sinnum á ári með þjóðaratkvæðagreiðslu. Setja bara öll stór mál til þjóðarinnar. En þetta eitthvað best hérna... Sko rétta spurningin er þá, viltu ganga í Evrópusambandið eins og það er núna, því það er ekki... Nei, akkur má ekki bara spyrja, viltu halda áfram viðræðuna? Hvað er að því? Viðræðum hvað? Það kemur í ljós. Svaraði mér því. Það þarf að svara því þá. Umræður um samning við Evrópusambandið. Samning hvað? Nú alla þessi 15 mál sem eru til umræðu. Við hafa búið að afgreiða hvað... 15 mál? Og býtu, hvað á að ræða þar? Sko, ég er nú að kenna samningatækni og það er 2 konar fólk sem gengur til samninga. Þeir sem gefast upp fyrirfram og þeir sem gefast ekki upp fyrirfram. Mér finnst svona málflutningur fólks snýst en það bara að gefast upp fyrirfram. Sko, Evrópusambandið segir... Á að gefast upp fyrirfram. Þetta eru verstu samningar. Evrópusambandinu dettur ekki eins og í huga að halda því sjálft fram að þetta virkir svona. Jú. Það er ekki að halda því fram að þú sért til að fara í viðræðu við Evrópusambandið að gefast upp fyrirfram. Nei. Tómas, ég fór á 20 funda bara í samningahópum landbúnað hérna síðast. Já, ég var í 3 svona hópum og ég hef lesið skýrslurnar. En akkur hafa 27 lönd náð góðum samningu við Evrópusambandið? Þau hefur ekki náð góðum samningu. Akkur eru 75% fólks ánægt. Þetta hljóta að vera góði samningar. Þetta er ekki samningar.
Nei, ég meina, þetta samstarfs, ég meina, auðvitað er þetta samningur. En eitt getur hentað einum en ekki öðrum, sko. Já, nákvæmlega. Það er við sem að svara fyrir því. Akkur heldur að norðmenn hafi hafnaði að gangi Evrópusambandið? Já, við höfum aðra hagsmuni slóðina. Þetta er norðmenn sem við vittlausir það? Nei, alls ekki. Þeir bara kannski þeir bara sáu að samningun var ekki nógu góð. En sko, það er allt annað sem að, já, það er líka allt annað verkefni sem þeir fóru í gegnum. Við getum líka bara neita þessu samningi. Ég meina, ef þessi samningur reynir slæmur, þá mun ég segja nei. Sko, ef þessi umræða á að vera svona, tala einhvern samning, þá segi ég, þá er ég ekki sátt við það sé þjóðaratkvæðagreiðslan. Þú treystir ekki þjóðinni? Jú, ég treysti henni til að svara þeirri spurningu, vill hún ganga í Evrópusamdi með þeim reglum og stjórnsýslu sem er það í dag eða ekki? Það er þjóðaratkvæðsla nr. 2. Þetta er búið að ákveða 2 þjóðaratkvæðagreiðslur, fyrst að ganga til samninga og næst samningin. Þetta er svo einfalt. Nei, þetta er það sem það sem er til að villa fyrir fólki, ekkert annað. Akkur kallar það leiðræði að villa fyrir fólki? Það er ekki leiðræði að... Er kosningar ekki bara að villa fyrir fólki? Já, það er náttúrulega bannað að plata eins og sagt hefur verið, sko. Nei, sko, ég er svo hissa á fólki sem er hrætt við það að leyfa fólki sem er ekki með sömu skoðun. Já, það er held að sem mér heyrst aðalega þú talar að við ekki treysta þjóðinni heldur þeir sem vilja ekki gangi í Evrópusambandið treyst ekki þjóðinni. Nei, ef að þjóðin segir nei, þá er ég bara sáttu við það. Ég er ekki hrættu við það. Það getur vel verið að þjóðin segir bara nei, þá er málið afgreitt. Þannig þú ert mjög sáttur við til dæmis Brexit? Ég hef ekki talað út það. Þú ert mjög sáttur við þær kosningar? Já, ert að tala Brexit þjóðaratkvæðagreiðslu? Já, þú ert mjög sáttur við það? Það er bara mjög góð þjóðaratkvæðagreiðsla. Bara heilbrigð kosningar, sjálfsögðu. Allt satt upp á borðum. Ég meina, það gerist bara upp í heila búi fólks, já eða nei. Meiri hlutin sagði nei, eða já við Brexit, já. Það er bara svona á þjóðaratkvæðagreiðslu að vera. En nú er fólk spurt í dag, var þetta rétt ákvörðun og ég held að það sé bara 30% sem segja já. Já. Það er bara, þeir áttu sig á því seinna að þetta var ekki góð ákvörðun. Þannig það er ekki endilega gefið að það að fara með þjóðaratkvæðagreiðslu til bestu niðurstöðu. Nefnum sér svona mikill spámiðill og getur sagt fyrirfram. Sko, ég meina það veit enginn fyrirfram hvernig hlutin þróast. Nei, það er það sem ég hef verið að spyrja ykkur hérna, hvort þið teljið að sko, umræðan í aðdraganda þjóðaratkvæðagreiðslu verði eitthvað vit í henni. Að sjálfsögðu. Sem var algjörlega á mörkunum að setja að segja að eitthvað vitið í. Treystum þjóðinni. Ef þetta var að platan sem kemur fram einustu spurningu eða gagnrýni þá verður þetta ekki málefna. Ég er bara með svo einfalt að treysta þjóðinni. Já, þetta er einhver setning sem er bara búið að planta. Það er einhver PR-maður að við komum. Já, bara PR. Ég held að við mögum ekki heyra neitt frá Evrópuhreyfingunni við næstu 8 mánuði en treysta þjóðinni. Ég sé okkur fyrir saman í bandalegi með þetta. Ég skal skrifa þetta utan á bílinn minn með þessu. Þetta ætti að vera skilti hér. Ég mun fá bara enganúmerið nei ESB. En hvernig getur þú dæmt ESB á þess að sjá samningin? Sko það er engin, ég les bara reglurnar. Ég hef verið í rýnihópum og verið að taka þátt í að bera saman reglurnar, hvað þarf að gera og auðvitað hef ég kynnt mér hvernig Evrópusambandið starfar og ég bara hef ekki áhuga á því að Ísland verði þar meðal þjóða. Hvernig getur verið að Ísland sé eitt Evrópuþjóða sem bara sér ekki kosti við þetta? Ísland er náttúrulega alls ekki eitt Evrópuþjóða, það er náttúrulega bara... Vísa til annar landa og við getum alveg skoðað þá samninga og séð svona meir og minna hvaða kosti við erum að við þurfum ekki að fara bara eins og við sem fyrsta ríki sem er að fara að semja við Evrópusambandið. Nei, það er 27 búin að ná samningi. Já, þannig að það er meir og minna ljóst. Það voru nú ekki öll 27 sem náðu samningi því það voru ykkur sem stofnuðu þetta fyrst, 6 sem stofnuðu kól og stál. En það var stoppsamningur. Þegar við komum til Evrópusambandsins. Já, þannig að hinn sem á eftir koma, 21 eru þá væntanlega þau sem gerðu samning. En Tómas, þegar við komum til Evrópusambandsins og segjum það er eitt grundvallaratriði sem ræður því hvort að Ísland geti farið inn í Evrópusambandið ekki. Við stóðum í landhelgisstríði hér til þess að tryggja það að við gætum lifað hérna á þessum kletti út í hafi. Að eina leiðin til þess að halda hér uppi góðu samfélagi er að við náum yfiráðum yfir auðlundum hafsins. Til þess að við getum sett þær undir samfélagið og byggt hér upp samfélag. Þannig að við getum aldrei gengið inn í Evrópusambandið nema að fá fullvissum það að við munum hafa fullkomin yfiráð yfir sjávar auðlundum okkar út í það óendanlega. Veistu hvað Evrópusambandið svarar? Nei, við erum með reglu sem að segja, hvað kallar þetta hlutbundna? Hlutfallslegir stöðlur auka.
Þetta eina svari sem við fáum. Já. Við segjum ekkert, við heyrum að þið viljið þetta rosalega mikið og það er bara kostnæri við að hafa ykkur inni að láta þetta eftir ykkur. Við fáum það ekkert. Þetta er sko sama sagan. Gefst þú alltaf upp fyrirfram þegar þú fyrir í samninga? Nei, alls ekki. Þú ert að gefast upp fyrirfram. Ég legg fram ég vil bara fá svar við aðalatriðum fyrst. Þetta er ekki samningar, það sem samningatæknilega. Ég hef farið á námskeiði samningatækni, Tómas, og ég hef ekki gert það hjá þér. Nei. Og þetta er bara ekki sambarilegt verkefni. Þið eru að gera þetta allt og flókið. Nei, ég var að gera þetta einfalt. Fáum við að halda auðlindunum? Að sjálfsögðu. Nei. Ég meina, ef við fáum það ekki, þá náttúrulega verður það ekki saman. Þá verður bara í þjóðin segja nei. En býtum að ég spyrja Ernu, nefndu eitt dæmi auðlindir sem ESB hefur tekið af þjóðum? Eitt dæmi. Hvaða auðlindir hefur ESB tekið af þjóðum? Sko, þeir eru náttúrulega deildu til dæmis með sér fiskveiðimiðum. Já, það er að því að fiskarnir synda fram og tilbaka. Það veiðist alltaf bein í Norðursjórði því að þeir geta ekki komið saman og sjálfbara nýtingu á þessu. Jú, sko, fiskur í Evrópu syndir á milli landamæra. Syndir allir út úr Evrópu? Nei, ég meina þeir synda frá Frakklandi til Spánar. Við vitum nú til dæmis bara hvernig var komið fram í okkur í makrílmálinu. Ef að frændi minn hefði ekki stappað niður fótunum þar, þá hefðum við ekki verið að veiða hérna makríl langt árabil eins og við gerðum. Já, hann fær alveg plús fyrir það. Já. En ég er að segja sko, við erum hérna langt út í hafi með fiskveiðilögsögur sem engin landamæri við aðra fiskveiðilögsögur. Við höfum bara mjög sterkan málstað. Við skulum stjórna þessari fiskveiðilögsögur. Við þá að gefa eftir í makrílnum í haust? Ég meina þetta voru samningar, áður voru við ekki með neitt kvóta. Það eru aðra þjóðir sem hafa sko söguleg rök fyrir að veiða hér. Nei, ekki síðastlega 30 ár. Þetta er 30 ára regla. Ef það væri þannig að þá myndi Evrópusambandið svara þessari spurningu sem við erum með áðan og segja, nei, þið þurfa engar áhyggjur að hafa, við breytum sjávarútvegsstefnu Evrópusambandsins að ykkar kröfu og fellum í burtu þessa setningu og segjum það að þetta sé miðað við undanfarið 30 ár. Þannig að þið eru... Þetta er hann inni nú þegar. Nei, það er ekki. Ég er búin að lesa þetta. Þetta er hlutfallslega reglan stöðuleika. Það stendur 30 ára veiðireynsla. Og hver er búin að veiða hérna síðustu 30 ár? Já, það var að því að öðrum var meinað að gera það. Já, ég meina, við stóðum í lappirnar og við höldum okkar auðlind. En aftur spurningin er það, hvaða auðlindir hefur ESB yfirtekið frá þjóðum? Skógarhögg eða námur eða olía eða hvað? Nefndu eitt dæmi. Ég ætla ekki að nefna annað en bara hvernig þið deila með sér fiskistofnum og hafa klúðrað því verkefni. Það er bara til þess að þeir fara ekki náttúrulega inn fyrir landamæri til þess að gera slíka hluti. Nei, akkur ættir að fara til Íslands til þess? Það er náttúrulega augljóslega að vilja komast að fiskum. Af hverju? ESB hefur engan áhuga á auðlundum annarra landa. Punktur. Og af hverju hefur þau svo mikinn áhuga á Grænlandi? Ég bara spyr. ESB? Grænland er inn í ESB. Nei, Grænland gekk úr ESB 1985. Þeir löpuðu út, en Danmörk náttúrulega hefur lögsögu á Grænlandi og það var Evrópusambandi sem að... Ættu þú að kynna þér eitthvað betur? Það eru bara ríkjasambandi. Það eru ríkjasambandi með sameiginlega þjóðhöfðingja. Ríkjasambandi er rétt orðið, já. En ég meina... Þeir stóðu í lappirnar daginn gagnvart Bandaríkjunum og rauninni má segja að Evrópa hafi staðið með grænlendingum. En akkur veistu hvort að Evrópusambandið hafi áhuga á auðlundum Grænlands? Hver ætti ekki að hafa áhuga á því? Nei, þú ert núna að búa til eitthvað núna, sko. Já, alveg svo þú býr til hérna samning sem þú ert alltaf að tala sko. Nei, ég meina það er samningur sem verður gerður. Nei, ég bara ítreka einu sinni en við skulum taka bara eitt skrif í einu. Leifum þjóðinni að leifum þjóðinni að ákveða hvort að næsta skref verið tekið. Þetta er bara lýðræði í framkvæmd eins og allar þjóðar atkvæðagreiðslur eru. Er ekki þetta gerð á kröfu að stjórnvöld fái svona skýr svör við tilteknum atriðum áður við... Þetta er bara fyrsta... Mér finnst það mjög sanngjarnt. Við getum ekki setið hérna í marga mánuði að hlusta á ykkur frá heimsíðu við erum svo skemmtilegt. Það sem við haldið bara fram sikkur og hlustum. Nei, þetta er nefnilega nákvæmlega svona sem það er að gera þetta. Hvað er að því? Já, fá svörin fyrirfram. Allar kosningar kljúfa þjóðir. Ég meina, hvað er að kosningum? Bara lýðræðið. Fólk fer í tvo flokka. Við þurfum að vita hvað er verið að ræða og kjósa. Nei, við þurfum bara að spyrja. Það er ekki óljós nokkur hugtaka, finnur ekki sér lýðræði. Samningun er hann langt í burtu. Þetta snýst bara rauninni gæti ríkisstjórnin ákveðið þetta án þjóðaratkvæðagreiðslu. Þetta er bara í stjórnarsáttmálanum að fara í þjóðaratkvæðagreiðslu. Þarf vendilega þjóðaratkvæðagreiðslu?
Akkur fara menn ekki bara til Brussel og fara að semja? Af því að þegar ríkisstjórnin vill fá umboð þjóðarinnar fyrst, og þetta bara frábært skref hjá þessari ríkisstjórn. Það áður að fara í viðræður án þess að sækja þetta umboð og tapa á því. Nákvæmlega, þetta miklu skynsalegri leið. Og hérna vill fara í umboð. Sumir segja að þetta frekar óöflugu tími. Evrópusamband eru gríðarlegu tímamótum og óvíst að segja í hvað eru að fara að ganga. Ég nefndi Jón Baldvin áðan, hann átti nú setningu fyrir nokkrum árum þetta væri svo gangin í brennandi hús. Já, það er þessi mýta brennandi hús einmitt. Já, og það var áður en að þetta svona einhver hræðslu áróður sem á bara engin rök að styðast. Í Evrópa, ég meina lappið Berlín, Köpen, Stockholm, Helsinki, Amsterdam, hvar sjáu þið brennandi hús? Farði í slömmin í Svíþjóð? Þetta var nú lélegt. Slömmin, þetta nú alveg að lægsta í dag, sko. Evrópa, höfuborgir, sveitirnar, þetta blómstrar. Nei, sko, nú ætlum ég að stoppa með sveitirnar. Hvar eru bændur í Evrópu búinir að vera síðustu mánuði? Þeir eru búin að vera út öll og í Strasbourg. Það er bara mjög eðlilegt að sé ekki allir sáttir alltaf. Sko, þetta er náttúrulega meira en að vera ekki sáttir. Þetta eru grundvallarmál sem tekist þarna á. Og þeirra aðgerðir urðu þó til þess að Evrópuþingið vísaði Mercosur-samningunum til lagalegra meðferðar sem að framkvæmdastjórnin var áður búin að samþykkja. Það er hlustað á bændur. En eitt maður getur talað einn loga því þú varst að segja að hérna í Evrópuþingi þannig að það bara miðflokkarnir sem að ráða. Nei, ég sagði það er liberal miðjan hann það. En við getum séð að í ríkjum Evrópusambandsins þar sem að þetta fyrirbrigði í pólitík eiginlega bara að hverfa. Ítalíu. Þetta er meiri hlutin á Evrópuþinginu. Já, Ítalíu þá þetta á undir högg að sækja. Í Frakklandi. En þú, hvað veit? Ég meina að þú byggðum logandi hús að þá sömuleyti sko stjórnmálakerfi Evrópu sem að byggðu upp Evrópusambandið eins og það núna í sko varnarstöðu í næstu öllum ríkjum, Bretlandi. Gunnar, þú veist, þetta á flegi ferð núna, reynslan af Trump og reynslan af yfirgangi Bandaríkjanna, það reyndar ekki nema tæp 3 ár eftir. Þetta er þjappað Evrópu saman sem aldrei fyrr. Evrópu eða ESB? Munið þeirra Rússa inn í Úkraínu. Þá var verið að halda fram fyrir okkur að þetta myndi þjappa Evrópu saman. NATO er aldrei staðið sterkar. Er það raunin? Evrópa hefur aldrei staðið sterkar. NATO hefur aldrei verið veikar og það er efasemdur að sé til. Ég er sammála því. Ég meina, Evrópa hefur hins vegar þétt raðirnar og hefur aldrei staðið sterkar en í dag. Sjáðu bara hvað gerist í Davos. Evrópa setti rautt strik í sandin og sagði við Trump, hingað og ekki lengra. Við ætlum ekki að missa okkar dignity sko. Og talaði við án þess að tala við Dani. Já, það var Rutte sem að fóð til hans og bauð honum Grænland og öllum líkjum Ísland í leiðinni því að Rutte talaði alltaf norðurslóðir. Hann hefur ekkert umbótið. Nei, það var samt hann sem að fyrir hans vegna sem Trump fór heim. Hann fór bara heim með skottið á milli lappana og sá það að hann gat náttúrulega hlutabréfið datt niður og skuldabréfa álagið jókst, þannig að hann bara hætti við allt saman að því að Evrópa stóð saman. Herðu, kannski verða þjóðaratkvæðagreiðslan það verður bara óöfilegt. Hver vann Davos, ég veit ekki. Þetta er góð punktur. En það er svolítið hættan við að öllum umræðan verður einmitt á þessu. Nákvæmlega. Þetta eru bara spennandi tímar, það er margt að gerast, ótrúlega gaman að fylgjast með þessu og ég segi bara framundan þjóðaratkvæðagreiðsla framhald viðræðna. Þetta 55% segja já í dag. Það áttur að koma í ljós hvernig það verður á kosningadaginn og við í Evrópuhreyfingunni við ætlum bara að vinna okkar vinnu og hvetja fólk til að taka þátt í þessum kosningum og fara inn á europa.is þar eru upplýsingarnar. Það er komið dagsetting sko, það er eins og ríkisstjórnin getur ekki alveg. Nei, það er diskussjónu innan ríkisstjórnar þetta. Það er einhver ósætti þar. Nei, Kristrún er að tala í síðustu viku að nú sé komin tíma á þessu umræðu. Já, hún gæti samt ekki alveg sett fingurinn á af hverju. Já, bara út af Davos. Nei, Davos var ekki búið að eiga sér stað þegar að hún sagði þetta. Öryggismálin er í brennitefli. Nú erum við áhrifasvæði Bandaríkjanna, þannig skilja grina Bandaríkjanna. Er endilega gefið að Bandaríkjan munu þola það að Ísland gangi í Evrópusvæði? Þeir hafa ekkert það að segja.
bara ekki neitt. Við erum fullvalda ríki. Koma hingað og grípa inn í ef að þið telja að Við erum fullvalda ríki eins og all hinn 27 ríkin í Evrópusambandinu og ég meina, hann dirfist ekki að hafa áhrif á okkur því að þá myndum við eflaust, hann myndi hann finna fyrir enn meiri samstöðu Evrópuríkja. Kannski bara stofnum við NATO, North European Treaty. Horfur þá til lengri tíma öryggi Íslands sé best borgið með því að vera fyrst og fremst með öryggissamning við Evrópu? Það mín skoðun, já. Og við höfum að sleppa... Já, næstu 3 árin. Svo þangað til Trump fyrr. Ef það kemur ekki eitthvað verða. Hvernig á það að virka? Sko, við getum ekki treyst á Trump. Nei, en hvernig á það samt að virka að treysta á Evrópu næstu 3 árin? Ég vil að fá svar við því. Við þurfum bara að treysta okkar samskipti og sambönd við Evrópuríki. Já, en þeir geta alltaf lengt herþóttu nema að tala við Bandaríkin. Þið get ekki kert inn í eitt einasta flugskili. Ertu viss um það? Ég held að það eru flugvélar hérna frá Evrópulöndum allan ársins hring frá Tékklandi, Svíþjóð og Noregi. Ég hef komið út í Keflavík og ég hef séð flugvélar frá öðrum en Bandaríkjamönnum inn í flugskilum sem Bandaríkjamenn eiga. Og þær fá bensín á vélarnar. Á Bandaríkjamenn, svæði Bandaríkjamanna. Já. Ég meina, ég hef þessa trú heldur þú að Bandaríkjamenn sem muni bara leigja Evrópusambandinu þessa aðstöðu til þess að verja Ísland? Ég veit ekki hvernig það þróast. Mér finnst að við getum ekki treyst á þessa gaura hann í Washington. Það verður að horfa á raunveruleikann. Hann er þessi. Þetta eru óútreiknanlegt fólk sem er að stjórna Bandaríkjunum. Ég er ekki að mæla því bót. Þeir eru bara að hugsa að ná áhrifum sínum. Trump segir, ég virði engin alþjóðalög. Ég bara virði þetta. Og alþjóðalög, varnarbandalög, þið þurfa enga bandamenn lengur, þið verður bara standa einir og stjórna þessu einir og ná í lönd bara einir. Sko, getum við treyst svona fólki? Albert Jónsson sem er nú held ég óumdeildur sérfræðingur á þessu sviði, hann er allavega verið sendara bæði í Washington og Moskvu og þetta verst ekkert fyrir honu. Það hefur engin her í Evrópu þá getur að halda upp í birgðaflutningum og eldsneytisflutningum. Og ég er bara ósamálunum. Nei, það er þessum langflestir hernaðarsérfræðingar sammála Albert í þessu. Nei, það getur vel verið að Evrópa hann hefur fengið mikla gagnrýni á sinn málflutning síðustu daga. Ég hlusta á honum daginn og ég á margir í salnum sem hristu höfuðið. Ég er ekki að segja þessi allt rétt sem hann segir. Nei. En þetta með að þótt að Evrópa sé að eyða meiri peningu núna í hernaðaruppbyggingu þá hefur Evrópa engar styrk svona næstu 10 árin. Jú, það er að stóra aukast. Akkur er þið svona svartsýn alltaf? Það er bara ekki langa tíma að byggja upp her. Já, það er bara Evrópa er að eyða núna í hernaðarútgjöld svona 60-65% af útgjöldum Bandaríkjanna. Það er að byggjast upp gríðalegu herstyrkur í Evrópu. Og taka peninga úr velferðarkerfinu. Það verður bara að gera það. Já, það því að við erum að eiga við Rússa. Við erum að eiga við Rússa, við erum að eiga við Bandaríkjamenn, við erum að Kína er stórveldi. Við erum þetta rólegur. Ég er að segja það eru stórveldi 3 og svo eru middle powers eins og hann kallaði Carney. Við erum þetta miðveldi og við bara verðum að standa saman. Kanada og Evrópa. Þessi útgjöld til hernaðarmála, við höfum nú svona aðeins verið að reyna að skoða þetta í heimsýn, hvað það þýðir. Þessi heildarpakki jafngildi fyrir Ísland miðað þjóðarframleiðslu 200 milljörðum á ári. Mikið fjallar með þetta en það er búið að semjum að innviða uppbygging Íslands teljist með öll innviða uppbygging Íslands? Nei, það er búið að semjum það að brúargerð, hafnagerð, flugvallagerð verði hluta þessum prósentum. Það er búið að samþykkja láta 1,5% í þetta sem hann er að tala. Já, en það dugur ekki fyrir þessum lítið út af þessi peningar sem eru eða hvort sem er en upphæðan eru bara svo miklu hærri heldur en það. Já, það þýðir líka að mannvirkjasjóður NATO þarf að blessa hverja einustu framkvæmd. Já, samþykkja þetta sé þá hluti af því. Það er alls ekki þannig að þessi peningar sem hvort sem er eitt. Ég held að það sé mjög nákvæmlega, og þetta verður auðvitað tekið frá okkur öðrum verkefnum. Það er dýrt að vera í stríði. Það er stríð í Evrópu. Það bara kostar pening að stöðva þess að Rússa. Við erum í stríði við Rússland og Bandaríkin. Nei, við erum ekki í stríði. Þú sagði áðan að það var ekki boðið að vera hlutur. Nei, já, við erum ekki í stríði við þá. En ég er að segja að við getum ekki treyst á. Þeir hafa sagt að við þurfum enga bandamenn, segja þeir. Það þýðir að þeir vilja okkur ekki sem bandamenn. Þannig að kosningarnir munu snúast hverjum viljum við tilheyra. Ef við kjósum ekki að fara inn í Evrópusambandið, þá verður við það eru 3 kostir í stöðinni. Halla okkur að Bandaríkjamönnum,
halla okkur að Evrópu eða vera hlutlaus. Getum við verið hlutlaus? Kannski það valkostur, ég veit ekki. Hefur það reynst okkur vel að vera hlutlaus? Já, við reynst okkur vel fram að þessu. Við erum ekki hlutlaus, við erum í NATO. Já, erum við eitthvað að fara úr NATO í þessu sviðsmyndu sem þú varst að tala um, þó við ferum í ESB eða höllum okkur Bandaríkjana? Ætlum við að halla okkur til Bandaríkjana eða ætlum við að halla okkur til Evrópu? Við verðum bara að velja þetta. Það var eftir hrun að þá gerðum við fríverslunarsamning við Kína og móta utanríkisstefnu sem var svona breiðari. Sko, það var nú mjög áhugavert, gott að nefna, ég ætla að reynda að nefna þennan Kínasamning, að sami utanríkisráðherra og var að semja við Evrópusambandið eða að ræða við það, gerir á sama tíma samning við Kína sem hefði fallið niður daginn sem við gengjum með Evrópusambandið. Af því við erum ekki með fríverslunarsamning við eitthvað annað land heldur en þeir eru með. Ríki innan Evrópusambandsins gerir ekki sjálfstæða fríverslunarsamninga. Augljóslega, og allir þeirra samningar slíkir falla niður við aðild. Herðu, gaman að fá okkur. Ég var að hugsa um daginn. Það var fínar umræður. Fyrirgjöðu að ég skildi vera eitthvað að ég var að hugsa um daginn þegar leits út að ríkisstjórnin væri að fara að segja okkur hvenær þau ætluðu að sitja þessa þjóðaratkvæðagreiðslu. Ég vil helst hafa hana sem fyrst. Ég líka. Og ég var að stinga upp á því við borðið, getur ekki bara gert þetta fyrir páska, sko. Meðal annars af því að ég veit ekki hvaða vitir því að því við ætlum að teygja þessu umræðu, annars að ég sé að kvarta yfir ykkar framgöngu, alls ekki. En ef við ætlum að tala svona í 18 mánuði, þetta er rétt hjá þér. Ég held að það er erfitt að tengja þetta. Við skulum ekki blanda saman við sveitarstjórnarkosningarnar. Ég myndi vilja fá þetta í september. Já, fyrir páska, hvernig þú ert aldrei kjósa? Ég hef bara ekki tilbúin að svara þessar spurningur. Ég er ekki að segja að ég vilja aldrei kjósa, ég vil bara að það sé skýrt hvað er verið að fjalla og hver afstaða ríkjandi stjórnvalda er áður en verið að fara að kjósa. Ég finnst ég er rétt á því. Það er alveg svona. Þú spurði hvort við varum í upptöku. Viltu segja eitthvað Nei, ég fannst alltaf að stemmingin hefði breyst eitthvað, þannig ég vissi ekki alveg hvað var í gangi. Við kallum þetta casual TV, þetta er ekki alveg svona uppstrílað og kastur. Nei, ég kom bara líka hversta svjóttunum, sko. Erna og Tómas, kæra þakkir. Þetta var bara skemmtilegt. Við ætlum að halda áfram við Rauðaborð, við erum alltaf inn að skilja hennar heim og þetta samfélag og okkur sjálf. Næsti kafli er eftir augnablik. Þú ert að hlusta á Samstöðina. Róttækt sjónarhorn á atburði dagsins. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Þá ætlum við að ræða samfélagsmiðla, snjalltæki og börnin okkar. Hún er komin hingað, hún Ásdís Bergþórsdóttir sem er sálfræðingur og skrifað svolítið þetta. Velkomin. Takk. Það er búið að vera mikil umræða það að snjalltæki og samfélagsmiðlar séu að sturla börnin okkar. Já, það er í raun og veru komin upp svo staða að almenningur er á einni skoðun og vísindin á annarri. Já. Og það virðist illa koma ganga að upplýsa almenning stöður rannsókna á þessu sviði. Hver er skoðun almennings? Meginþorri almennings, skulum við segja. Meginþorri almennings virðist halda að samfélagsmiðlar séu skaðlegir og að skjátími og snjalltæki séu skaðleg. Já. Og vísa stundum í þá sem er að halda utan þessu tæki í stórfyrirtæki, þú kannast við það. Já, en ég myndi aldrei láta börnin mín nota þetta, sagði einhver. Já, en það eru ekki rannsóknir og þó svo að stórfyrirtæki segist gera eitthvað, þá verður að sanna það með vísindalegum hætti. Þetta er bara eins og þegar þú kaupir húðvöru. Hún á að gera húðina rosalega góða og þú verður þá að sanna það með einhvers konar rannsóknum. Það er ekki að sjá, ég hef séð auglýsingar svona húðvörur og meða við skýringamyndina sem er í þeim, einhverja kúlur farin í húðina og umbreytöldu, þá hugsa ég að þetta er ekki selt nema í apóteki ef þetta virkaði svona. Akkurat. En fullyrðingar fólks að þetta virki er ekki alveg réttar. Það getur vel verið að þetta virki í tilraun aðstæðum, að þeir nái að viðhalda athygli okkar. En það er líka sannað í raunaðstæðum. Og það hefur ekki tekist. Það hefur ekki tekist, þetta hefur í raun og veru ekki verið gert. En það sem hefur verið rannsakað er að
Það var, ég man nú bara annan höfundin að greininni, Pribilski, hann gerði á sínu tíma mjög stóra rannsókn á því sem sagt hver mestu mögulega áhrif snjalltækja gætu verið. Og það kom í ljós sem sagt bara á veljiðan barna og það kom í ljós að það að borða morgunmat var mikilvægara. Heldur en að sleppa samfélagsmiðlum? Já, sem sagt heldur sem sagt það er meiri áhrif á líf barnsins að borða? Já, það er meiri áhrif á líf barnsins að borða. Það er sem sagt verra að sleppa morgunmat heldur en að vera í snjalltækjum. En þetta er bara eina rannsókn, ekki? Hún var það stór. Þetta voru nokkur 100.000. Sem sagt, rannsóknir að skipta máli hvað þeir eru stórar. Já, og það var annars vegar hópur af krökkum sem að nota samfélagsmiðla mikið og hins vegar hópur af krökkum sem að nota hann ekkert. Nei. Vandamálið með sem sagt, slíkar samanburðarrannsóknir er sá að á ákveðnum aldri þá eru svo fáir sem að nota ekki samfélagsmiðla. Það getur verið ástæðan fyrir því getur verið svo sérstaklega að það er ekki hægt að nota það sem viðmiðunarhóp. Sem viðmiðunarhóp. Þannig að við erum í raun og veru föst svolítið í fylgnirannsóknum. En fylgnirannsóknirnar sýna alltaf á þessa úlaga fylgni sem er kölluð gullbráar gullbráarkenningin sem að snýra því að hófleg notkun er best og eins og staðan er það benda allar rannsóknir til þess að það sé rétt. Og svo kemur í ljós að til dæmis þeir sem að nota ekki samfélagsmiðla eftir ákveðin aldur, að þeim líður ekki vel. Og þannig er sem sagt... Að þeir sem hafa ekki notað? Ekki notað samfélagsmiðla. Að þeir fyrt ekki lengur inn í samfélagið? Við vitum ekki af hverju, en það er bara þannig að drengir sem að nota ekki samfélagsmiðla eftir svona... mér minnir að það sé orðið mjög skýrt eftir 16 ára aldur að þá þeim líður verð heldur en þeir sem nota það of mikið. En áðan ég geta með þess til að þeir sem nota ekki samfélagsmiðla nota það ekki af einhverjum ástæðum sem að gæti verið ástæða fyrir vanlíðan. Já, en það er ástæðan fyrir vanlíðaninni. En það sýnir fram á það að hófleg notkun er alltaf best og við í raun og veru vitum ekki af hverju ofnotkunin er. Það er möguleiki að ofnotkunin sé líka vegna vanlíðanar. Það gefa sér allir, almenningu gefur sér að það sé ofnotkun sem að valdi vanlíðan. En það er alls ekki víst. Þú getur verið á sama stað í umræðum ofneyslu á vímuefnum með áfengi. Er það að krakkarnir sem að hneigjast til þess, var það vegna þess að þeir voru með eitthvað vanda fyrir eða var vandinn sem eru að glíma við varðan til við ofneysluna? Akkurat. En oft er þetta þá sem spila saman, það er ekkert svo slæmt. Það vest ekki með því að hella yfir það einhverju ofneyslu. Já, þarna ertu nefnilega komin í svolítið sérstaka spurningu því að UNICEF hefur bent á að börn og minnihlutahópum getur verið að nýta sér samfélagsmiðla á jákvæðan hátt og það eru frásagnir af því að fötluð börn ýmsir minnihlutahópar þar með talin hinsegin börn séu að nýta sér þetta af því að þau get ekki fallið félagslega inn í það umhverfi sem þau eru í. Við þekkjum þetta bara sögunni að netið sameinaði fyrst nördana, það sem hafa bara einn nörd í hverjum bekk og oft orðið fyrir einelti, en allt í einu gátu þeir búið til samfélag utan kjötheima eða eitthvað. Já, og UNICEF hefur Svo sameinaði netið nýnæsista. Já. Og svo náttúrulega saman að það er alla klámfíkla heimsins. Já. Þannig að netið og samfélagsmiðlar hafa þetta... Það er enginn sem heldur því fram að netið sé algott eða alvont. Það er bara að benda á að þessi að tengja fólk... Það tengir fólk saman. Út úr félagshildinni sem er lokað inn í raunheimum ef við erum kallað raunheima. Ég er kannski eftir að hægt að kalla raunheima. Því að netið sáveruleikir náttúrulega raunheimur. Hann er þannig að það gleymist líka. Og UNICEF hefur
sem sagt varað við þessu og í Ástralíu, í samfélagsmiðlabanninu þar, þá hafa menn einmitt varað við þessu. Ástralía sem sagt, sumstaðar mjög strjálbýl, þannig að sem sagt, það engin félagskapur fyrir börn annan en á sínum sveitabæ. Og gamla daga notuðu þau talstöðvar, svo notaðu þau samfélagsmiðla. En er þetta dæmi sem þú tekur, eru þau ekki svona frávik og fátíð? Fötlubörn sem eru einangruð félagslega í svona hinum svoköldu raunumum, þeir sem fitta ekki inn með einhverjum hætti og finna sér félagskap á netinu, sem stundum heyrum við að sko foreldrar óttist, þeir óttast að börnin finni félagsskap á netinu sem þau einhvern veginn þekki ekki, get ekki séð. Já. Þú getur ekki kynnt mig fyrir þessu fólki. Já, talaðu við barnið þitt og séu hvort að barnið þitt vil kýra það fyrir þig. En við getum alveg sagt, við getum sagt það, við ætlum að fórna þessum hópi barna. Þú þarft ekki að gera það, þú segir bara að draga úr að þú þurfi reseft til að nota samfélagsmiðla og þessi börn fá reseft. Hvernig ætlar að gera það, framkvæma það tæknilega? Ég veit ekki það, ég veit það bara í sögunni að það var ekki bann fyrir alla eða engan. Nei, áfengisbannið og ég vitum alveg áfengisbannið. Já, áfengisbannið við erum alveg samanlega það er mjög heimskulegt, við erum samt sem að ekki að sé áfengisbannið. Það var bara kortir eftir áfengisbannið var sett á að þá var byrjað að gefa reseft til borgarastéttarinnar, hún þyrfti nauðsynlega áfengi halda. Já, og landabruggið eykst og allt það. Já, ok. En ég bara að segja að þegar eitthvað alls bann, þá það þekktar en ekki að það séu sko frávik frá banninu. Já, en sko... Þannig að við fórnum ekki kannski þeim sem eru fatlaðir, við segjum, fatlaðir geta notað samfélagsmiðla, en í mélaskóla, ef þú ert ófatlaður, þá máttu ekki hafa snjalltæki með þér. Ok, allt í lagi, segjum að við gerum það. Já. Við erum með biðlista í einhverju greiningu upp á 5 til 7 ár. Já. Á meðan getur barnið ekki fengið aðgang að samfélagsmiðlum eða snjalltæki í síma af því að það ekki með loka greiningu. Við erum með trúaða foreldra sem vilja ekki að börnin þeirra fari á síður þar sem að hinsegin málefni eru auglýst. Þau hafa ekki leyfi til að gera það fyrir en 16 ára. Þessi foreldrar ekki fara að biðja leyfi læknis. Og svo má alltaf spyrja sig sko hvernig greinur hinseginleika, það læknisfræðilegt vandamál? Við hendum því út fyrir einhverjum 20 ára. Þannig að þetta frekar flókið. Þar að ekki verðum að muna það að þessir hópar, einhverfir og hinsegin, þetta eru hópar sem eru með gífilega háa sjálfsvígstíðni. Þetta hópurinn sem að taka upp rosalega mikið pláss í geðrænni þjónustu. En dæmi sem að þú tókst, að foreldrunum sem að banna barninu að fara, það bann getur gilt alveg saman hvaða lögur notkun og snjallsímum í skólum eða? Já, en barnið þarf ekki að brjóta bann. Já. En þú veist, spurningin hver þá, ef það ekki lög, þá hefur barnið ekkert gert af sér. En ef það eru lög sem að segja, þú mátt ekki fara á internetið nema að hafa leyfi foreldræðina, þannig að brýtur barnið bannið og hvað eigum við að gera í því? Það orðið barnaverndarmál að hinsegin barn fari á einhvers konar hinsegin samfélagsmiðla gegn vilja foreldra sinna. Ætlum að neyða barnið til að hlýða. Það í lögum að barn með ekki fara á vefinn nema með leyfi foreldra. Já, sem sagt, Foreldrarnir getur skoðað allt sem barnið gerir. Danir ætlaði sem sagt eru með þá hugmynd að banna samfélagsmiðla nema foreldrar gefi leyfi. Já, ég sé ekki alveg hvernig það virkar í praxis. Það sé ég heldur ekki. Og þá áttu við að umræðin sem kannski komin út í það að vera að ræða einhver lög sem að kannski öllum er augljóst að mun ekki ganga eftir. Já. Og við erum þá nota lögin til þess að tjá okkur svona siðferðislega um hvernig okkur finnst að heimurinn ætti að vera. Já. Í engum tengslu við að hvernig hann er. Já, það hefur reyndar komið skýrt fram í máli sumra sem að styðja bæði snjallsímabann og samfélagsmiðlamann að þeir segja að það skiptir engum máli þótt að bannið virki ekki. Við erum bara að senda einhver skilaboð. Og nú stöndum við, ég sem sálfræðingur stundum í því máli að af því að skjánotkun einhverjara barna er öðruvísi en annara barna.
að aðilar til dæmis innan barnaverndar heimta að foreldrar stjórni tækjanótkun barna sinna á þann hátt sem að á við í raun og veru óeinhverf börn. Við getum ekkert gert í þessu. Heimta þá það líklega bara ráðlegging. Nei. Þetta heimta þá það ef þú gerir það ekki þá eitthvað viðurlög eða? Það sem alltaf undirliggjandi, þú ert komin inn til barnaverndar, það eru höfð áhyggjur af barninu þínu. Það sem undirliggjandi það að það sem að foreldrarnir óttast, hvort sem það raunverulegt eða ekki, það í raun og veru að barni verður tekið af þeim. Já, leið og barnavernd farin að geta sér að þá liggur svo hótun í loftinu. Já, þetta svona strik gegn þeim í kladdan, ef þú færð of mörg strik, hvað verður? Þetta það sem foreldrarnir hugsa, og þetta veldur miklum kvíða hjá þeim. Ég ekki að segja að þetta sé raunverulegur kannski raun ótti hjá foreldrunum. En ég sé mörg dæmi svona mál. Og þú talar einhverju börn, þannig að ef að foreldri óttast það að einhverju af barnið að sé horfið inn í netheima, búin að tapa sér þar, að þá barnið að æfa félagsefni sína með öðrum líkum eða? Það getur verið að æfa félagsefni sína, það fer svolítið eftir því hvað það að gera. Það einhverjir nota líka tæki í raun og veru til þess að róa sig. Og ég las sögu afleiðingar samfélagsmiðlabandsins í Ástralíu að þar kom strákur sem hefur þá verið á aldrinum 14, 15, 16 ára, einhverfur, talaði ekki en var í skóla, kemur heim til sín og ætlar að horfa á YouTube sitt. Hann bara með YouTube playlista. Þá búið að eyða honum út af því að hann undir 16 ára. Þetta kallaði á mikið meltdown hjá honum og það varði raun og veru bara mjög slæmt ástand á heimilinu bara út af þessu. Hann kom heim úr skólanum og hann róaði sig með þessu. Hefurðu séð dönsku konuna? Já. Þar voru átök á heimilinu þegar að tæki drengsins sem hafi horfið inn í úlingaherbergið inn í tölvuna sína. Þetta svoleiðis átök Ég veit ekki nákvæmlega hvað gerðist. Þetta stríð komið inn í framhaldsþætti í íslensku sjónvarpi. Já, en ekki mjög gáfulega því að drengurinn á bið eftir greiningu, við veitum ekki hvað að. Og svo lausn að gefa dreng áfallastreituröskun í staðið fyrir að vera í tækjum, hún alls sérstök og ég held að sé ekkert sem að sálfræðingar myndu mæla með því að það virðist vera sem að drengurinn hafi fengið áfallastreituröskun eftir þessa meðferð sem eðlilegt með að við hvað hún gerði við hann. Já. Altså áfallastreituröskun eftir að var eyðilagður tækininnar? Nei. Þetta tala myndina eða ástralska dæmið? Ég að tala dönsku konuna að hún tekur hann alveg í gegn og í raun og veru næstum því waterboardar hann, hún þarna dífonum hún í vatn og annað slíkt. Og þú mælir ekki með því? Nei, ég mælir ekki með því. En það þessi átök og ótti foreldrarna að missa börnin inn í einhvern heim. Já. Það eru flutta fréttir af því að stúlkur hafi ratað inn einhvern heim og verið þar misnotaðar. Þau eru kvartar til þess að meiða sig til þess að vera hægt að taka það upp og selja og þannig ótti foreldrarna svolítið skiljanlegur að þetta geta verið bara mörk á milli eitthvað sem eðlileg samskipti og eitthvað sem bara mjög óeðlileg samskipti. En menn sem að vilja misnota börn á hvaða hátt sem hvort sem kynferðislega eða annan hátt, þeir eru þar sem börnin Já. Þannig að jú, þú getur prófað að loka barnið þitt algjörlega af. Skilurðu, við erum með mál hér á landi þar sem að börn eru misnota kynferðislega í leikskólum. Já. Ætlum við að sleppa því að senda börnin okkar í skóla? Ég býstu að það sé að vera að búa til einhverja svona aðferði til þess að draga úr líkunum á því. En þessi kallar sem eiga þessi tölvufyrirtæki sem
að börnin eru inni á, þeir eru ekkert að bæla því, sko. Nei, en það það sem að UNICEF og fleiri hafa bent á. Það þarf að auka þrýstingin á tæknifyrirtækin. Þrýstingin, það ekki bara að segja þeim að gera það. Það fyrir að setja lög á krakkana en má ekki setja bara lög á stórfyrirtækin. Það það sem Ástralía gerði, hún setti lög á fyrirtækin. Vandamálið, sem sagt, þeir eiga sjá til þess að börn undir 16 ára sé ekki hjá sér. Þessi lög virðast hafa virkað takmarkað, en nú hafa stórfyrirtækin eitt. Þeir þurfa ekki að hafa í raun og veru, þeir segja, notendahópur okkar 16 ára og eldri. Við vitum alveg að það fylgta börnum það yngri. Og þeir segja, við getum þá bara haft efnið okkar fyrir 16 ára og eldri. Sem því það að samfélagsmiðlar verða hættulegri börnum. Það þarf að auka þrýstingin á að efnið á samfélagsmiðlum sé sem sagt að samfélagsmiðlarnir tryggi efnið. Það það sem að svona flestir sem eru með einhverju skynsemi vilja, því að hitt að í raun og veru samfélagsmiðlar, og þetta eru bara í Ástralíu, þetta eru bara 10 samfélagsmiðlar. Börnin komast á alla hina. Það ekki þrýstingur á það, kannski verið þrýstingur á það seinna. Þetta bara þessi stærstu. Þetta bara þessi stærstu og það bara einhver stofnun sem ákveður hvað hættulegt og hvað ekki hættulegt. Hér á landi hefur verið rætt að Roblox í samfélagsmiðl. Hann ekki samfélagsmiðl í Ástralíu. En við erum með svoleiðis, við erum með lyfjaeftirlit og við erum með alls konar eftirlit sem að meta það hvað má sitja út á almenna markað og hvað má ekki, sko. Já, en það svolítið það svolítið sérstakt að, sem sagt, ef við tökum bara YouTube og Ástralíu. Efnið á YouTube ekki skaðlegt börnum, því að það mega allir horfa á YouTube. Þú mátt bara ekki vera með skráðan aðgang. Þú mátt skoða hvað efni sem Það svolítið sérstakt. Það svo í Ástralíu? Í Ástralíu, já. Það allir, þú veist, þú ert 14 ára og þú mátt horfa á hvað sem á YouTube. Þú mátt bara ekki búið til aðgang. Þú ert ánægð með það ekki? Nei, mér finnst það heimskulegt. Af því að þetta verndar þeir krakkar sem að horfa á efni sem í raun og veru ekki aldursansvarandi. Þau að horfa á myndböndum, ég veit ekki, málsögu, tungumál, þau með eitthvað sérstakt áhugamál. Algoritminn á YouTube, hann náttúrulega leitar upp svipað efni. Þannig að hann verndar þau. En ef þau eru að hafa áhuga á ykkur sem skaðilegt eins og bara raunveruleiki meðal barna, þau leita í, annars væri við ekki að tala saman hérna. Nei, það er mörg börn sem að farið á glapstígu og áður en interneti kom bara eyðilegt líf sitt og valdi gríðarlegum harmi í sínum fjölskyldum. Já, þá komum við að því. Það ekki uppeldislegt atriði og ætti ekki að hvetja og styrkja foreldra til þess að fylgjast betur með því hvað börnin þeirra eru að gera og hver viðhorf þeirra eru. Ef við tökum þetta klassíska dæmi, stúlka sem að hefur unglingsstúlka sem að hefur áhuga á útliti sínu endar einhver staðar hérna í einhverjum myrkviðum netsins. Það hættulegt að hafa of mikinn áhuga á útliti. Já, en við búum í samfélagi og hérna það þarf þorpdregalu barn og allt það og við höfum hérna einhvern veginn í gegnum tíðina reynt að búa til eitthvað svona samspil af þessu. Við vitum að á endanum berum við alltaf ábyrgð á eigin lífi en við vitum líka að það betra að búa í samfélagi sem að styður hið góða í manninum frekar heldur og ýtir undir það illa. Þess vegna eru svona ýmsar reglur verið settar í mannfélaginu, til dæmis að má ekki reka næturklúbba á skólalóðum eða eitthvað. Og við höfum verið með samkomulag útivistartíma barna sem aðstoða foreldrana í því að halda upp í aga og þetta hefur eiginlega ekkert verið neitt sérstakt vandamála, það er ekki eins og það sé eitthvað krafa að við viljum bara enga svona reglur. Á endanum þetta alltaf einstaklingurinn og þetta alltaf foreldrarnir sem ber þessa ábyrgð, alveg samanhátt að við séum með samfélag sem sko trillt af einstaklingshyggju, græðgi og yfirgangi og klámu og eitthvað fleira, þá að þú bara ala þitt barn upp þannig að það verið heilbrigt. Við vitum það að það bara óraunhæft. Við viljum ekki að samfélag okkar detti ofan í eitthvað sko soll.
Nei. Þess vegna væri til dæmis ráð að samfélagi snýrist aðeins gegn þeirri útlitshyggju sem í samfélaginu. Því að jú, við lokum og við bönnum einhverjum stúlkum að fara á einhverja miðla og þar gera það bara samt. Og það eina sem við getum gert í þessari útlitshyggju í raun og veru að snúast gegn henni. Já, en við erum til dæmis með hérna reyna að takmarka aðgengi barna að áfengi og vímuefnum. Já. En síðan elstu menn muna þá eru sum ungmenni sem að sæki í það samt. Já. Og ertu þá að segja að við höfum bara að aflétta áfengiskaupa aldurinn, þannig að megi bara allir fara í ríkið? Nei, við sendum þessi mál til barnaverndar. Við sendum þessi mál til barnaverndar. Skilurðu? Þú taldar reglunni ekki? Hvað segir þú? Þú taldar reglunni að börn megi ekki kaupa áfengi? Já, og þetta sem sagt barn sem í áfengisneyslu í áhættuhegðun. Já. Ok, við getum líka alveg setta þannig upp að barn sem á samfélagsmiðlum við getum sendt það mál til barnaverndar en það þarf þá að fræða barnavernd rosalega vel hvaða samfélagsmiðlanótkun góð og hvaða samfélagsmiðlanótkun slæm. En það gott samfélag? Ef þú vilt það gott samfélag við sem alltaf að klaga hvort annað til barnaverndar? Já, hvað viltu gera? Viltu banna samfélagsmiðla og hafa eitthvað reseft upp á það? Þú veist til hamingju, þú fyrst einhverju greiningu. Núna mátt þú fara á samfélagsmiðl. Eða viltu, þú veist, nú ertu búin að sanna fyrir mér að þú sér Tommi og þá máttu fara á samfélagsmiðla. Eitthvað með þessa tillögur? Nei, þú varst að tala áðan að við gætum þú nefndi dæmi fólk sem hefði gott að þið vera samfélagsmiðlum og ég var bara að benda á að þegar það almennt banna þá eru oft undantekningar. Já, þetta banna að leggja nema fatlaðir, við erum með alls konar útgáfur af þessu. Já, en þú veist, þá erum við farin að vera all rosaleg þegar það tekur 5-7 ár að fá einhverju greiningu, að þá færðu eftir 5-7 ár, færðu leyfi til að fara samfélagsmiðl sem gæti í raun og veru bætt líðandina. Af því að meðan skiluru að einhverfir til dæmis lýsa því rosalega mikið hvað netið hefur hjálpað þeim og það skilar sér bara einfallega í minna álagi á geðheilbrigðisþjónustuna en þú veist, við getum nefnilega aukið vandann. Hægt að sjá það að samhengi milli þess að sé minni þörf ungmenna á geðheilbrigðisþjónustu eftir að netið kemur? Ég þarna sérstaklega að tala einhverfa. Það hægt að sjá meðal einhverfa ungmenna. Við höfum ekki tölur eða rannsóknir en við höfum frásagnir. Ok, en herðu, við erum með ástand í samfélaginu og samfélagið aldrei fullkomið. Nei, hvaða ástand erum við með sem þú ert að vísa? Það verið að deila samfélagsmiðla notkun og snjalltækjanótkun ungmenna. Og þú nefnir hópa sem að hefðu gott að því að eða þú efast að banni myndi þú segir að banni myndi skaða það fólk. Já. Það hins vegar fólk sem að fær ekki þjónustu í kerfinu. Það er að bíða árum saman eftir greiningu. Já. Þú bendir á að í staði fyrir að takmarka aðgengi ættu við að hafa einhverja stjórn á hvað fyrirtæki setja inn. Já. Við erum ekki komið með við lögðum af allt eftirlit með fyrirtækjum sem urðu til á svona síðustu 40 árum að þau með bara hafa þetta eins og vilja á meðan það var miklu meira eftirliti með lyfja fyrirtækjunum og við getum meira að segja fyrstu tækni fyrirtækjunum eins og IBM, ég held að IBM hafi meira að verið brotið upp, að það mátti ekki drottna yfir markaðnum en við okkur alveg samanhátt að Google og Facebook gera það. Þannig að það ýmislegt sem að og þú segir svolítið, í staðin fyrir að takmarka aðgengið, af hverju gerum við ekki frekar þetta, þá líklega stytta biðlistana, af hverju gerum við ekki fyrst frekar þetta að eiga við fyrirtækin. En við erum í svona ástandi að við erum ekki eiga við fyrirtækin og það ekki átak það að stytta biðlista eftir greiningum. Nei. Hvað gerum við á millitíman? Þetta svona, þú veist, ef við erum í stríði og þá verður náttúrulega að vinna því að enda stríðið en á meðan að stríðið þá eru særðir á vígvillinu og hvað gerum við þá? Þannig að stundum í millibilsástandi raunhæft að gera eitthvað. Já, ég átta mig ekki alveg á því hverjir eru
Þegar þú ert að tala særða á vígvellinu, hvort þú ert að tala það sömu og ég, því að það sem ég að tala það fólk sem í raun og veru í geðrænum vanda sem sagt áður en að samfélagsmiðlarnir aukast svona hjá þeim. Þannig að já, við þurfum að veita þeim geðheilbrigðisþjónustu, já, við köttum á netið, þú hættir ekkert að verða kvíðin og þunglindur út af því. Það breytir einhvern. Þú ert að tala að særðir séu þeir sem að mundu særast af banninu, en nú eru ekki komin inn í bannið. Nei, við erum ekki komin inn í bannið, en það verður banninu ekki framfylgt, það alveg ljóst. Það rík tilfinning með foreldra, og þú kannast það bara við það úr umræðinni, að það séu þarna særðir á vígvillunum eftir notkun ungmenna á samfélagsmiðlum. En vandamálið þar að þar getur fólk verið að rugla saman orsök og afleiðingu. Þess vegna þurfum við að skoða hvað vísindin segja. Mín tilfinning til dæmis svo að jörðin sé flöt. Það samt sem það ekki rétt. Mín tilfinning ekki alltaf rétt. Þegar við skoðum þetta vísindalega þá það einfaldlega svo að hæfileg samfélagsmiðla og skjánotkun það sem tengist bestri útkomu. Hún tengist vissulega, mikil skjánotkun og mikil samfélagsmiðlanotkun tengist vissulega verri geðheilsu, en við vitum ekki hvort það sé orsök eða afleiðing eða hvort það bæði sé til staðar. Þannig að þú ert að fylgjast með börnunum. Og við eigum heldur ekki svo góða rannsóknir sem segja að svo sé ekki, Þú vísar í einhverja sem að vísa til þess. Við getum tekið annað dæmi sem svona, það voru deilt hvort að reykingar væri hættulegar, áfengisneysla. Já. Ég veit ekki hvað var búið til mikið að rannsóknum sem áttu sýnt okkur fram á það að hófleg áfengisneysla væri bara það besta. Það væri vont að drekka sig í hel, næst að vera edrú, en best væri að vera í hóflegri drykki. Það voru læknadagar núna í síðustu viku, þar sem að læknandi koma allir fram og segja það vel ekki hægt að mæla með einum dropa af áfengi. En hvað voru margar svona ferlisrannsóknir sem að okkur var sýnt, sem voru fjármagnaðir af áfengisframleiðendum, sem áttu að sanna fyrir okkur að svona hálf rauðvín á dag myndi bæta líf okkar. En þarna menn nefnilega, þetta alveg, nú það bara þannig að það vitað að áfengisneysla skaðleg. Við þurfum ekki að ræða það. En þá spyr ég mig af hverju kom þetta út að hálf rauðvín væri svo góð. Og staðreyndin náttúrulega svo að þarna taka mér of mikið mark á fylgnirannsóknum. Af því að inn í þeim hópi sem að drekkur ekki náttúrulega því veru meður fólk sem hefur skadað sig varanlega af of mikilli áfengisneyslu og hætt að drekka. Þannig að það kemur fram fölsk fylgni. Ekki fölsk fylgni. Fylgnin raunveruleg. Heilsa þeirra sem fara í hópin að drekka ekki, að inn í þeim hópir og þeir sem hafa drukkið og drykkjan að draga heilsu þeirra niður þó svo þessu hættirni. Þetta áttu við það? Já, og þeir sem eru í hóflegri drykju, hálfri, þeir einhverjir þeir eru vissulega á leiðinni í ofdrykkjuhópin, en hluti af þeim bara og þegar þú ferði í ofdrykkjuhópin þá bara skaðast lífskjörðin, en við verðum En aðalvandi var náttúrulega þessar rannsóknir voru keyrðar áfram af áfengisframleiðendum og þetta var alls konar rugl í þessu. Það var verið að rugla saman svona fyrri samfélögum við Miðjarðarhafi sem voru raunverulega að deyja út, þar sem að áfengi var notað með allt öðrum hætti heldur en inn í stórborgunum og var verið að reyna að sannfæra Breta sem að aldrei hafa farið almennilega með áfengi að þeir ættu að bæta þeirri drykkju ofan á sig og þetta leiddi bara til algjöra hörmunga. Það sem að var verið að halda því fram að það sé ekki skaði af neyslunni. En það mjög erfitt að sjá fyrir sér að öll samfélagsmiðlanotkun og að öll skjánotkun sé slæm. Segjum til dæmis bara forritari hér út í bæ, hann setur við skjáinn. Þetta slæm notkun? Nei. Ég seti mikið með skjáin, mér þetta að vera gluggi inn í bara allan heiminn sem ég með. Þetta bara stórkostlegt uppgötu sem maður Þannig að við í raun og veru vitum að þetta ekki alls slæmt og ekkert í lífinu algott. Þetta einhvers staðar mitt á milli. Vísindamenn vilja finna út hvaða hópur verður fyrir skaða af þessu.
Skaði líka í samskiptum, það ekki bara einstaklingsskaði. Nei. Og stundum talað að börnin séu alltaf í skjánum, en raunverulega kannski vandinn að foreldrunir eru það. Ég held að ef þú spyrir börn, til dæmis, hvað helst að foreldrunum, að þá eru það að þau sakna svona óskiptrar athygli, af því að börnin eru alltaf, að foreldrunir eru alltaf með eiginlega vitundina hálfuleiti í skjánum. Og við konumst alveg við þetta. Þetta svona, ég hef verið með fólk sem segir að þetta íti undir sem kannski var byrjað en alveg magnast upp með netinu og samfélagsmiðlum svona minnkandi félagsleg samskipti sem að valda einangrun og óhamingju og við erum síður hæfari í mannlegum samskiptum að til dæmis það sem að börnunum helst ég tala uppeldisfræða, það sem að börnunum helst vantar tíminn, það sem þau eru bara í frjálsum leik með jafningi sínum, það sem ekki verið að reyna að stýra þeim í einhverjum tildinu leik og það sem að bara það sem að þú æfir, það sem að svona skólalóðin eftir að kenna okkur svona tildulega heilbrigð skólalóð svona einhver svona hæfni í mannlegum samskiptum að við eigum náttúrulega að við getum verið saman í standkassunum þóttum við sem ekki alveg að gera sama hlutin og sem ekki alveg sammála það, þú veist, en ég sendi þér Snapchat, nú ég ekki mikil Snapchat manneskja og ég sendi ég ekki með Snapchat og ég ekki fá það ég sendi svona 12 ári þá eru það samskipti það eru bara öðruvísi samskipti en við hér tvö að tala saman þegar ég set status á Facebook þá ég að láta fólk vita af einhverju, þetta tilkynning þetta eru líka samskipti. Ég skil ekki af hverju þetta minnkar samskipti. Þau eru ekki, maður ekki eftir COVID. Svona tilfinningi sem við fengum að því að Zoom-samtölin, þau ná ekki alveg. Og ég veit að ég tek viðtölu hérna. Ég tek viðtölu við hér. Það er allt annað viðtölu við erum með viðtölu við á Zoom. Ég er alveg sammála. Ef við verum að skrifast á e-mail verða öðruvísi og ef við verum eiga samskipt á Facebook þar sem ég hróp út í myrkrið og þú hrópast út í myrkrið þá erum við komið með mjög förðuleg samskipti. Já, en allt þetta eru samskipti. Ég veit það. Já, þannig að það er ekki hægt að segja samskipti minnki. Nema að þessi taki yfir hinn. Hefðbundin samskipti, ég veit ekki hvort þið hafi minnkað. Ertu með, mig vantar bara rannsókn að því, hvað klukkutímana? Þú veifar rannsókn, ég er að veifa svo almennri tilfinningu. Ég hef ekki séð rannsókn yfir þetta, sem að væri mjög fróðurleg. En, sannsagt... Stundum finnst mér ég verða að varða þetta. Já. Að bæði inn á vefnum, þá rekst maður á fólk sem virðist vera algjörlega óvant og bara kann engar varnir eða við því að einhver hafi aðra skoðun en það. Já. Og það bara bregst upp í einhverju svona offorsi, kastar borðum og ríkur út og skellir hurð og eitthvað svona. Hérna við borðið, það sem ég er náttúrulega langmestu leit að tala við fólk sem tiltölulega æft í samskiptum. Já. Þá finn ég það stundum að þannig manneskja sem er búin að vera svolítið lokuð inn í sínum bankar. Hún er búin að reyla alltaf þegar hún talar, þá er eitthvað sem segir já og svo kem ég og leik mér að því að segja nei og þá tek ég bara eftir því að það er bara tekur smá tíma fyrir viðkomandi að fara í samskipti þar sem allir er ekki, þú veist, sammála. Gallinn við samfélagsmiðla er að þær moka til þín fólki sem er þeir meira og minna sammála. Kannastu við hlut sem að heitir Reddit? Já, ég er ekki mikið notað, nei, þar rifst fólk. Þetta er svolítið mismunandi eftir samfélagsmiðlum hvort að fólk er þér sammála eða hvort að fólk rifst. Ég persónulega hef rosalega gaman af rifrildinu, af því að þar lærir fólk. Reddit otar að þér þeim sem eru ósammála. Facebook otar bara að þér þeim sem eru sammála. Já. Þannig að endanum þá situr þau bara inni og ég hef líka tekið eftir þessu þegar ég bara talaði um samfélagsmál. Og að því að ég vil nú freka vera að vísa til dæmis í sambandi innflytjendamál í ykkur raunverulega tölur, ekki ykkur tilfinningu sem fólk hefur og hvað heldur, sem að síðan æfir upp í ykkurum lokuðum bönkar þar sem allir eru sammála og lappar út úr bönkunum og er alveg sannfærður að hér sé ykkur bylgja af stórkostlugum ofbeldisglæpum frá múslimum. Bara tala sér upp í það. Já, já. Þannig ég er svona frekar á það að við höldum okkur þar inni, hafa eitthvað svona
raunveruleika í grunninum og þessi hlutverk fjölmiðla til dæmis, að reyna að halda umræðinu hann í að sé raunveruleiki undir henni, að við séum ekki bara hvað við höldum og hvað við höldum. En þú ert eiginlega að segja það að umræðinum samfélagsmiðla hafi endað þarna. Það sem við höldum, við bara mögnum það upp í samtali og allt í einu erum við alveg vissir það að samfélagsmiðlun sé eyðileggja börnin okkar af hverju. Það allir að segja það. Já, það þegar það kemur að þegar maður spyr raunverulega rannsóknir eða gögn eða eitthvað, þá kemur rosalega lítið út eða þá að fólk fer með hluti og það augljóst að það las ekki rannsóknina. Ég get tekið dæmi, það ákaflega merkur Íslendingur hér sem að fyrir á síðasta ári labbaði og sagði að börn eittu 7 til 8 tímum fyrir framan skjá á dag. Og það alveg vitað úr hvaða rannsókn þetta kemur úr, ég held hún heiti Common Sense, en þeir nefnilega segja ekki að þeir séu fyrir framan skjá allan þennan tíma, bara að tækið sé í gangi. Börnin eru bara oft að læra og svo eru þeir að hlusta á tónlist. Ég hlusta á útvarpið og er að gera skrifa kannski eitthvað og það er alltaf samfélagsmiðlarnir er alltaf opnir sko. En ég er ekki á þeim sko. Nei. Þannig að það er í raun og veru verið að fara mjög rangt með stöðu rannsókna. Og mér finnst bara allt í lagi að almenningur fái að vita hver staða rannsókna og fái svo að taka afstöðu af því að almenningur á ekki að trúa mér frekar en næsta manni. Það sem vantar í þetta samfélag fullorðins fólks gagnrýn hugsun. Og það kannski sá skaði sem að ég held að samfélagsmiðlar hafi valdið, ekki börnum, heldur fullorðnu fólki. Þú ræktar náttúrulega ekki gagnrýna hugsun á Facebook, sko? Nei. Það er ekki góðu vettvangur fyrir það. Það er ekki góðu vettvangur fyrir það, ég er alveg sammála því. Herðu, einhver geti sagt eins og að þetta eru gríðarlega samfélagsbreytingar sem að verða með netinu. Já. Allir sammála það. Og það kolfast yfir okkur mjög hratt. Og þú segir að við eigum ekki að gera neitt nema að fyrirlíki ykkur rannsóknir, en því miður þá verða rannsóknir kannski komnar 10 árum eftir að skaðinn breiðist út. Þannig að við erum á svæði þar sem að þessi risastóra samfélagslega tilraun sem í gangi, að við verðum kannski að bregðast við henni án þess að fá ykkur endanlega niðurstöðu eftir 14 ára. Við erum stóra rannsóknir þar sem að skoðað hver áhrifin geta verið, þær koma bara ekki það illa út. Og það stærð rannsókna, vissulega gæði en líka stærð rannsókna skiptir máli. Þegar við erum að fara að taka mörghundru börn og við sjáum ekki eitthvað eða sjáum takmörkuð áhrif, af hverju eigum við að trúa því versta, skilurðu, eigum ekki aðeins að stoppa. Er ekki að vona þið besta og reikna með hennu versta eitthvað? Jú, en svo náttúrulega eins og ég segi, samfélagsmiðlabann virðist ekki virðist ganga illa í Ástralíu. Það tekur náttúrulega tíma, ég meina, til dæmis, hvernig var unnið á reykingum. Já. Það var ekki gert af að vilja styrka einstaklingana. Það var gert af ákvörðun samfélagsins sem hægt og bítandi þrengdi að Já. En vandamálið hverjir bera ábyrgð á framkvæmd þessa samfélagsmiðlabanns. Það eru fyrirtækin. Í Ástralíu, þetta skýr ábyrgð þeirra. Þau þurfa að vita að þú sért undir 16 ára til þess að geta hendir út. Nú eru öll börnin skráð yfir 16 ára komin þarna inn. Þeir eru búin að henda öllum undir, en það fylgta börnum þarna undir aldri. Alveg svo menn fengu afgreiðslu ríkinu þetta var ekki orðin 20. Alveg rétt. En hvernig á að finna þessi börn og henda þeim út? Hvað ætlar að gera? Þú getur verið með reglu að þetta bannað. Svo slepp ykkur í gegn. En þú segir, og þar með leggur ekki að bannið að því að það slapp ykkur í gegn. Nei, vandamáli verðist vera og það sem við erum að bíða eftir núna í febrúar eru í raun og veru tölur hversu margir sluppu í gegn. Því að það virðist vera
sem að það sé ekki lítill hluti sem að slappi í gegn. Það virðist vera sem mikill meiri hluti hafi sloppið í gegn. Og þá erum við komin út í það að það norm að brjóta lög. Og það finnst mér í sjálfu sér mjög óæskilegt. En að því fóru vísa þannig áfengisbannið þarna áður, að þá eru þess rannsóknir á Íslandi, eða svona sagnfræðilega rannsóknir, sem að sýna fram á gríðarlega mikinn árangur af banninu fyrst. Þangað til að var farið að opna fyrir að læknar gátu gefið út. Það eru dæmi sem tekið af þessu hvað áfengisbanni gekk vel í þetta 1,5 ár sem að var raunverulegt áfengisbann, það var ekki lengra. Þá var það lögreglan leigði fangagæslunar í Pósthússtræti til ungra fjölskyldu. Í alvörunni? Já, því að það þurfti ekki að nota fangagæslunar. Það var bara friður í Reykjavík þegar það kom. Já. Mér datt þetta í huga því að þú kannast við að það er alltaf að segja til þess að áfengisbanni í Bandaríkjunum og hér hafi bara ekki virkað og svona. Þegar það er skoðað þá var það brotið niður. Það voru mjög sterk öfl meðal stjórnvalda sem að brutu það niður, opnuðu og svo var líka verið að tala að flæddi bara áfengi yfir allt það maður mafían sá þetta. Það var bara við allra stærstu borginnar. Það var eiginlega engin áfengisdrykkja í dreifðari byggðum og sú menning hélt áfram marga áratugi eftir að áfengisbannið hætti. Þannig að það voru miklu minni vandamál áfengisneyslu á þeim svæðum þar sem áfengisbannið hafði raunverulega virkað og verið lengi og haft eitthvað svona samfélagsleg áhrif. Þannig að það er svona margt í þessu. Herðu, en þessi skoðun sem þú ert með, þú ert að skrifa greinar og þú ert svolítið að fara gegn straumnum. Já. Og ég veit ekki hvernig það munum ganga að snúa straumnum. Illa. Ég hef enga trú að ég að mér muni takast þetta. En það er bara allt í lagi að fólk fá að vita það. Að það eru ekki allir sammála öllu því sem að stendur á Facebook. En á móti þessi straumur, sumrið þessi þú ert að segja og annað sem ég kannski að geta mig til ákvarðanir sem eru teknar svona í hópnum hjá okkur með svona þeim hætti sem að hendar samfélagsmiðlunum vel því fleiri sem að halda ykkur fram því réttar að verður það. Já, þannig að við erum eiginlega með sannleikan í eiginlega svona atkvæðagreiðslu. Ef hann er stemming fyrir honum, að þá mun það vera satt. Og þess að skiptir lengur máli hvað er satt og logið. Þetta er náttúrulega mörguleiti sköpunarverk samfélagsmiðlana, þessi heimur. Og þú segir að sé ekki skafið að þessu. Já, það eru börnin. Kannski væri nær að banna samfélagsmiðla fyrir kjósendur. Af því að, snjallsímabanni mun fara í gegn, svo sem ekkit þannig sé, maður veit ekki hvernig það verður útfært, ég á von á því að samfélagsmiðla verði bannaðir alla Evrópu, alla Ástralíu og það mun ekki ganga upp. Það tæknilegu vandræðin í Ástralíu hafi verið það sterk og þá kemur bara upp þetta viðhorf, það er allt í lagi að brjóta lög og það sem að, þetta er eins og ég óttast núna er 13 ára takmark á samfélagsmiðla sem við ættum að vera framfylgja en erum ekki að. En ef þú ert 12 ára og þú sérð að 14 ára systir þín er á samfélagsmiðlunum og á ekki að vera þar, af hverju ferð þú bara ekki á samfélagsmiðla? Lögin eru hvort sem er brotin. Já, ég veit ekki hvað það er 12 ára sé að hugsa þannig bynd. Já, þau langar þegar maður er 12 ára þá vill maður vera 14. En þú veist hvað maður vitundum hvað eru lögbrot og eitthvað svona, maður er náttúrulega haldinn inn í einhverjum svona þykkum aga frá bara mömmu upprunalega yfir sjálfinu sem að segja maður eitthvað gott ekki. En Ástralíu hafa mjög auglýst þetta bann, ég held að öll börn í Ástralíu séu meðvituð þetta bann, skilur. Og hlakki til að fá að fara inn. Ég held bara nafnskiptin í Kanada. Já, ég held bara að þið komist léttilega inn því að samfélagsmiðlarnir hafa ekki þá tækni sem að þarf til að loka þetta fyrir börnum. Tæknin er bara ekki til. Nema reyndar rafræn skilríki. Ég nota Facebook meðal til þess að dreifa efni samstöðinni. Já. Það kemur mér svolítið óvart að hvernig það fyrirbrigði er. Já.
hvaða efni það er alltaf verið að breyta sko. Fyrst þegar maður fór hann inn, ég fór nú mjög seint hann inn, að þá gæti maður bara svona venjuleg samskipti við fólk og þau voru náttúrulega bara eins og þau eru svona, þetta er náttúrulega mjög sérstök samskipti þar sem allir tala bara út í tómið. Þetta er svona, ég segi þetta síðan svo aríur í óperum, þar sem allir snúa út í sal og gal eitthvað, þetta er auðvitað ekki samtal sko. Nei. Ok, en allt í lagi, þetta er áhugavert og maður snuðut. En síðan hefur maður séð að sko fyrirtækið er alltaf að gera einhverja aðgerðir til þess að takmarka, þeir settu þess að bara húfu yfir okkur á samstöðunni, en efni okkar bara dreifðist ekki, af því að ég held ég að við skrifa eitthvað Proud Boys í einhverja setningu og þá var það bara skilgreint sem, það var svona það stemmingin að fela Facebook, að halda vit í umræðinni, ég veit ekki hverju þetta er. En síðan er það er á, hvað heitir þetta, straumnum mínum. Ég hugsa að sé svona 70%, bara eitthvað sem er næstu í bara skam. Bara einhver þvæla, endanust verið að framleiða einhver gervigreindar vídeo, bara algjörlega óskiljanleg þvæla, eitthvað myndir af einhverjum leikurum að hitta sjálfa sig þegar þau voru yngri og bara ekki, þú veist, aldrei hef ég ítt á neitt sem að bendi til þess að ég hafi áhuga á þessu. Og svo alls konar sölumennska, alls konar þvæla. Ef að það hefði verið hægt að íta burtu ákvörðunum þessa fyrirtækis, þá hefði þetta kannski þróast yfir því að verða svona bara enn eitt torgið okkar, þar sem að við getum verið að gaspra. Og hefur í gegnum tíðina yfirleitt verið jákvætt eða ekki? Jú, það er alltaf gott þegar fólk er í samskiptum, tala nú ekki þegar fólk er ósammála. Þannig að væri ekki kannski fyrsta skrifi verið að taka völdin yfir þessum vettvangi af þessum gróðrafyrirtækjum og láta þau þjóna almenningi. Búið ekki hrifin af því? Ég held í sjálfu sér sko, það hafa margir sagt Facebook sé deyjandi. Ég er ekki persónlega á Facebook. Nei, það er náttúrulega ennþá langstæðs sko. Ég veit það. Það er ennþá sem sagt við neyðumst einhverju leiti til þess að vera þarna af því að þetta er stæðst. Þetta var líka sagt fyrir 12 árum eða ekki, þetta var deyjandi. Þetta deyr mjög hægt, þetta er svolítið stórt sko. En ég held á endanum komi eitthvað annað. Það þarf ekki að vera betra? Væntanlega til þess að fólk færi sig yfir, þá vonar maður að það sé betra. Hver kemur með eitthvað betra? Það er bara einhver annar kall sem ætlar að græða á okkur, eða ekki? Jú, þetta virkar þannig. Það er ekki verið að byggja upp svona vegakerfi í samskiptum og það sem er einhvern veginn undir innum lýðræðislega vettvangi, það er enga svoleiðis tilraunir í gangi. Ef að fólk tæki sig saman, þá væri það almenningur. Almenningur tekur sér saman með því að byggja upp ríkisvald sem að þjónar almenningi. Það er almannavaldið. Almannavaldið, við erum alla svo áhrifalaus í samfélaginu að almannavaldið sé bara út á götu. Þannig að við verðum að koma okkur saman eitthvað. Við ættum að búa í samfélagi þar sem að ríkið fer með almannavaldið er náttúrulega alltaf einhverju leiti út á götu, skilur. Við gætum alltaf tekið okkur saman og náði heikvíslar og gert eitthvað ræðilegt af okkur. Já, það er yfirleitt þannig þegar við erum búin að missa alla stjórn á ríkisvaldinu, að þá erum við komin út á götu. Þá erum við komin út á götu, já. Og við erum kannski bara þar meira og minna því að það eru bara einhver aðrir sem að stýra ríkisvaldinu. Já. Sem ekki stoppa þessi fyrirtæki. Mér finnst alveg sjálfsagt að koma einhverju vitiborinni lagasetningu á þessi fyrirtæki og sérstaklega gagnvart okkur fullorðna fólkinu. Af því að það nýtist börnunum líka. En þetta er ekki, skilurðu, þetta er ekki algott, þetta er ekki alslæmt. Herðu, Áslaug, gaman að fá þig að tala mál sem er mikið talað eða ekki, í pottunum og svona? Jú. Og þú fengið jákvæð viðbröð og greinanæður og neikvæð? Nei, ég fæ voðalega lítil viðbröð. Almennt sé þá, þetta er bara svona eins og að kalla út í tómið. Þetta býttar engu, en þú veist, maður er bara eins og ég segi, bara reyna að láta fólk vita að það, vísindin eru ekki sammála því þegar fólk segir, það hefur verið sýnt fram á það að samfélagsmiðlar séu skaðlegir, þá er ekki hægt að fullyrða það. Herðu, takk fyrir að veita okkur þá þjónustu að andmæla því sem að er kannski hægt og bítandi að verða svona
afstafa án þess að kannski byggja neinu sérstöku. Kærar þakkir, Ásdís. Við erum alltaf að reyna að skilja hana heim og samfélag sem við búum í. Næsti kafli eftir augnablik. Við lifum á tímum þegar þörfin fyrir opna og gagnrýna umræðu brýnni en nokkru sinni fyrr. Ég heiti Ólína Kjerúlf Þorvarðardóttir og ég styð og vel samstöðina, sjálfstæðan og óháðan fjölmiðil. Já, það fer sennilega ekki framhjá neinum að akademískt frelsi fjölmiðla og við getum sagt listrænt frelsi í hættu sem stendur og sætir árásum. Nú, Evrópuráðið lýsir áhyggjum af öfugþróun og stöðu mannréttinda og þar ekki eitt þá skoðun og hingað komin heimspekingurinn Henry Alexander Henrysson til þess að ræða þessi mál og sennilega sitt hvað fleira. Ertu velkomin, Henry. Takk. Sko, maður svona verður kannski mest var við þær breytingar sem að verða í heiminum af fréttaflutningi hrikalega stöðu háskólasamfélagsins í Bandaríkjunum. Svipaðir hlutir hafa kannski verið að gerast í Ungverjalandi. Erum við að einhverju leyti að upplifa meiri hnignun í þessum efnum og hraðari heldur en nokkru sinni frá síðari heimsstyrjöld? Já, alveg örugglega núna. Og þá þú nefnir Bandaríkin, við sjáum það nú bara alveg í beinni útsendingu í raun og veru. Það sem stjórnvöld telja sér bara umkomin að einfallega setja inn kröfur, bara kröfugerðir inn til háskólastofnana. Þið verðið að gera þetta svona, annars höldum við fjármagni eftir, eða jafnvel förum við harðar aðgerði gegn ykkur, jafnvel þeir sem segist að sleppa fjármagninu, þeir geta átt von á einhverjum bara einfallega árásum á sig, Þannig að við erum að sjá svoleiðis hluti núna. Við sáum ótrúlega hluti gerast í Ungverjalandi fyrir nokkrum árum síðan, sem dálítið stóð út úr Evrópu. En við sjáum þessa hluti bara vera að gerast víða heim núna. Ég skrifaði svar á Vísindavef Háskóla Íslands 2017-18 eitthvað svoleiðis. Það sem kom bara spurning akademískt frelsi. Ég skrifaði það að ég endaði svarið einhvern veginn þannig að mögulega þá hefði við bara einfallega séð blómaskeið akademískt frelsi svona eftir síðari heimsstyrjöld og á nokkrum áratugum og ég segi eitthvað svona í lokin að mögulega erum við að horfa bara til þess að þessa blómaskeið sé svona bara á enda og ég fekk aldrei svona hörð viðbrögð við því að fólk fannst þetta aldrei vitlaust hjá mér. En ég held að margt af þessu hafi ræst. Þá erum við ekki bara að tala, við sjáum svona alveg yktustu myndina til dæmis, sem mjög gott stundum að hafa því miður, að hafa skýra mynd, það sem er alveg í sínu yktasta formi eins og við sjáum í Bandaríkjunum. En það sem að gerast á sama tíma að það svona kannski að molna úr þessu víða og ekki á sama stað og við heldum kannski, segjum til dæmis, í upphafi aldarinnar. Og það margt að breytast og bara staða, sem sagt, bara þekkingaröflunar og því að akademískt frelsi snýst þekkingaröflun að öðlast þekkingu, hvernig við öðlumst þekkingu, nýja þekkingu og hvernig við miðlum henni. Að núna þegar við erum komin svona fjórðung inn í þessa nýju öld, að við séum kannski á stað það sem við heldum að væri bara óumbreytanlegt og óumbreytanlega staðreyndir sem væru bara einhver svona réttindi sem við værum búin að fá og værum búin að tryggja. Allir þeir mannréttindasáttmálar og aðrir sáttmálar sem við höfum gengist undir, maður myndi tryggja það myndi ekkert koma fyrir þetta. En við sjáum núna þegar við erum komin, sem ég segi, fjórðunginn úr öldinni að það margt að gerast. Já. Sko, það kannski ekki tilviljun að þegar þú skrifaðir þessi varnaðarorð þarna inn á Vísindavefinn 2017-2018 þá búið að kynna Trump til sögunar. Jú, það sem ég var líka kannski að hugsa þá og það var kannski breytast hlutinni, Þarna var mikið verið að tala við vorum átt okkur hvað samfélagsmiðlar væru, 2016, 17 bara við fórum átt okkur aðeins á því hvernig við höfum verið værukæri kringum þá. Við sáum það og þetta mikið talað það hættu sem lýðræði stóð anspænis gegn þessum
þessum samfélagsmiðlum. Þannig að ég var aldrei með þá í huga til dæmis á þessum tíma hvernig þeir væru og svo bara er alltaf ný tækni sem er að koma og nýja breytingar, ný módel í stjórnun og fleira sko. Það er ýmislegt svona sem er farið að svona meira horfa til sem var ekki gert áður og allt þetta skapar svona þetta sem ég var að tala áðan að það svona molnar undan þessum réttindum og þessu frelsi sem við teljum að sé alveg tryggt og við höfum nú rætt hérna í þessu herbyggi áður til dæmis stöðu fjölmiðla og hvað er að gerast þar. Það er náttúrulega sömu hótanir, ekki ósvipar hótanir til þessi bandaríkjunum til fjölmiðla. En við sjáum náttúrulega það er enginn sem heldur því fram að í Evrópu standi fjölmiðla sterkt. Nei, þeir standa veikar og veikar. Ég hef líka til dæmis bara áhyggjur við þurfum kannski sem að því þetta er svona þriðji þátturinn í þessu sem við tölum stundum svona almannarýmið sem verður bara verið í lagi þessi frelsi innan þess til þess að við getum talað lýðræðislegt samfélag og það eru listir og skapandi greinar. Og ég held að það er standi mjög erfið að varnarbaráttu ákvörðat núna, við sjáum það kannski ekki eins skýrt en það eru svona næstar undir sko. Er það minna, er þið opinbera að veita minna fjármagni? Meiri afskipti, árásir, við sjáum bara einn árlegu umræðu til dæmis styrki til rithöfunda og svo framvegis, laun þeirra og laun listamann í raun og veru allra. Það sem er ákveðin öfl sem vilja reyna svona, láta reyna á þetta og reyna að skemma fyrir þessu systemi hverju einasta ári, þeim mun kannski takast það og svo vitum við sko að við erum kannski ekkit rosalega sterkar stjórnarskrár víða í Evrópu til þess að verjast þessu og það er eitt svona kannski við getum verið tekið alveg þennan tíma okkar til að tala stjórnarskrármál og stjórnarskrána sem ekki varð hér á Íslandi en til dæmis í henni var talað var svona reynt að tryggja akademískt frelsi. Í stjórnarskrá okkar núna er ekkert minnst á akademískt frelsi. Það er ekkert minnst á þekkingaröflun og hvernig við tryggjum frelsi til hennar og miðlunar hennar. Finnar hafa til dæmis gengið lengra, þeir hafa tryggt þetta í stjórnarskrá. Svíjar eru líka að reyna að gera það og normenn er að hugsa það. Danir og Íslendingar, ég sé ekki að það muni nokkuð tíma að gerast hjá okkur. Ég bara horfa á Norðurlöndin svona þetta sem er þetta nánasta umhverfi. Og þegar maður er bara sko einum kosningum frá því að það er að snúa við svona grunngildum, við höldum þetta sé alveg. Sko það er svo mikilvægt að þó að þetta sé einhversi í lögum, þá erum við bara einum þingmeira hluta frá því að þessu sé breytt. Og þetta eru svona grundvallar atriði og ég nefni fjölmiðla þekkingaröflun og listir sem svona þetta sem skapar almannarýmið í raun og veru að þetta er mjög ótryggt, það er mjög auðvelt bara, við getum allt í einu séð og höfum séð, við erum alveg dæmum þetta við að eitt ráðherra með nýjar áherslur getur bara gert alveg ótrúlega mikið breytt áherslum sem við heldum að væru alveg nei, þetta er ekki stíl við það sem við heldum hvernig við ætlum að gera hlutina. Er þetta alveg Ingo Sæland? Nei, nú er kannski en sko ráðherra sem kemur inn og segir, heyrðu, ég er ráðherra, ég þarf að ráða þessu. Í þessu mikilvægu þáttum, þá erum við að tala mentamálin, listirnar og þekkingaröflunina, að myndi ég hvetja allar ráðherra til að fara mjög varlega í að segja fólki fyrir verkum og hvernig ná að gera hlutina. Að því að kerfið er innbyggt að það sé frelsi þeirra sem í raun og veru sjáum þessa hluti að ef þeim, sem sagt, hugmyndin er bara svo að ef þetta frelsi er heft of mikið munur ekki þroskastafna, þetta mun ekki virka og við vitum bara að þetta er í raun og veru þetta frelsi sem skiptir mestu máli í öllum lýðræði samfélögum og ég stundum koma ráðherrar inn með góðan hug, þykjast alltaf hafa bara vit fyrir fólki og segja að það sé lýðræðislegast að þeir ráði af því að þeir hafa náttúrulega sem sagt atkvæðavægið á bakvið sig. Við kjósum okkur ekki listamenn, við kjósum okkur ekki háskólasamfélag, við kjósum okkur ekki fjölmiðla nema bara óbeint. Og það er þessi óbeina kosningur sem skiptir mestu máli í lýðræðislegu samfélagi að fólk fá að láta reyna hugmyndir, prófa leiðir, stöðugt að prófa nýja leiðir sem geta jafnvel gengið alltaf þannig að fólk svona hrekkur við, sem að sér það í listum ef við ætlum að reyna að skerða einhvern veginn listrænt frelsið, það samfélag er bara
brennur alltaf fljótt inni eða þessi lýðræðislegi kjarni þess brennur fljótt inni. Þannig að þetta er bara svona mikilvæg atriði, þetta er illa varið í stjórnarskrá eða bara alls ekki neitt. Við erum með takmarkaða löggjöf sem fólki finnst kannski bara alveg nóg á meðan við höfum sæmilegt fólk í brúnni. En við vitum alveg að þetta getur gerst, hluti geta breyst mjög hratt og sérstaklega við erum til dæmis með mikil miðstýring í styrkjakerfi getur fljótt leitt til þess að við erum alltaf bara með eitt forstöðumann sem vitlaus skipaður sem getur haft alveg ótrúlega áhrif. Þannig að það er svona hluti sem við erum að horfa á víða í Evrópu og erum að ræða á vegum til dæmis Evrópuráðsins og þess vegna var ég á fundi þar til dæmis ráðstefnu í lok nóvember með mannréttindadómstólnum sem var að ræða, dómarar þar voru að ræða mál sem svona höfðu snert þetta og hvernig dómar höfðu farið. Og hvernig þeir sæju svona framtíðina í þessu og það var rosalega áhugaverð umræða en í raun og veru styrkti mig í þessu sem ég hafði svona áhyggjur af að við værum kannski að færast frá þessu blómaskeiði eða það sem fólk hélt þetta væri bara örugt og meitlað í alveg svona geirinelt eins og maður segir en þessi geirineglingi ekkert rosalega örug og þetta gerist alveg svakalega hratt þegar stjórnvöld ákveða að reyna að hafa vit fyrir þessu kerfi og þú þekkir alveg þessu umræðu, peningarnir koma frá okkur ekki lýðræðislegt að við segjum ykkur fyrir hvernig það á að vera og bjarga ykkur, við sjáum þetta bæði í Ungverjalandi og í Bandaríkjunum hugmyndin alltaf, við erum að bjarga til dæmis unga fólkinu frá fordómafullri vóg hugmyndafræði einhvers svoleiðis, þú getur alltaf fundið eitthvað svona óvinn sem þú ert að bjarga þeim frá eins og háskóla sem svo er að tala um þess að vók hugmyndafræði eitthvað svoleiðis og við erum kannski að tala um stofnanir með 10.000 eða 1.000 minnst að kosti starfsmanna og svo eitthvað með fundnir einhverjir 5 starfsmenn sem stöðugt bent á og segja þið eru öll á valdi þessara hugmyndafræði. Eitt sem dettur í hugar á stundum nú miðflokksmenn hér í við rauðaborðið. Við viljum nefnilega að allar skoðanir heyrist. Það er náttúrulega hlutverk fjölmiðla. Það er hluti af þessu. Já. Og það er svona einn rauður þráður í þeirra máli. Hann er að var það ekki Weber sem félagsfræðingurinn sem talaði um náðarvaldið og karismað og sterku og öflugu leiðtogana og sem sagt miðflokksmenn hér á landi þeir tala oft að hnignunin hafi orðið svo mikil undanfarið við séum föst í einhverju bírókratísku helvíti við höfum kallaði yfir okkur stjórnmál sem hafi ekki tekið raunverulega á vandamálum þessi ákall eftir hinnum sterku leiðtogum sem að þeir sjá svolítið í Sigmundi Davíð og vitna til hans verka þegar hann hratt úr vör svokölluðu leiðréttingu fyrir nokkrum árum og svona og eitt af því svona ég reyni aðeins að tefla fram með einhverjum rökum gegn því sem þú vart að segja hefur heimurinn að einhverju leyti kallaði yfir sig þessa óáran sem við erum að ræða með því að hafa sofið á verðinum í því að sinna því sem að svona skiptir hinn almenna borgara miklu máli Trump viðbragðið og þessi skerðing á frelsi hún einhvers konar ansvar við aumingjaskap og eigin hagsmunagæslu þeirra sem áttu að þjóna öðrum? Nei. Nei, þessi málflutningur allur, ég þekki það náttúrulega vel, hann byggir allur sem ég var kannski að vísi á þann, að þú ert að finna þér einhver svona smádæmi og lætur eins og þetta sé það sem sé að stjórna allri umræðu. Þetta er svona svipað, eins og þú segir til dæmis, ástæðan fyrir að ungi menn neyjast til ákveðina karlrembu og ákveðina hópar ungra manna að dragast inn í dálítið ýkta og öfgafullar skoðanir sem sagt samskipti kynja og hlutverk þeirra og svo framvegis. Þetta er vegna þess að það er einhverja hvernig þetta konur öfgafullar sem eru búin að reka á þangað og ekki þess umræðu. Mér finnst þetta að vera alveg búið að snúa
sem sagt samhenginu við. Af því auðvitað er verið að draga þá. Sko, þú getur fundið kannski, sko, ef þú ert að íkja algjörlega út fyrir allan þjóðabólk hlutverk einhverjar, þú getur fundið eins og maður segir, sko, það er þessu öfgafullu feministar, það eru þessar, hvað eru margar? Örfáar. En býtu, hvað eru margir menn sem eru með gríðarlega áhrif í samfélagsmiðlum og annar staðar, sem eru að draga það að sér, býtu, eru þetta ekki áhrifavaldarnir? Er ekki orsaka samhengi þetta? Og þetta er alveg stanslaust, þú getur fundið alls konar dæmi öfgafulla, jafnvel stundum bara kjánalega, sko, það er alveg hluti af því hvernig til dæmis háskólar virka, að það kemur fram fólk með furðulegar hugmyndir sem ná einhverju sem sagt ná einhverju flugi en þetta er bara svo ótrúlega hugsunarvilla og rökvilla að reyna einblína á þetta sem var ég nefnið þetta á með fjölda þessi alhæfi háskóla, ég heyri þetta alveg stanslaust háskólar eru ég hef rifist til dæmis í nóvember við ungan mann, eða frekar tölvöld yngri ég mann frá Ungverjalandi sem var á ráðstefnunni hann talaði eins og það hefði verið sem sagt háskólanum í Ungverjalandi verið lausir, unga fólkinu hefði verið bjargað frá einhvers konar innrætingu sko. Og þetta er svo afspyrnu kjánaleg nálgun sko. Þegar þú veist að tala þegar við vorum að tala hversu margir háskólar eru í Ungverjalandi fjöldi starfsmanna, hvað háskólar eru að gera yfirleitt að ráðast að grunni þessara stofnana vegna þess að þú kannst fundið einn sem var að tala svona í þessum háskóla, einn sem var að tala í þessum háskóla, þarna var einn sem talaði bara, einn háskóli sem talaði fyrir náttúrulega bara opinu umræðu og eitthvað svona. Þú getur alltaf fundið einhver svona ýkt dæmi og reynt á að ráðast til dæmis á heilu stofnaninnar í sama sem sagt með þessi dæmi að vopni. Og auðvitað er það ekki þannig að háskóla sé að stunda almennt. Nú ég til dæmis að því ég vind aldrei mikið sem sagt fyrir að svona á vegum Evrópuráðsins í mörgum nefndum og ráðum og svona fulltrúi Íslands í sumum og svo fulltrúi bara innan Evrópuráðsins í öðru. Að ég heimsæki til dæmis háskólalega víða Evrópu svona á hverju ári. Og þegar maður mætir í þessar stofnanir og með þetta fjölbreytta starf og maður sér þúsundir, jafnvel 2000 stúdenta og þúsundir starfsmanna sem að vinna við alls konar rannsóknir og þekkingaröflun og þekkingarmiðlun og svo framvegis. Þessi skrípamynd sem verið að reyna að halda fram sem sagt sem vopnvæða og þetta er einhver innrætingarstofnanir, þetta vinnur gegn samfélaginu, vinnur gegn, ég meina þetta er svo ótrúlega rangt, en maður heyrir þetta svo víða, fólk nýtir þessa frasa alveg sko lætur eins og þetta þrífst bara innan háskóla eða eitthvað svo leiðis og ég veit alveg að þetta er svona hugmyndafræði sem er dálítið þannig að fólk haldir, já, þið geta sjálfur sér þetta kennt, þeir eru búin að vera í einhverju bölvari vitleysu undanfarið. Það er bara staðreyndinni svo að þeir eru það ekki. Heldur er þetta bara leið til þess að ráðast, sko, við höfum aldrei gleyma því að það er ekki þetta bakslag, þessar árásir á háskóla, til dæmis í Bandaríkjunum og í Ungverjalandi einhverju leyti. Þetta er ekki gegn einni hugmynd þó við höldum það loksins einhver að taka á vókinu eða eitthvað svo leiðis. Þetta er sem sagt svona sem við ættum að kalla svona, þetta er kryddsíldin, þetta er þessi red herring sko. Þeir eru hugmyndin sko, kjarnin í söllu er að ráðast á kerfið, þekkingaröflunina, ekki þessa einu hugmynd sem er kannski að er eitthvað, þau segjast að reynsa þessa hugmynd út úr háskólanum en auðvitað er að reyna að ráðast á kerfið í heild sinni. Og til að eiga hægarum vik til að skara elda eigin köku og veikir fjölmiðlar, veikar mentastofnanir, veikt listalíf er sem sagt bara eitt draumaland hvers þess sem treystir ekki á frjálslynt lýðræði. Það er bara, þú þarft og þetta er alveg hugmyndafræði sem er vel þekkt og það er verið að vinna í þessu og svo er reynt að flækja þetta með einhverjum krúsidólum og vitleysu þarna úti sko og dreifa umræðinu sem sagt, setja hana út í móa og koma einhverjum svona móðreiki í loftið sko og þetta sér maður bara stanslaust í umræðinu. Þú nefndir samfélagsmiðlana aðeins áðan.
hafa þeir eru þeir í hópi þess sem að hefur sundrað okkur æmeir og í rauninni grafið undan svona ákveðnum konsensus og lýðræðislegum sameiginlegum gildum? Já, eða maður kannski betra orðað þannig að okkur hefur ekki auðnast að bregðast og við og innleiða það á réttan hátt, svo að segja. Ég veit ekki hvort að þetta skýrir. Vandamáli með samfélagsmiðlana, alltaf, er að þeir falla illa inn í þetta almanna rými, auðvitað sem margir halda, sem ég var að tala að. Af því að þeir eru ekkert, sko, þeir eru ekkert hlut, fólk upplifa sem, þetta er einn frjálsa umræða. Eða semst veralda vefurinn í heildsinni getur kannski talist það. Enda auðnaðist okkur sem betur fyrir að þar voru menn sem voru þar í farabróti sem bara opnuðu, hann er opinn. Samfélagsmiðlarnir eru bara örfá fyrirtæki. Þetta er ekkert opinn umræða. Þú ert ekkert frjáls til að fara á milli þeirra eins og þau sýnist. Þú ert fastur inn í ákveðnu umhverfi sem við erum búin að læra það betur og betur með hverju árin alveg frá því 2016. Hverju einasta ári kemur nýri whistleblower, einhver uppljóstrari fram og segir hvernig þeir hugsa þetta, hvernig þeir vinna þetta og hver hugmyndafræðina bak við þetta, hvernig er að reyna í raun og veru að skemma, opna, frjálsa umræðu. Þetta er vandamálið. Við okkur hefur aldrei auðnast og þetta verður náttúrulega líklega aldrei gerst í Bandaríkjunum. Það er að sprengja upp sko þess að vera með eignarhald og annað. Þetta er náttúrulega bara ég veit ekki hvað að kalla þetta sko, að það er auðvitað hefði átt að nota einhvers konar samkeppnislög á þessar miðla fyrir löngu síðan sko. Og láta það opna sig og til þess að fá meiri nýsköpun, þannig við getum stöðutur að velja okkur nýja samfélagsmiðla til þess að komast inn í samfélagsmiðlinn sko, til þess að stunda opna umræðu og velja okkur frá því sem við viljum ekki og svo framvegis. En þetta tókst ekki, hefur ekki tekist. Og þetta hefur skapað náttúrulega þetta hefur vilja gengið gegn þessari opnu frjálsu umræðu sem, og auðvitað hefur þetta áhrif á þessi allæð, þetta sem við tala um. Þetta hefur áhuga á þekkingaröflunina, þekkingarmiðlunina og gert til dæmis akademikurum erfitt fyrir með þekkingarmiðluna mörgu leyti. Að fara inn á vettvang sem er sko, við höfum náttúrulega lokast meira og meira af í þekkingarmiðlun vegna þess að þeir verður erfiðar að því miður að tala út til samfélagsins og færri, þú þekkir það alveg hvernig færri en akademíun að þora að fara út í svona þekkingarmiðlun út í samfélagið bæði vegna þess að við höfum búið í kerfi þar sem þetta er minna metið sko en líka það er bara árásinnar og ruglið sem þú þarft að þola og meðan þú tekur þátt í þessari umræðu og það verður bara stöð við erum rekin meira og meira inn í vörn almenningu veit minna og minna hvað er að gerast innan háskóla hvað gerist þá? Það er að ljúga meira upp á háskóla og þetta er staðan sem við erum að horfa á í dag sko. Og svo hvað við erum orðin háð þessari tækni. Ég er sammála leiðara höfundi Morgunblaðs aldrei þessu vant þegar hann í síðustu viku skrifaði að það væri óverjandi að Ríkisútvarpið nú gengur allt út á handbolta hjá okkar snörpu þjóð og leiðarahöfundur Moggans sagði að það veri óverjandi að sko auglýsingaflæðið væri svo mikið hjá Ríkisútvarpinu í tengslu við þessar útsendingar að þess vegna fengu landsmenn þau skilaboð að umræðin héldi áfram en þá eru þeir að skipta við Meta. Þá eru þeir að hún héldi áfram á Facebook og þetta er alveg rétt að sko að jafnvel þegar almanna útvarp sjálfstæðra ríkja eins og Íslands er farið að beina okkur inn á Facebook til þess að hlusta á meiri umræðu. Það er þetta sem ég er að tala um. Innleiðingin hefur bara mistekist. Sko, í sjálfu sér er sko, kannski sem hugmyndin samfélagsmiðla ekkert slæm. Hún er bara mjög lýðræðisleg og fín. Okkur bara algjörlega mistekist að stjórna þeim þannig og hafa áhrif á þá. Svo sumir segir mér að við getum, þetta er nú stundum sagt svona sko, í gríni, en Bandaríkin eru alltaf til lengur. Þetta er eiginlega bara sko 7 fyrirtæki í rykfrakka sko. Já.
Það djörf skoðun. Ég meina 6-7 fyrirtæki rykrakka sko, þykjast vera sem sagt ykkur heild. Ég meina þetta svo bara einhvern veginn heldur fólk, þetta til stjórna öllu. Og við erum öll, eins og þetta dæmi sem þú ert að nefna hérna. Við verðum bara að dansa með. Já, dofin og vönguð, en við vitum kannski ekki að því, sko. Við erum náttúrulega mjög vönguð. Já. Og ekki gleyma því að það var alveg 2018 eitthvað svo leiðis. Þeir voru að melda 2016 aldrei á kostningarna, Trump og svo náttúrulega líka Brexit. Cambridge Analytica máli var svona búið að fletta ofan að því almennilega 2018 þá var svona dálítið svona andspyrna, það var viðspyrna í samfélaginu þá er mér að tala um svona á heimsvísu fólk hugsaði nei, nú verðum við að gera eitthvað í þessu og menn eins og aðaleigandi og forstjóri núna meta, ég minna á þeim tíma viðurkenndan mistök og þannig að það ekki þetta væri kannski búið að búa til einhver skrimsli og hann tók ágætlega í hugmyndir á þeim tíma að það þyrfti nú kannski að fara að hugsa eitthvað upp á nýtt sko. Og þetta var bara glata tækifærið þá sko. Og við sjáum áhrifin og núna erum við náttúrulega að fá sko, að þess að tala ég 7 fyrirtæki rykfrakka sko. Það eina sem hefur gerst nú veru að nú erum við komið nýja tækni og svo er það bara komið þetta sama krullið, þetta eru sömu menn, þetta eru örfáið miljardamæringar sem eru í þessu öllu saman og nú bara sem sagt nýja tæknin þetta eru sömu menn sömu fyrirtæki eða afspringi þeirra sem svo þetta svona einhvers konar við töluðum hérna öll þessi ástabréf hérna í fyrir hrunið hérna sko fannst alveg hrikalegt að við höfum verið með þannig kerfi hérna þeir eru núna bólakafi í þessu þeir eru bara að fjárfesta í hverju öðrum og reyna að búa til einhverju hringekju sko til þess að halda þessu uppi og láta þetta sem sagt malla betur og svona verða betri heild að þeirra mati. Já. En við verðum varnarlausar og varnarlausari með hverju mínútunni sko. Já. Við erum með Google og við erum með Meta og þessi fyrirtæki og svo náttúrulega svona tæknifyrirtæki fyrir utan þau sem sjá hugbúnað og velbúnað og annað. Og þetta verða eigendur veruleika okkar eftir smá tíma. Það er bara þannig. Sko, ég hef nú reynt að halda úti töluverðir umræðum stöðu fjölmiðlunar hér á landi núna eitthvað á annað ár. Var nú bara mánuðum saman með vikulega umræðu hvernig væri að kvarnast alltaf meir og meir undan íslenskri fjölmiðlun og bara núna á síðustu vikum þá hefur maður séð áframhaldandi ógæfu íslenskra fjölmiðla að reyndu og sjálfstæðu blaðafólki hefur verið sagt upp og það hefur nú ekki náðst nein sátt einhvern veginn með fjölmiðlastyrkina finnst mér svona þótt sennilega séð nú skárri en ekki neitt. Margir viðmælenda minna segja að almenningur verði einhvern veginn að taka málin í sínar hendur, það sé ekki hægt að treysta hinn og opinbera í þessari veröld sem við lifum núna og áskrifenda vald, við verðum aftur að reyna að færa almenningi völdin, einhver hluta valdana með því að þeir styrki sjálfstæða fjölmiðla því annars fari fyrir okkur og kannski það að einhverju leyti orðið nú þegar eins og víða í kringum okkur að nánast öll mainströms fjölmiðlun lendi í höndum auðmanna sem oft eru með korporísk tengsl og ákveðin hætta á því að sérhagsmunum sé sinnt með fréttamennskunni og fjölmiðlunni frekar en almannahagsmunum. Ertu sammála þeim sem hafa sagt að við verðum einhvern veginn bara aftur að hver og einstaklingur verði aftur einhvern veginn að eins og var hérna í gamla daga þegar Íslendingar voru með áskriftir að blöðum sem voru svona mismunandi pólitískar skoðanir Mogginn, Tíminn, Þjóðviljinn, Alþýðublaðið Ertu sammála þeim sem segja að almenningur þurfi að taka upp veskið núna til þess að viðhalda fjölbreyttri og frjálsri og marglaga fjölmiðlun þar sem flesta skoðanir koma fram?
Já, sko, ég náttúrulega, maður getur ekki verið ósammála þessu, sko, þannig séð. Ég held að praktíska hliðin sé því miður bara ekki möguleg, sko. Að því leiti að, almenningur bara, ég fæ efni ókeypis. Við þurfum að skrúa fyrir þetta leið. Sko, þá komum við að hinu hliðinu, sko, þetta svona praktískt, þetta líka svona prinsip. Finnst þér að vísir mér svona prinsip ástæðan, sko. Finnst þér að vísir ætti fyrir ekki að ég grip frammi fyrir þér, en ætti vísir að selja til dæmis okkur áskriftina að fréttumnum á vefnum? Væri það til bóta? Er það vont fyrir Ísland að... Já, það er alveg ljóst að meðan við erum með ókeypis aðgang að þá fer enginn sko, að taka veskið, sko. Það er bara, þannig að það er svona praktísk rök í þessu. En sko, það sem ég finnst alltaf leiðilegt við sko, svona umræðum, sem trufla mig, er svona prinsip, ekki bara praktísk, heldur líka prinsip parturinn af þessu. Og hann er sá að við endum svo oft þegar við erum í einhverjum svona grundvallar, erum að spyrja okkur grundvallar spurninga samfélagið. Hvernig samfélagið verið búið. Og hvernig við ætlum að halda til dæmis eins og ég kallaði á það frjálslyndu lýðræði samfélagið með opinni umræðu, þar sem við tryggjum frelsi á hverjum sviðum til þess að umræðan sé góð. Það sem fjölmiðlar ættu að vera líkilstoð. Já, það verður að vera. Þetta er bara, eins og ég alltaf að segja, þetta eru fjölmiðlar, skapandi greinar, þekkingariðnaður. Bara þetta verður að vera í lagi. Þetta verður að vera frjálst, þetta verður að vera þróttmikið. Sko, þetta hljómar kannski eins og þversögn, en sko það sem vandamáli sem ég sé alltaf, að við endum oft í því að þetta er einhver vandamál þarna, við nú þurfum að höfða til ábyrgðar einstaklinga. Sko, stundum er eina leiðin til að tryggja frelsi í samfélaginu að þið opinbera sé dálítið sterkt. Og að við tökum þessar ákvarðan dálítið kollektíft. Þannig getum við að stundum, þetta er stundum bara eina leiðin til þess að tryggja þetta frelsi sem ég er að tala um. Það er ekki það að horfa bara til einstaklinga, já þið verði bara að bera ábyrgð á þessu. Þá ertu farin að daðra við eitthvað sem að sumir kalla forræðishyggju og hefur verið algjört bannorð, ekki satt? Þetta er ekki forræðishyggja. Hvað er þetta? Af því að ekki ef hún byggir á því að henni sé ætla að tryggja frelsi inn á þessum vettvangi, sko. Skilurðu? Er það forræðishyggja til dæmis að setja akademískt frelsi inn í stjórnarskrá? Það er góð spurning. Ég held ekki, sko. Ég held, sko, að auðvitað er ákveðin, sko, það er ákveðin stjórnsemi, þetta er ekki forræðishyggja, það er að tryggja öflugar stofnanir sem þora að takast á við þessi vandamál okkar. Við vitum hvað vandamálin eru. Íktast að dæmi til dæmis hvernig bandaríski yfirvöld mun aldrei úr þessu þora að takast á við þessi fyrirtæki eru bara stór. Þið bara mistu af tækifærinu. Evrópusambandið ætlaði til dæmis að tökum bara gott dæmi núna. Er þetta forræðishyggja að Evrópusambandið ætlaði að reyna að vera með svona sæmilega löggjöf gegn gervigreind? Er það forræðishyggja? Ég held ekki. Ég held að þeir ætluðu bara að reyna að vera með lágmark þröskuld. Talar það í þátíð? Þeir er að gera, það þetta verður út vatna, held ég, sko. Er bara áttan töpuð? Ég held það. Já, það er alvarlegt málið ekki. Jú, ég held að við verðum, sko, það er hluta af þessu sem við erum að ræða. Ég var að tala áðan að, sko, hlutir er ekki slæmir eða góðir í sjálfum sér stundum, sko. Samfélagsmiðlar eru bara ágættir eins og þeir eru. Það er innleiðingi sem við klúðrum. Nú kemur gervigreind, eða svona þessi gervigreind sem byggir á málíkunnum og öðrum líkunnum, skapandi gervigreind. Eða spuna gervigreind. Við erum að fara að gera öll sömu mistökin. Er það? Já. Er það forræðishyggja að ætla að standa í lappirnar og hugsa að þetta getum ekki lyft þessu bara að dafna á forsendum fyrirtækjana? Nei, við ætlum aðeins að setja bara einfalda löggjöf sem til dæmis byggir á hlutum til dæmis eins og við hefum ekki áhuga á og skil ekki hvað, sko, ég meina við gátum til dæmis fjármagnað þegar tækni þróun svona eins og til dæmis ljósritunum vil að koma, þá finnum við leiðir til þess að það komi fjármunir inn í höfundar rétta félög sem reyna svo að þarna dreifa þetta til félagsmann eitthvað svona, við höfum gert það hérna á Norðurlöndunum lengi.
Nú er gervigreindin og það er enginn að hugsa býtu, heyrðu, sko, styrkja þann geira sem þú ert að lifa á. Það er engin umræða þetta. Það þú enginn að fara í það og segja bara, ekki nema bara að þeir hafa borgað eitthvað svona sem kalla sektir sem eru svona, fyrir þeim eru frekar bara, sem sagt, bara gjöld. Það er svona eins og maður segir fí en ekki fæn, sko. Þeir finna ekkert fyrir þessu, sko, þó að töluna getur verið háar. Ég meina, þetta er, og jú, er þetta forræðishyggja? Nei, þetta er ekki forræðishyggja. Þetta er sem sagt, við erum að reyna að halda, sem sagt, ákveðnum gildum, ákveðnum viðhorfum, ákveðnum svona mikilvæg þáttum almannarýmisins gangandi og auðvitað væri hægt að styrkja fjölmiðla, við getum haft blómlegt fjölmiðla lífið hérna. Veistu hvernig það var gert? Segðu mér það. Með því að fá fjármagn frá Meta. Fjármagn að koma þaðan. Ekki frá auðvitað mig að ég er ekkert að móti áskrift og einstaklingar setja einhvað, en stóru peningarnir eru ekki þar. Hvernig stendur á því að heimurinn sem sagt, hefur ekki tekist að fá sko, samfélagsmiðlar fitna af vinnu annara og borga ekkert fyrir það. Það eru stóru mistökin og þetta eru vandamálin. Og bara eins og varst að vitna í sem leiðar morgunblaðs ég reyndar þekkti ekki og las ekki. Ég meina þetta er vandamálið og fullt af peningum með það. Er þetta forræðishyggja að stjórnvöld standi í lappirnar og reynið að fá fjármagn til þess að tryggja. Ég meina við, sko, með fjárfestingun til dæmis í gervigreind og notkun sem byggir á mállíkunum. Fjármagn sem fer í sem sagt, er bara fjárfestingin. Bara lítill hluti af þessari fjárfestingu ef hún hefði farið í efla menningarlíf. Skrifað orð, höfunda. Þá hef ég engan áhyggjur af höfundu framtíðarinnar gagnvart gervigreind. En það er bara engi peningar sem koma fyrir þetta. Fólk að því hvaðan kemur þetta allt saman? Jú, þetta kemur í grunninn, eins og til dæmis máltæknin öll. Hún kemur á háskólum. Hún kemur úr opinberum styrkjum. Þetta er almenningur sem borgaði fyrir þessa tækni þróun. Menn voru að setja texta með glöðu geði inn í þróun mállíkana af því að þetta var bara fræðilegt. Þetta var gert inn í akademiska samfélagi. Þessi þróun. Svo er bara búið að svona kippa þessu. Þetta er bara náttúrulega að taka þetta út úr almannarýminu yfir í einhver business. Og svo eru menn að horfa fram á hvernig þeir alltaf, þeir eru búin að lofa því, þetta er hlutabréfamarkaðurinn gerir ráð fyrir að þeir alltaf mala gull á þessu í framtíðinni. Alveg búið að gleyma því að hvað almenningur styrti þessa tækniþróun, hvað var lagt fram. Alveg búið að gleyma höfundunum sem lögðu fram sín verk. Alveg búið, hvort sem það eru listamenn, akademikar eða listamenn eða rithöfundar, akademikar eða fjölmiðlafólk. Ég meina fjölmiðlafólk líka, ég meina þetta fer líka inn í sem mállíkon, ég meina þetta er vinna þessara stétta sem tryggir að þessu til. Eins og ég segi, allir lögðu þetta fram með glöðu geði meðan þessi tækni þróun var í gangi og var bara inn í almannarýminu, inn í þekkingarsköpuninni. En núna er þetta bara búið að taka þetta bara hnupla, það var orðið sem ég var að leita. Þetta var svona hnupl. Þetta er hnupl. En hvernig meturðu akademískt frelsi, segjum bara menntastofnana hér á landi í augnablikinu? Erum við farin að finna fyrir andarköldu frá svona straumum sem að við viljum ekki að næði Ísland? Er það byrjað? Hefur það alltaf verið? Eða hvernig meturðu það? Já, þetta er bara svona, akademískt frelsi, það er náttúrulega fellist, við erum með sömu vandamál og margir aðrir. Til dæmis, við tölum eitt áðan, minni þáttaka akademikara inn í, sem sagt, að miðlun þekkingar skila sig kannski verð og illa inn í samfélagið. Já, er það vegna þess að... Það er svona þáttur í þessu, rannsóknarfrelsi er ágætt hérna. Myndi ég segja að við erum alveg stundum
náttúrulega sjálfsögðu með við mörglönd, þá eins og margt annað hérna, ég verður að skoða þetta Norðurlöndunum, auðvitað standa Norðurlöndin skár en flestir heimslutar. En finnst það ekki svolítið vant samt upp á krítískar rannsóknarspurningar þegar maður skoðar verkefnin sem að nemendur hafa verið að vinna bara síðast áratug eða svo? Jú, en svo er við þekkjum alls konar þættir sem við þekkjum lítið hérna á Íslandi, sko af því að það er lítil umræðum akademískt frelsi á Íslandi, hún er ekki nein sko. Rektorar háskóla samþyktu hérna yfirlýsingu akademískt frelsi, ég man ekki hvað 2006 eða eitthvað svo leiðis. Þú finnur hana hvergi. Hún er ekki sem sagt á heimasíðum háskólana sem einhvers konar grunnplagg. Það er alls konar svona sem maður hefur áhyggjur af. Við vitum ekki stöðu svona þátt að eins og mikið tala núna í Evrópu, til dæmis eins og sjálfsritskoðun sko. Við vitum ekki hver hún er á Íslandi, það er lítið rannsaka, lítið skoða. Það hefur verið rannsóknarverkefni hérna sem var frábært og hérna svona aðeins var að krukki í þessu en engan veginn nægilegt sko. Við vitum að í könnun fyrir nokkrum árum voru 17-18% háskólakennara sem að sögðust ekki þora að halda sinni skoðun opinberlega á lofti. Ég er að segja það hefur verið svona skoða stundum sko, við erum með svona stikkpröfur. Við erum illa á okkur í hver svona trendin eru. Við höfum það er sem sagt, við höfum alveg séð dæmi það sem er ráðist að akademískum starfsmönnum fyrir að tjá sig í fjölmiðlum. Þeir hafa, eins og ég segi, þeir fá litla umbun fyrir það er betra að sleppa því. Það er allir sammála það. Orðið prófessor er nú bara víða nota þessum skammar er þið? Jú, sko, það tekstundum að það er verið meira og meira og þetta, þú kannski tala þetta áðan, að þessar skrýpamyndir af háskólum það er stór hættan gagnvart akademísku frelsi. Að þeir standi ekki fyrir sjálfan sig sko og ná ekki inn í umræðina og ýmsir sem eru ekki gleyma því, eru ekki ráðast á eina hugmynd, heldur að kerfinu sjálfu vilja bara minni þekkingarsköpun eða þessar öflun þekkingar en að takmarka hana. Að þeim er mikið í mun að búa til skrýpamynda sem stofnunum og á tíma þar sem akademískt starfsfólk hefur lítinn áhuga á að fara fram inn í umræðina á erfitt með þetta. Þá erum þetta sem við erum að tala og það var yfirskriftin á þessari ráðstefnu sem ég var á hjá Evrópuráðinu í nóvember, að það er þetta hugtak sem er notað erosion. Þetta er svona það að molna undan þessu. Erosion. Já, það er ekki þessi sko, þannig að stjórnvöld séu bara gera breiðsíðu árás á heldur víða svona verið að pólitískir áhrifafólk er fara að taka undir skrýpamyndirnar, tala opinberlega niður til háskólastofnana og annarra menntastofnana. Er fara að gefa í skyn að það vitið nú eiginlega betur, það þurfi nú eiginlega að fara að stíga hérna inn, það sé einhver vitleysa hérna í gangi, allt, þú þekkir þessu umræðu sko. Það er einhver svona kjánaskapur hérna í gangi. Almenningur er búin að fá sér fullsattan, hefur maður alveg heyrt. Almenningur er þreyttur á því sem er að gerast innan háskóla, annars almenningur viti nokkuð það. Eða það sé einhver mikil skoðan hjá almenningi, þetta er bara þú býr til svona frasa. Þetta er alveg byrja á Íslandi. Og manni verður aðeins hugsa til rannsóknarskýrslu Alþingis sem var gerð eftir hrunið að það er nú margt sem bendir til þess að það sé aðeins og kósí sem maður vitni til þess orð sem kom fyrir þar aðeins og kósí samband á milli stjórnvalda, viðskipta afla og fjölmiðla að þetta sé nú pínulítið hérna að kunna vera að endurtaka sig sagan þótt ég sé ekki endilega spá að endi aftur með fjármálahrunni. Nei. Það er náttúrulega þess að tölum við sko frelsi í öllum þessum þremur þáttum. Akademískt frelsi, listrænt frelsi og fjölmiðlafrelsi. Það er eins og þú segir, kósí samband er akkurat andstæðan við þetta frelsi sko. Það sem þú til dæmis endar í einhvers konar skjaldbandalögum eða þú verður eiginlega að nikka til þessa til þess að hann nikki tilbaka og svo er þetta alls konar svona, þetta verður samansurrað sko. Og það er annarkvæmt inn í hringnum eða utan. Já. Þú fer að búa til hring og þá erum við ekki lengur með almannarými, heldur er bara komin einhver hringur sem var alls ekki hugmyndin að hafa til staðar sko. Og þetta er bara því miður að gerast á Íslandi eins og annar staðar sko.
Svo hef ég velt fyrir mér hjásetu íslenskra rithöfunda, við erum að ræða listrænt frelsi og listamenn og rithöfunda meðal annars. Ég er svona sko, er það tilviljun hver margir íslenskir rithöfundar skrifa reyfara, skrifa fólk sem drepið hér á kyrrlátu eyjunu okkar, alveg vinstri eða hægri. Er það tilviljun hver fái rithöfundar fjalla samfélagspólitísk mál, annarkvort í skáldskap eða bara með beinum hætti? Mér finnst það stór spurning. Já, ég geti bara ekki svaraði, sko. Svona náttúrulega alltaf einhver öldurhreyfingar, eða svona einhver pendulhreyfingar, ég veit ekki hvað líkingamáli best, það einhvað sem rithöfundar meira að vinna tíma og svo einhver tíma fer það niður aftur og menn fara í aðra átt, sko. Það einhvað sem bara sýnir fram á hvað vegferð samfélagi á þeim tíma og svo framvegis, held ég. En vissulega, og þá komið tími til, sko, þetta verður ekkert varið, við skulum bara orða það þannig. Þetta verður ekkert varið, akademískt frelsi, sköpunarfrelsið og fjölmiðlafrelsið verður ekki varið nema að hver þáttur snúist til varnar, sko. Þú getur ekki búist við aðri gera það. Þú getur ekki verið ætlað að, já, ég ætla nú að reyna að vinna aðeins með stjórnvöldum í þessu, ok, ég nú ekki alveg sammála, þetta stór hættuleg skref sem við að taka, en þetta betra en við getum ekki snúið. Það svona hugsanaháttur. Það sem þú kannski áttaði þá að stjórnvöld að fara að hefta þig á eitthvað stórkostlegan hátt. En þú ætlar að reyna frekar að vinna með þeim. Þannig að það alveg svona, mér finnst þetta mis, bara svo ég segi, sem sagt, það bara hreint út til dæmis, þetta bara mín skoðun, sko, að mér finnst til dæmis þegar stjórnvöld þetta stundum í gírinn reglulega að vilja hafa svona áhrif á hvað verið að rannsaka í landinu. Við þurfum að auka rannsóknir hérna og við þurfum að gera meira þessu. Ég veit alveg að þið gert í góðum hug. En stundum finnst mér að sem sagt, yfirvöldin hinum megin, háskóla yfirvöldin, þurfa stundum að stíga í lappirnar og segja, já, mjög góðar hugmyndir, en þetta ekki þetta á sér sinn farveg okkar megin. Það að því að þarna, ef þú kemur stjórnvöldum upp á þetta, þá fær þetta líka að fara inn í styrkjakerfið og svo fyrir þetta inn í þetta. Og þú ert komið með þínar áherslur hér og þar, áherslur í menntamálum, áherslur í rannsóknum, áherslur hérna. Þú verður að treysta hverjum, sem sagt, anga í lýðræðislega samfélag til þess að sjá sér sjálfur, annars getum við ekki talað frelsi, sko. Og það þýðir alveg að það getur komið einhverja raddir sem segja einhverja vitleysu. Það stundum fer fólk illa með frelsi. En ráðið þá að taka frelsi að þeim? Sem sagt, ég meina, er ekki hugmyndið svo að fólk læra að mistökum og dafni og að það sé almennt þannig að þetta farnist betur með ákveðnu frelsi og þeim og dómgreindir að sé treyst, sko. Og krítískt hugarfar okkar allra náttúrulega lykilbreyta í því að vernda stoðir samfélagsins. Já, við getum ekki þjálfað upp gagnrýna hugsun innan til dæmis, segjum, akademíunar. Ef þú hefur, það nú ekki gert ráð fyrir gagnrýna hugsun, heldur að sé ákveðna sterkar leiðbeiningar að fara í ákveðna átt, sko. Þú getur ekki þjálfað upp þessa gagnrýna hugsun sem þarf að vera til staðar, sko. Og ég meina, við getum alveg, og stundum þetta sko, hluti af þessu til dæmis, þetta stundum ekki bara stjórnvöld, stundum flutt inn svona inn í akademíuna svona til dæmis stjórnunamódel og viðskiptalífinu og annað sem hafa ekki verið til staðar, auka hagkvæmni. Við höfum séð það í mörgum löndum. Og það rosalega svona áhersla í pólitík á rekstur. Já, og það, sko, auðvitað það rekstur að það eitthvað vit í honum. Ég skil það alveg. En stundum þessi hugmynd að þú fáir hann ekki í gang nema með einhverju top-down systemi, sko, sem gengur oft algjörlega gegn þessu frelsi og ég meina, þetta getur verið oft bara ég haft bara þverögu áhrif við það sem lagt upp með.
Þannig að sko við vitum alveg að því frjálsara sem almannarýmið því líklegra að við fáum eitthvað blómlegt út úr því sko. Og vissulega þetta eins og ég segi, þetta eru pendulhreyfingar og vonandi gengur tilbaka, kannski erum við að fara í gegnum bara mjög dimman dal núna. Það er sannlega eftir að versna áður en það byrjar aftur að það er oft þannig sko. Þetta gæti versna til dæmis að það eru fleiri sem sjá árangur, kaupa legarnar til dæmis frá Bandaríkjunum og bandarískum yfirvöldum og vilja taka þetta frekar upp hérna okkar megin við Atlantshafið. Það er nú komið inn á Alþingi nú þegar, finnst mér. Þessar hugmyndir þegar einhver sem tekur það upp og við vita að almenningur getur verið ginnkeyptur fyrir þessu og þú getur selt þessa orðræðu hérna megin líka. Þannig jú, við getum verið að horfa fram á miklu sko, það sem versta sem getur gerst að við sofum algjörlega á verðinum bara. Og við höfum búin að nefna hérna, við sofum algjörlega á verðinum með þessar nýju tækni, við höfum gert það núna 2 svar. Bara að færa einhvern megin. Þannig að þarna við getum þó einhvað ráðið því hvernig við ráðum sjálf okkur, hvert pólitíska landslag hérna. Hljótum að hafa einhvað það að segja sjálf og bara fólk verður aðeins að hugsa býtu, er það þetta sem ég vil að verða veruleika hérna? Við komumst ekki lengra í bili, Henry, en kæra þakkir fyrir þetta spjall og ég vona að það líði ekkert allt og langt þangað til að við getum haldið áfram að spjalla saman annarkvort meira þetta eða eitthvað annað. Kæra þakkir fyrir komuna. Bara takk fyrir boði. Og ekki fara langt, kæru hlustendur og áhorfendur, við höldum áfram hér við Rauðaborðið eftir andartak. Góðir fjölmiðlar eru mikilvægur partur af því súrefni sem sérhvert samfélag þarf á að halda. En góðir fjölmiðlar þeir þurfa ekki endilega að vera hlutlausir, en þeir verða að vera sjálfstæðir. Alveg eins og góðir háskólar og traustir dómstólar þurfa að vera sjálfstæðir. Þeir þurfa að þjóna fólkinu, ekki valdinu. Ég heiti Þorvaldur Gylfason og ég styð samstöðina. Nú mega lýðheilsufræðingar þjóðarinnar loka eyrunum og jafnvel skipta stöð en ég ætla að gera þá uppljóstrun hér í beinni að ég hef verið að kaupa mér svolítið nammi núna síðustu daga aðeins meira en yfirleitt vegna þess að ég var erfitt með að horfa á spennandi handboltaleiki á þess að seilast í nóakroppið eða eitthvað og ég sé ekki betur en að nammið sé dýrara en það var fyrir jól. Og muni kannski 20-30 krónum oft það nú kannski ekki stærsta málið kanntu að hugsa mögulega þér sem neytanda meira andum það að maður ræði olíufélögin og eitthvað sluðis en kannski hægt að ræða þetta tvennt og hann komin hingar hann Breki Karlsson hjá Neytendasamtökunum. Blessaður Breki. Góðan daginn. Ertu til í að bregðast við áhyggjum mínum að ég nammið sé aðeins að hækka í verði? Er allt á smá skriði? Er hægt á aukinni verðbólgu? Ég svo sem hef ekki fylgst með verðinu á nammi en við okkur hefur borist tilkynningar hjá Neytendasamtökunum að magn vöru hafi minnkað. Að verslanir eða framleiðendur hafi minnkað magn og sérílega í sælgætis og það kallaði bara magnskerðing en haldið verðinu hinu sama þannig að það er raunhækkun á sælgæti sem við höfum orðið vör við hjá Neytendasamtökunum. Já, sko við höfum öll miklar áhyggjur af verðbólgunni og síðasta mæling var hróðaleg og í rauninni allt plan ríkisstjórnarinnar meira og minna háð því að verðbólga lækki og við viljum sjá vextina halda áfram að fara niður og svona en hvernig horfir? Já, það er bara eins og þú segir, við erum mikið undir því að verðbólgan fari niður og rauninni verður ekki búið við þessa verðbólgu sem virðist vera endalaus og mér líður svona eins og þetta sé svona Groundhog Day við höfum átt þetta spjall áður að við erum með
hæstu raunstýrivexti í Vestur-Evrópu. Við erum með háa verðbólgu, háa viðvarandi verðbólgu og raunstýrivextirnir virðast ekkit ætla að bíta og við hefum svo sem sagt það oft að gera alltaf sama hlutin, hækka stýrivexti til þess að berjast við verðbólgu og ekkert gerist, það að gera alltaf sama hlutin og bjóðast við annarri niðurstöðu, það stapar nærri sturlun og það er náttúrulega það er ekki það sem þarf held ég til þess að ná niður verðbólgunni. Við erum búin að reyna það, við erum búin að reyna að hækka stýrivexti hér upp úr öllu valdi til þess að takast á við verðbólguna. Það eru aðrir þættir sem þarf að líta til. Það eru, og þá horfi ég sér í lagi á ríkisútgjöld og á fyrirtæki sem eru endalaust að ýta út verðhækkunum út í samfélagið. Já. Sko, eitt af því sem hefur verið gagnrýnt núna undanfarið er líka auglýsingaflóðið, svo ég haldi mig við H&M. Þetta er náttúrulega dagar víns og rósa, getur maður sagt, eftir sigurleikinn í gær, að það er kvartað undan óhólu auglýsingamagni hjá RÚV sem jafnvel kemur í veg fyrir að við getum notið umræðu í hálfleik eða eitthvað svoleiðis þegar vel gengur og svoleiðis. Það er mikið auglýst. Er auglýsingakostnaði, eru dæmi það að menn hann fari út í verðlag? Ég held að náttúrulega allur kostnaður fyrirtækja endara út í verðlaginu og það eru við neytendur sem kaupum og borgum fyrir það á endanum alltaf og það er ekkit nýtt. En samanskapi verða náttúrulega fyrirtæki að koma sínum vörum á framfæri og nýta þá þetta tækifæri til að gera það í kringum vinsæla dagskrárliði, þannig að það út af fyrir sig er ekkit óeðlilegt. Nei, meinsemdin er kannski svolítið sú eins og sem er gömulsaga að ef við viljum snúa okkur eitthvað annað til þess að mótmæla einhverju verðlagningu, þá er sá valkostur oft ekki augljós. Það er fákeppnin. Já, það er bara því miður þannig að við búum hér á Íslandi, það sem eru 3-4 fyrirtæki hituna á flestum sviðum og það er eitthvað sem við búum við og það er eitthvað sem við þurfum að díla við líka og þess vegna er svo mikilvægt að við séum öll á varðbergi og við veitum öll viðspyrnu og veitum fyrirtækjunum virkilegt aðhald. Það er líka mikilvægt að eftirlitsstofnanir séu í stakk búnar til þess að geta haldið að fyrirtækjum lögum og reglum og þannig að samkeppnislög séu haldin, þannig að neytendalög séu haldin og svo framvegis. Talandi markað þar sem 3 eða 4 félög eru ráðandi, við skulum þá bara vinda okkur í olíuna, bensínið. Það verður kerfisbreytingum áramótin, þar sem að tekið upp kílómetragjald og það var höfðað til ákveðina siðsemi olíufélagana og maður hugsaði nú strax eða á að gefa olíufélagunum einhvern slaka til þess að og það er hægt að menn eru farin að tala um siðsemi olíufélagana og þá getur það ekki enda vel. Enda skildist mér á Runólfi hjá FIB fyrir nokkrum dögum að verðlagning olíufélagana hefði aldrei verið hærri. Þeir hefðu aldrei í rauninni hegða sér svívirðilegar en nú. Er það þitt mat líka? Sko, náttúrulega, það sem gerðist á áramótin var að bensíngjald laðist af og í þessi stað var tekið upp kílómetragjald sem við sjálfa að standa skil á í hverju mánuði. Bensínverð lækkaði svona um 90 krónur, sem er alveg svona svipað og bensíngjöldin höfðu verið áður.
En það sem Runólfur, FIB og verðlagseftirlit ASÍ og fleiri hafa bent á að álagningin á hvern bensilítra hann var mun hærri við áramót heldur en hann hafði verið undanfarin ár. Bensínfélögin hafi notað tækifærið og smám saman hækkað álagningu sína og þannig að álagningin, þannig að lækkun til dæmis á heimsmarkaðsverði á olíu hefur ekki skilað sér að fullu til neytenda. Og það eitthvað sem ég veit að Samkeppniseftirlitið að skoða og ég veit að verðlagseftirlit ASÍ að skoða og FIB. Við höfum ekki haft tækifæri neytendasamtökin til þess að leggjast ofan í þessa reikninga en þessi þrír aðilar eru að skoða þessi mál. Og mér finnst það góðar fréttir að samkeppnisyfirvöld séu að skoða þetta. Algjörlega og það náttúrulega mjög mikilvægt að eins og ég sagði áðan að í fákeppnisumhverfi að eftirlitið sé sterkt. Við þurfum virkt eftirlit með virkri samkeppni. Já. Sko, eru aldrei fundir á milli til dæmis neytendasamtakana og þeirra sem eru yfir viðskiptalífi landsins? Jú, það alveg þannig og en bara þess bara geta líka, við höfum hitt líka Samkeppniseftirlitið og FIB og verðlagseftirlit ASÍ og fundað bara nákvæmlega þessi mál. En ég hef haft það fyrir sið að frá því að ég tók við sem formaður neytendasamtakana fyrir 7 árum síðan að á hverju ári hitti ég forsvarsfólk svona 30-40 stærstu fyrirtækja landsins og bara svona til þess að koma á samtali og koma á einhvers konar sambandi milli neytendasamtakana og fyrirtækjana og ég get alveg sagt að 97% af fyrirtækjum vilja vel og eru náttúrulega þurfa líka sem eðlilegt líka að hámarka sinn hagnað en þá það spurningin sko hvenær nóg og þar kannski eru einhverjar átakalínur milli neytenda og þessara fyrirtækja og það má heldur ekki gleyma því að til þess að flækja þetta enn frekar hér á Íslandi þá eru náttúrulega stærstu eigendur allra þessara stór fyrirtækja eru lífeyrissjóðirnir okkar sem raun og veru sko við í framtíðinni af því að lífeyrissjóðirnir eiga að tryggja framtíðartekjur okkar þegar við tökum lífeyri og þannig og lífeyrissjóðirnir eiga stærstan hlutan í þessum fyrirtækjum og þar að leiðandi bera lífeyrissjóðirnir líka mjög mikla ábyrgð og rauninni má segja að sú stefna sem þessi fyrirtæki reka sé í raun stefna lífeyrissjóðanna. Lífeyrissjóðirnir hafa svona hingað til vilja vera svona í aftursætinu og ekki skipta sér mikið af en ég segi bara að það gengur ekki að þykjast ekki hafa ráðaninu þegar þú átt til dæmis meirihluta í einhverju fyrirtæki heldur verður þú að taka ábyrgð sem eigandi á því sem fyrirtækið gerir og þeirri stefnu sem fyrirtækið heldur úti þannig að sko eigendurnir þar á meðal lífeyrissjóðirnir sem eiga stærstu hluta í flestum þessum fyrirtækjum þeir bera ábyrgð á launastefnunni á verðlagsstefnunni og bera ábyrgð á því hversu miklum hagnaði þau krefjast af þessum fyrirtækjum. Já. Hann sagði hann Runólfur hérna í spjalli við mig í síðustu viku að það væri kaldhæðnislegt að hann brýndi íslenska dísel- og bensínkaupendur til þess að versla við Costco amerískan auðrisa. Já, ég meina það það sem eitt af fáum tækjum sem við höfum sem neytendur bara veskið okkar og við eigum bara að beina viðskiptum okkar til þeirra bæði náttúrulega sem selja okkur ódýrt en líka sem stunda þá bara reka þá viðskiptastefnu sem okkur hugnast. Veitur
þær voru að hækka gjaldskrá eiginlega sem að meira heldur en nokkrum datt í huga geti gerst. Hefur leitað skýringa á þeim? Við höfum ekki leitað skýringa beint til þeirra, nei, en þetta eitt af þessum sem við furðum okkur á. Af hverju í ósköpunum þetta að hækka svona mikið akkurat núna, og við erum að leita skýringa á því hjá Orkustofnun og víðar þar sem heimilar þessar verðhækkanir. Já, maður skildi ætla að svona opinber fyrirtæki þeim ber að sína sérstaka samfélags ábyrgð á þessum viðkomnum tímum samanber það sem við vorum að ræða með verðbólguna og vextina. Og sér í lagi þar sem þessi fyrirtæki mörg hver hafa skilað mikilli arðsemi til og greitt út arð langt umfram það sem við teljum vera eðlilegt og heimilt samkvæmt lögum að veitufyrirtækin hafa mjög takmarkaðar heimildir til þess að greiða út arð til eigenda sinna og þá ef að þetta hækkunin kemur til vegna þess að það þarf að byggja eitthvað upp vegna þess að það er búið að greiða svo mikinn arð út úr fyrirtækinu, þá þetta raun og veru bara að auka skattur á okkur sem ætti þá að taka frekar í gegnum skattstofna en sem arð út úr þessum veitufyrirtækjum. Heldur betur. Ég veit að þú átt annríkt í dag, það eru örugglega mörg verkefni sem bíða hjá þér á skrifstofunni, Breki Karlsson, en kæra þakkir fyrir að koma. Bestu þakkir sömuleiðis. Og áfram göngum við götuna. Kæru hlustendur og áhorfendur, nýr kafli eftir andartak, ekki fara langt. Ég heiti Kristinn Sigmundsson og styð Samstöðina. Samstöðin er óháð sjónvarpsstöð sem fjallar þjóðfélagsmál á vandaðan og yfirvegaðan hátt. Ég skora á ykkur að styðja hana með því að gerast áskrifendur. Samstöðin er ómissandi. Já, við ætlum að bregða okkur til Ungverjalands. Þar er framundan í byrjun apríl spennandi þingkosningar, því að kannanir benda til þess að það séu meiri líku núna en oft áður að ríkisstjórn Viktor Orbán gæti fallið. Hingað er komin Snærós Sindradóttir, listfræðingur sem hefur búið í Ungverjalandi og þekkir til ungverskra stjórnmála. Þetta eru spennandi kosningar? Já, heldur betur. Það er bara lítur út fyrir það að það verður svona muni nýjir vindar blásum Ungverjaland frá með vorinu. Þú telur að vera líklegt að ég veit ekki hvað það heitir, Tisja-hreyfing, það sem við myndum kalla Peter Magyar, en þú myndir kalla Magyar Petur? Já, þessi maður sem er að skáka Viktor Orbán heitir Magyar Peter eða Peter Magyar upp á svona vest, íslenskuna, sem þýðir nú bara Pétur Ungveri, Magyar þýðir bara Ungveri. Og hann fer fyrir þessum nýstofnaða flokki, TISA-flokkinum, gegn Fidesz-flokki Viktor Orbán sem hefur auðvitað ráðið öllu í Ungverjalandi á áratugi núna. Með hléum eitthvað? Já, ég meina Orbán tekur eftir við 2013, eftir smá hlé, hafði þetta verið forsætisráðherra áður, þannig að þetta er mjög löng valdatíð og svona langur tími þar sem að Orbán Viktor hefur verið þessi svona ráðandi fígúra í ungversku þjóðlífi. En Peter Magyar Peter eins og þú segja, því að þú myndir heita upp á ungversku þá Sindradóttir Snærós. Já. Þessi maður, er þetta ekki fyrirvændi félagi Orbán? Jú, þetta er nefnilega svolítið skemmtileg saga, svona þannig að það varð, sagan segir að það hafi í raun og veru orðið alveg svona vinslit og flokkslit rétt hjá það sem ég bjó þegar ég bjó þar. Þannig að fyrir utan Mom Park verslunarmiðstöðuna sem er í 11. hverfi í Budapest hafið þeir hist Magyar Peter og annar maður sem er svona innmúraður í Fidesz-flokkin og þar hafi orðið þeim orðaskipti þeirra á milli sem að leiða til þess að Magyar Peter gengur úr Fidesz-hreyfingunni. Eru sundur orðið á götum úti? Já, bókstaflega, hotni þetta er svona
þetta er engin eitthvað svona viðskipta miðja, ekki þannig, en maður svona finnur þetta svona þokkalegt mál og það er það er mjög fínt gym þarna. Þetta er svolítið svona eins og ef að hérna fyrir utan völdkassi kringlunni hefði, þú veist, Guðrún Þór hitt Bjarna Benediktsson hvað fór fram í samskiptum? Þeir rífast og í kjölfarið stjórn landsins. Sko, ástæðan fyrir því að svona upphaf þessa má rekja til þess að Katalin Novak, sem var forseti Ungverjalands, segir af sér byrjun árs 24 eða lokast 23 þegar við búum hann úti vegna, hún er þingkjörin forseti, var það, og uppkemst mál sem er mjög svipað því sem við þekkjum á Íslandi, þar að segja hún skrifaði undir aflátsbréf eða hérna uppreist æru fyrir í barnaníðsmáli. Við þekkjum þetta vel, þetta hefur fellt ríkisstjórnin á Íslandi, en í þessu tilfelli þá var hún skrifað undir bréf mann sem hefði verið dæmdur fyrir að hilma yfir brot yfirmanns síns sem voru af þessu tagi. Og í kjölfarið segir dómsmálaráðherra landsins af sér líka, kona einnig, af því að eins og við þekkjum vel, þá þarf 2 til að skrifa undir svona bréf, bæði dómsmálaráðherra og forseta. Og sú kona er fyrrverandi eiginkona Magyar Petter. Og hann lekur samtali sem hún á heima hjá sér. Þar sem hún er að tala um það að það þurfa að pressa á kunna lögreglustjóra, það þurfa að hlutast til þetta mál, til að reyna að kveða það í kútinu og framvegis, allt mjög kunnulegt. Og þau skilja og hann stofnar tísarhreyfinguna og skákar, þú veist, hann skorar þau raun og vera hólm. En fram að þessu, hafði hann verið áberandi sem eitthvað svona pólitískur andstæðingur Orbán? Nei, hann er maki samstarfsfélaga. Þetta er, þú veist, það er hérna óþarf að vera eitthvað að búa til einhver hérna, draga eitthvað líkindi en þetta er eins og maki, svona þokkalega þekktur maki í íslensku stjórnmálum myndi hérna skilja við maka sinn og stofna nýjan flokk út úr sjálfstæðisflokknum eða hvað eina, skilur við. Það er þannig sem þetta gerist, þannig að þetta er rosalega messy, þetta er mjög sóðalegt og mjög persónulegt, mjög erfitt, þau eru í dómsmáli út af þessum leka, hún hefur sakað hann heimilsofbeldi og svik og eitt og annað sko. Hann hefur hafnað þeim hérna ásökunum 1,5 ár núna og er að fara að vinna þessar kosningar ef að svona miðað við hvernig kannan lítið út. En hún var stjórnmálamæðurinn, hann var makinn, hvað hafði hann verið að gera áður? Hún bara svona innmúraður businesskall. Og þessi flokkur, tísaflokkur, sko, við skulum ekki halda það að þetta séu einhverjir sósíaldemókratar að taka við að við erum hægri sinna fítisflokki, þetta er ekki þannig. Núna eftir að boða var til, þó að þessi boða til alþingiskosninga eða þingkosninga í apríl, 12. apríl, þá má kosningabaráttan ekki hefjast, það má ekki byrja að auglýsa fyrir í febrúar. En hann er byrjaður að skipa ráðuneyti. Raun og veru segja hverjir eru á hérna svona sigur meðanum hans ef að allt fer eins og þeir vilja að það fari. Og það er fólk sem er þarna til dæmis kona sem heitir Anita Orbán, ekki tengt Viktor Orbán, svo þessi sagt, þetta er mjög algengt eftirnafn í Ungverjalandi. Hún var mjög hátt sett hjá Vodafone og alþjóðavísu. Þarna er líka maður sem heitir Katalíka eða eitthvað. Hann var mjög hátt settur hjá Shell og svona það sem er verið að búa til í raun og veru að vera búið til svona stór fyrirtækja viðskiptamanna ríkisstjórn sem að við þurfum ekki að hafa ágjörð því að verða eitthvað brjálæslega vinstri sinnu eða sé að búa það. Það sem munur á þetta sé starfsfólk vestrænna auðhringja sem að gæti virkað í Austur-Evrópu sem svona fólk sem að væri þá sjóað í vestrænu. Já.
frekar heldur en þetta sé svona ólíkarka frambóð eins og víða í austrinu, þar sem eru bara auðkýfingar sem hafa auðgast á því að ná undir þessu auðlindum og eignum almennings. Já, og það raun og veru held ég það sem hann að stóla á, að þessi kosning snúist það í hvora áttina ætlum við að halla okkur. Þessi kona, Anita Orban, hún leiddi hérna upp úr 2000 svona stóra stefnu fyrir hönd Fítisflokksins, hún hérna var þar líka og leiddi vinnu við að breyta og búið til fjölbreyttari orkukosti fyrir Ungverjaland undir stjórn Orban, Viktor Orban. Og svo var sko hérna Viktor Orban ákveður svo þrátt fyrir alla þessa vinnu að það verði ekki farið í þessa miklu orkukosti, það verði ekki farið í þessar breytingar sem var lögð til í sér skýrslu og af þessari nefnd, heldur munu þau frekar halda sig í gasinu og eins og við sáum eftir COVID og eftir innrásina í Úkraínu halla sér rækilega upp að Putin og Rússlandi þeirra jarðgas. Já, eða fara ekki með Evrópu frá Rússlandi. Akkurat. En Orban bara á sama stað og Evrópa var. Já, nákvæmlega. Og hefur fengið undanþágur í alls konar viðskipta þvingunum til að halda áfram að kaupa orku. Allavega gagnvart Bandaríkjunum. Já, krafist þeirra, en það samt auðvitað þannig að þetta var líka svona bókhaldsfiff. Það allir sammála það að stór hluti af verðbólgunni í Ungverjalandi sem hefur verið alveg ofboðslega þrálát megi ríkja til þess að hann hafi handstýrt því að orkuverðið hækka ekki jafn mikið á almenning eins og gerði annars staðar í álfunni en í staðinn voru það fyrirtækin sem voru látin borga orkureikningin. Ég á vinkonu sem reyndar rússnesk og íbúðin hennar var rangt skráð sem atvinnuhúsnæði. Það þýddi að orkukostnaðurinn hennar var algjörlega upp úr öllu valdi, langt frá því sem hefði getið verið eðlilegt fyrir fjölskyldu. Þannig að hann veltir orkukostnaðinum, þannig lítur það minnst eitthvað út, yfir á fyrirtækinu í landinu, heldur uppi þrálátri verðbólgu og það raun og veru verðbólgan sem auðvitað á endanum fellur hann. En ekki bara af því að eins og ég rakti, þá hófst þetta á þessum Badnanís skandal og svo kom upp annar slíkur skandal núna í vetur. Þá komst upp svona aftur leiðilega kunnulegt fyrir okkur Íslendinga, kemst upp það að það sé maður sem var yfir svona upptökuheimili fyrir börn eða svona einhvers konar upptökuheimili, alltaf það sé ekki best að kalla það þannig, eða eitthvað svona fósturheimili fyrir börn sem var á vegum ríkisins, stórstofnun og þar voru börn beitt harðræði og ofbeldi. Og á þessu hefur Magyar Pétur líka verið að keyra, hann stýrði og skipulaði sko gríðarleg mótmæli í Búdapest út af þessu núna í lok árs og byrjun þessa sem snúast öll sko allar enginn að hugsa börnin og sjáuð hvernig þessi ríkisstjórn hefur farið illa ráði sínu sem áhugavert af því að þetta hefur verið svona sögulega eitt af stóru atriðunum fyrir Orbán-stjórnina, þar að segja hvernig hugsa börn bæði af því að það var annar Badnanís-skandall sem skók þessa ríkisstjórn fyrir einhverjum 15 árum síðan, þá var sendiherraður í Perú tekin með alveg ofboðslegt magna Badnanís-efni og þeir fara að breyta lögum, afnötunum algjörlega og svo þeir alltaf að gefa í skyn, þeir eru alltaf þegar þeir eru að smyrja hatur sitt hvert hins sem fólki, þá það alltaf tengt einhverju svona börnum standi ógn af hins sem fólki, nákvæmlega og þegar þeir setja á bann við Pride, þá snýst það að vernda börnin gegn því að verða fyrir óæðskilegu vera exposed af óæðskilegu efni af alveg til Íslands heldur betur, þetta bara sama orðraða, þannig að þetta raun og veru sko að einhverjum til þessi nýji skandall og skandalinn af Katalin Novak að snúast í höndunum á Orbán-stjórninni sem að hefur tekið mjög svona harða afstöðu í svona málum til þess að geta búið til grílur, til þess að geta nýtt sér þau og svo framvegis, þannig að eins og segja, þetta allt mjög kunnulegt. En Magyar, hefur hann eitthvað svona persónufylgi, hann getur fylgt fólki út á götur? Já, hann svona, ég hef svona sagt það, hann pínu Ken, hann svona karismatískur maður. Pétur Martinsson kannski?
Já, ég myndi, Einar Þorsteinsson? þeir eru ekki ólíkir. Hann er svona karismatískur, myndarlegu maður, hann virkar ungur, hann er það ekkert rosalega, þannig að hann er bæði ungur og reynslumikill, skilurðu, sem er þetta frábærblanda í pólitík til þess að reyna að fælka fólki með sér. Hann er svolítið svona, hann stendur kannski svolítið fyrir það sem ungur vilja vera, vestrætt, velgengni. En ekki allir ungverjar, það er náttúrulega það sem deilist pólitíkin. Auðvitað, en þeir ungverjar sem að eru að horfa í vestur vilja gjarnan svona, hann er mjög vestrætt. Það eru kannski frekar í borgunum en ef þú færir út í sveitinu, þú bjóst í Búdapest. Búdapest. Já. En ef þú færir út í þorpin og svona, þá myndi enginn segja þetta sem þú ætla að segja. Nei, sko, því smarri sem þorpið er, því sterkari er Fídesflokkurinn. Þannig sjáum við niðurbrotið í könnunum. Því eldra sem fólki er, því sterkari Fídesflokkurinn og því verð menntast sem það er því sterkari Fídesflokkurinn. Ég vil setja þetta saman reform í Bretlandi, Trump í Bandaríkjunum og víðar. Þetta er bara formúla og hún er bara sönn alls þar. Þess vegna er Viktor Orbán núna að tala við eldra fólki og segja talaðu börnin ykkar, segja að kjósa Fídes og Magyar Peter er á samaskapi að segja talaðu við af ykkur ömmu, segja að kjósa Fídesflokkin. Já, þannig að þú veist, af því að það er alveg rosalega munur. Fídesflokkurinn er með 12% fylgi hjá 18 til 30 ára. Hann er með 16% hjá 30 til 40 ára. Þetta eru bara mjög litlar tölur í þessu flokkakerfi. Og tísaði með allt hitt. En Orbán hefur haldið völdum vegna þess að hann hefur unnið kosningar og einhver leiti er hann svona dæmi við þekkjum til þess og með Erdogan, hann naut vinsalda í Tyrklandi á meðan hann skilaði efnaðslegum uppgangi. Já. Svo þegar harnar í dalnum og verðbólgan eykst og svona þá hverfur þetta. Er það staðan sem að Orbán er með núna? Það er bara fólk muni kannski frekar kjósa með budunni og hann er bara ekki að delivera eins og við getum sagt, svona einhverju velseld sem er nógu mikið til þess að halda völdum á móti einhver svona hugmyndum upplausnar ástand ef að stjórnaranstaðan tekur við völdum sem ég býst við að spila líka inn í eins og Erdogan og Orbán og fleira að vera með svona stóra flokka á móti kannski tvístræður í stjórnarandstöðu. Já. Af hverju, svo er það náttúrulega annaði sem er í pólitík að fólk verður bara leitt á þér, sko. Já. Er fólk ekki bara leitt á Orbán? Hann hefur passað að vera ekkert alltaf mikið í fjölmiðlum. Hann gefur svona 1 viðtal á viku á alltaf við sama þætti, þetta er svolítið eins og mæta í Bíti og bylgjuna bara og hefur svolítið haldið sér við það en auðvitað er hann ábúrslega. Sigmundur gerir svolítið, það mæti bara á vissa staði, Sigmundur Davíð. Já. Hann mæti þess ekki yngar. Ok, þekki það ekki en þannig að hann er ekki í fjölmiðlum stanslaust, hann er ekki svo Donald Trump sem er stanslaust að heyra eitthvað af og í mann þegar bæta var kosin í Hvíta húsið, þá er þetta eitt af því sem að hann eða Obama segja, ég man það ekki, það var svo mikil friður þegar við þurfum ekki alltaf að vita þurfum ekki að hugsa Hvíta húsið sko 24/7 en Orbán stýrir ekki þannig, hann er ekki með blammeringar á internetinu eða mjög fyrirferða mikill. Efnahagsástandið er alveg faktor. Ungverjar eru auðvitað í Evrópusambandinu en ekki með evru, þeir eru með örgjaldmiðl sem að sveiflast mikið og stóra atriðið er að kaupmáttur þeirra gagnvart öðrum þjóðum er mjög lélegur. Þannig að það, ef mann langar til að lifa því góða líf að ferðast svolítið, það er ekkert sérstaklega flókið að ferðast frá Ungverjalandi, það er mjög sterkur alþjóðaflugvöllur þar, en það er dýrt fyrir þau að fara. Það ferðast eitthvað suður bara. Já, akkurat. Og þau fara mikið til Króatíu og Albaníu og svona til þess að reyna að fara í sól, en það er samt svona efnaðir Ungverjar sem er að gera það. Þannig að auðvitað er efnahagsmálin atriði, auðvitað er þessi þráða verðbólga atriði, en eftir því sem ég heyri hjá mínum vinum, þá eru það bara eilífir skandalar, spilling og ólíkarkaveldi sem að er að toga þau, sem að þeim finnst vera að breyta landslæginu. Þetta er kannski fólk sem hefur aldrei kosið Orbán, hefur alltaf séð hann fyrir það sem hann er, en þegar ég spyr, ok, en af hverju eru aðrir að færa sig frá Orbán, þá eru þetta svörun sem ekki þau eru komið nóg af spillingunni, þau eru búin að gefast upp á því að það skuli alltaf vera sömu aðlar sem fá allt og svo framvegis. Þið séu til í breytingar af því ástandi núna er eiginlega ekki segi kannski ekki óbærilegt, en svona að það að taka ákvörðunum breytingar er allavega það vestar ekki. Já, algjörlega og ég held að
innrás Rússa í Úkraínu sé stóra atrið. Fidesz vinnur mjög stóran sigur í kosningunum, ríflega 50% 2022. En það ekki nema 2 mánuðum eða mánuði eftir að innrásin hefst og eins og við munum öll þá heldum við öll að þessi innrás myndi endast í helgi, 2 vikur, mestalagi, mánuð og alltaf tegðist. Og svo byrjar Orbán að ætla að vera boðberið friðar á milli vesturs og austurs, það að taka sér stöðu mann sem getur talað í allar áttir, sem heitir bara á góðri ungursku að halla sér í átt að Pútín og verða hans svona Það var nú bara í haust sem var rætt að Zelenski og Pútín myndu hittast í Ungverjalandi. Akkurat. Þannig að einhver leiti hefur hann verið að spila þessa rullu. Allavega tekur Trump mark á henni. Já, ég meina að Trump mjög hrifinn af Orbán. Republikanaflokkurinn hélt risastóran fundi í Ungverjalandi fyrir nokkur mánuð síðan. Hann hefur farið og haldið fundi fyrir republikana. Heldur betur, hann er hetja þar. Af hverju? Af því að hann maður af þeirra sort sem hefur tekist að halda völdum mjög lengi. Það raunum verið það sem að maður horfði á eins og Giorgia Meloni á Ítalíu. Sko maður hugsaði núna ætlar hún að keyra á breytingarnar þegar við vitum að hún mun brenna upp hratt. En svo hún búin að læra af Orbán og það aðeins, hún hreyfir sig öðruvísi heldur en Trump til dæmis og það snýst að brenna ekki upp strax sem maður eldspýta sko. Og líka bara grafa undan andstöðunni hér og þar. Ég meina Orbán hefur gert það, ég nefndi Erdogan og við vorum með lög og rétt í Pólandi að það er svona veikja fjölmiðlana, háskólana, dómskerfið og hitt og þetta. Já, en taka það í einu skrifi einu. Þú veist, það þetta stóra atrið. Eitt til dæmis sem við sjáum munin á Trump og Orbán. Orbán beitir ekki líkamlegu valdi gegn þeim sem að mótmælunum. Það mjög friðsöm lögregla í Budapest og þessar mótmæli enda aldrei í einhverjum hasar. Ungverjar mótmæla frekar kurteislega en lögreglan mætir þeim líka í frið. Við veitum hvernig lögregla getur espað upp mótmæli mjög hratt. Þannig að það alls konar svona taktíska atriði sem mjög ólík í Ungverjalandi að því sem við erum að sjá í Bandaríkjunum þar sem að þjóðvaraliðið bara sendt inn og byrjar að skjóta fólk sko. Það ekki þannig í Ungverjalandi og fólk ekki haldið í þessari sko undir þessari stjórn með líkamlegu valdi. Það miklu frekar haldið með þjóðernishyggju og svo bara það unnið í rétta kjósendahópnum sem að tryggir þessi völd áfram. Og svo þetta gerði hann alls konar hluti fyrir löngu síðan þegar hann innlimaði Transilvaníu, hann veitti Ungverjum í Transilvaníu sem að voru Rúmeníu megin landamærana, hann veitti þeim ríkisborgararétt. Þannig að það tryggði hann sér 1000 atkvæða á einu bretti. Hann hefur gert alls konar hluti, hann hefur gert 30 stjórnarskrárbreytingar og margar þeirra snúst kosningakerfið, þannig að hann að hrófla í mörkunum, í kjördæmamörkunum aftur, eitthvað sem við þekkjum mjög vel. Ég hef oft sagt það. Við bara frá Íslandi að núverandi kosningakerfið bara smíðað held ég að Davíð Oddssyni til þess að reyna að framlengja völd Sjálfstæðisflokksins sem lengst. Ég meina það flokkar sem hafa verið að reyna að gera breytingar á því og það hefur ekki gengið eins sérstaklega vel að gera breytingar á kjördæmamörkunum hér. Og þetta bara ég hef stundu sagt að sko Ísland sé Ungverjaland norðursins. Það ótrúlega margt svipað í gangi og svona svipuð taktík. En stundum, má það vera að svona pólitíki bara allstaðar. Hún bara svona ber í Ungverjalandi, bara afhjúpast og þér finnst þetta að vera líkt því sem að gerast á Íslandi. En í sjálfum sér þá þetta alltaf stór hluti af allri pólitík sem svona þegar þú sópar í burtum öllu svona hugmyndabarátt og eitthvað fleira og eftir eru bara völdin og hvernig verður orðað ógislegt samfélag, bara hagsmunir, engar hugsunir. Já. Að þá færðu bara þessa tilfinningu. Já, örugglega. Eða sé raunverulega þannig að við og Ungverjar séu einhverju leyti líkir. Mér finnst þetta bara mjög lík. Það svona hvernig við tökum málum. Það sem hefur, ég var að hugsa á leiðinni hingað, sem hefur komið mér mest á óvart varandi Ungverjana var að þeir taka miklu harðara afstöðu gagnvart því að láta fólk sæta ábyrgð og gagnvart í þessum barnamálum.
Við gleymum þeim hratt, miklu hraðar en Ungverjar gera og það í raun og veru ótrúlegt að núna 2,5 ári síðar sé ennþá verið að tala málefni Katalin Novak forseta sem var látin fara í sömu viku og fólk mætti fyrir utan forsetabústaðinn og mótmælti því að hún hefði skrifað undir þessa uppreist æru. Það gerast mjög hratt og hún var bara farin en það ennþá verið að tala það. Ungverjar hafa algjört zero tolerance gagnvart ofbeldi gegn börnum og það, maður sér það bara hreinlega í skólakerfinu sko. Maður sér það hvernig þau mæta því að einhver sé kýldur á skólalóðinni eða það sé togaði smá í hárað einhverjum í leikskólanum, það verður bara uppi fótur og fit. Á þessu grundvallaðist mjög mikill munur Ungverja og Íslendinga, við höfum tilhneigingu til að segja já, ég meina, það jafnar sér rætt en þau gera mikið mál úr þessu. Nú tala margir þessar kosningar sem svona úrslita mikilvæga kosningar sem að gætu ráðið hvaða leið Ungverja færu til framtíðar. En maður getur líka sagt þess að ég meina Ungverjalandi eins og mörg önnur lönd bara klóin. Þannig að við veit ekki, ég nefndi Pólland á hann, að það voru magíar Póllands unnu þingkosningarnar og þá unnu Orbánar Póllands forsetakosningarnar og líklega verður Pólland bara einhvern veginn að dingla þannig á milli svo langt sem augað eigir sko. Ég meina, sér þetta fyrir þér að þegar Orbán fer að þá verði eiginlega muni Orbánismin hverfa? Nei, sko, þetta aðeins öðruvísi. Þetta hefur ekki verið svona tvöfalt fyrr. Það að segja, Orbán, sko, flokkurinn hans fékk kannski 50% en þetta bara einhver flokkabrot sem ná upp í 48% á móti, skilurðu mig. Þeir hafa hins vegar einhverjum tímabili, var ekki síðast það sem söfnuð saman svona? Jú, og fengu 20%. Já, eitthvað svona, það hafði ekki fólk trú á þessari reglíf. Eða eitthvað, þetta rosalega, þetta opaslega veik stjórnarandstaða, svo Fídes svo þetta bakkað upp af Mihasang sem bara svona fasistaflokkur en hægri sinnaður heldur en Fídes og eru að hrufla í bólusetningum og alls konar vesenni sko svona sem við þekkjum bara hjá Bandaríkjastjórn en hann þetta sko þannig er þessi staða sem komin upp hún glæný að það sé raunverulega einhver sem á séns á að taka völdin í landinu og svo framvegis og aftur svo nefndi forsetan Póllands forsetin þingkjörin í Ungverjalandi það ekki sérstök kosning hann kosningarnar í Ungverjalandi eru borgin, sveitarstjórnarstigið Evrópuþingið og svo þingið þannig að það raunveru ekki þannig að það sé eitthvað svona tvær deildir þar sem að verði þetta að keppast Ég tók nú dæmi að Póllandi bara að kosningar það fara bara, þetta eiginlega 50-50 og svo bara eina kosningar fara í þess áttuna hinar í næstu og þannig það ekki eins og að Pólverjar séu að marka sér einhverja tiltekna leið af því að samfélagið einfaldlega klofið. En það bara ekki hægt að segja til það af þetta algjörlega ný staða, það ekki hægt að segja til hvað gerir svo 4-5 ár héðan í frá af því að við vitum ekkert hvað gerir, það hvort þetta verði einhver pendúll sem myndast eða ekki, hvort þetta séu raunverulega nýju tímar, en hvort að Orbánismin fari, að þú nefndir það líka ég meina, það mun taka allt kjörtímabilið að vinda ofan af því kerfi sem að Orbán og Fídes hafa búið til þeir eru búin að skipa þetta hvert einasta staða einhverju einustu stofnun Fídes staða, það þarf að skipta öllum þar út nema fólk ætla að fara hnén og beðast fyrirgefningar og fá að halda starfi sínu. Þannig stöðu hafði sjálfstæðisflokkurinn svona svo gott sem Já, ég man hvernig umræðan var eftir hrun. Þetta var bara erfitt, það var bara barist inn í ráðunitunum þrátt fyrir að völdin hefur færst til eftir kosningarnar. Fídes hefur líka tekið mjög mikið af opinberum verkefnum og settu í svona semi-opinbert form. Það er búið að engavæða að færa mjög mikið af opinberu fé inn í alls konar sjóði eða kerfi sem ekkert gagnsæi þar sem þeir geta nota peningana vild, þeir skrifa bara upp á einn reikning og svo þannig hafa til dæmis verið að borga einhverjum bandarískum pislahöfundum gæi sem heitir
Rod Dreher sem pínlítið komist af því að Dreher ungarski bjórinn en þetta bandarískur íhaldsmaður sem var að fá 1 milljón á mánuði í eitthvað tíma og ríflega það fyrir að skrifa jákvætt Orbán-stjórnin í Bandaríkjunum á vegum American Conservative skilur og þannig hefur skatt fyrir Ungverja verið notað í áróðsherfi fyrir stjórnvöld í öðrum löndum. Það ekki munur á ríkinu og flokknum og fórugjarum? Nei, engin munur þarna á. Þannig að þetta verður viðfangsefni sem og kannski þess vegna sem að það heillandi að fá fólk sem hefur unnið í stórfyrirtækjum, big corp viðskiptafólk sem að maður getur svona eigum að segja innan stórra gæsalappa og ég leimur sem öllum fyrirvara en sem Ungverjar geta treyst í að kunni að taka til hendinni í flóknum fyrirtækjum því að auðvitað hver stofnun bara fyrirtæki sko. Það nú einhver dæmi að þessu í pólitík Austur-Evrópu einhverju sem hafa auðgast svona einmitt að vinna í svona bankastofnum komið aftur og þeir spila einhverju rullu í pólitík og það nú ekki alltaf það ekki ég meina ég veit ekki hvað þetta mæla með því en síðast ég veit það ekki heldur og ég veit ekki hvort að þetta mun vinna með Magyar Pétur af því að það nú þegar byrjað sko MOL sem olíufyrirtæki Ungverja að kaupa alla hluti rússnesk fyrirtækis í serbneska olíufyrirtækinu. Þannig þeir að kaupa rússnesku hlutana og eignast meiri hluta í serbnesku olíufyrirtæki. Þannig það bakkað upp á stjórnvöldum, skilur. Þetta eru viðskipti í austan megin. En þegar við erum komið forstjóra eða framkvæmdastjóra eða mjög hátsettan mann úr Shell inn í Magyar Pétur stjórnina, þá ítir það undir þann orðróm sem að hefur verið í gangi að Magyar Pétur sé hreinlega bakkaður upp af bandarískum olíufyrirtækjum, hvað það heitir allt Black Rock eða eitthvað svoleiðis og hann sé borgaður af þeim og þá verður þetta þessi togstreita að hvort þetta borgaður upp á rússneskum olíugörkum eða bandarískum olíugörkum skilur eða vestrænum. Svo líka Orbán náttúrulega með mikil tengslinn í republikanaflokkinu þannig að þetta eru gríðarlega áhrif sem að Bandaríkin hafa þá. Bandaríkin eru bara í allt annað stöðu heldur en við vorum í fyrir nokkrum árum síðan. Þau eru ekki þessi vörður vestranna gilda eða. Það voru kannski aldrei. Nei, þú veist. En þóttust þér það? En einu sinni hefði verið að draga upp þessu auðveldu mynd. Bara Orbán, Rússland, Magyar Pétur, Bandaríkin. En það er ekki þannig. Orbán miklu frekar í báðar áttir Bandaríkin og Putin. Þetta eru bara sterku menn Evrópu og heimsins. Fyrir síðustu kosningar að þá vinir þínir voru jafn miklir andstæðingar Orbán og eru í dag. Já. En þá var búið fram einhver svona reglíf stjórnarandstöðunar, valkosturinn Orbán eða ekki Orbán og það var svona losarlegt bandalag svona, en núna allt öðruvísi, nú mætir svona sterkur maður hinum megin líka. Já. Þannig að illt skal með illu útreka, þannig að nú verður við að kjósa bara okkar sterkamann. Já, þetta svolítið þannig og Memento sem flokkur svona, sem var stofnað 2017 hefur það eitt að markmiði að fella Orbán, hefur til dæmis tilkynnt að þau muni ekki bjóða fram í þessum kosningum til þess að það verði til þess að taka engin atkvæði frá Magyar Pétur. Það svona flokkur sem hefur verið svona frjálslyndur lýðræðissinnaður flokkur sem ungt fólk hefur flykkst og bara dottin út núna í þessari atriðinu að mesta kosti. Það það sem að maður sér að því að eitt af kostunum við Wikipedia, þeir eru mjög duglegir að safna saman upplýsingum skoðanakannanir, þannig að ég fylgi stundum með svona þróuninni og ég kallaði meðal annars á þig vegna þess að maður var hættur að skilja að því að það sem að virtist hafa mest áhrifin var tilkynningar frá ýmsum flokkum að þeir voru hættir að bjóða sig fram. Ég veit ekki hvað þetta eru stóri flokkar, það kemur ekki alveg fram en það til dæmis græningjarnir voru að hætta. Já. Og svo eitthvað sem að Amerikanan eða Wikipedia kallar Secondary Farm Area Party sem væri Masodik. Já, einmitt, þeir eru bara litlir. Þeir eru bara litlir, ég náðu þess ekki. Svo Solution sem að myndi heita Megoldas. Já, þetta líka bara eitthvað lítið, eitthvað drasl bara. Maður kunni ekki alveg að meta það að því að það auðsólega var þetta að gerast að það eiga bara að vera 2 blokkir eftir. Já. Nema náttúrulega þessi Mihasang.
sem þú sagðir að vera hálffasi, sko. Já, ég meina þeir vilja, þú veist, þeir eru með alls konar hálfdar hugmyndur hvernig þeir ætla að taka til í Ungverjalandi og eitt af því þeir ætla að taka pening úr bólusetningum, þess að í nýjásávarpi formansins, þá sagði hann alls konar hluti, hann var að tala það hefur mikil reginneis, hvað svo margir komið til Budapest til þess að fagna Pride með þeim og svo framvegis, sem svona gott dæmi það hvernig Fidesz næði ekki stjórn á hinsegin málefnunum það hefði bara, þú veist, bara banna þetta með öllu og hvaðina, en þeir ætla líka að taka peninga úr bólusetningum við hlaupabólu, af því enginn hefur dáið hlaupabólu og setja það inn í eitthvað alltaf, inn í húsnæðismál eitthvað svona, þetta er eitthvað svona fáranlegar og hættulegar hugmyndir sem við vitum alveg hvernig enda þannig að þær eru Við búum við í pólitíka sem að svona umræða hefur bara mikil áhrif. Já, hún hefur mjög mikil áhrif. Sýklað inn í megin umræðuna eitthvað sem að kannski fyrirfram myndi fólk álita að vera algjöra steypu. Já, og Fidesz-flokkurinn hefur notað mjög hansang mjög rækilega sem svona ekki blórabökull, það meira svona svo púða fyrir sig til þess að geta sett í gegn alls konar galin mál og sagt, já það er að það mjög hansang er að pressa svo mikið, við erum að láta undan þeirra kröfum. Þannig þeir hefur sko notað mjög hansang til þess að vera svona mildara yfirbræð en svo gengi að kröfum þeirra eins og við bara þekkjum líka úr íslenskri pólitík og það kemur mjög óvart að mér hansang myndi draga tilbaka þeir eru bara ekki þannig flokkur sko en nei, mér finnst það ólíklegt. Er það annað sem að maður lendir í vandræðu þegar maður er að reyna að skilja þetta með löngu úr miklu fjarska það eru skoðanakannanir. Það er 20. janúar birti þeim könnun sem að sýnir það að Orbán er undir 47-38. Tveimur dögum seinna birti því könnun þar sem hann er með 51 á móti 41. Þannig að sveiflan á milli tveggja kannanir er 19% stig. Og maður hugsa að það er ekki fyrir neitt sem er bara innfættur Ungveri að skilja það hvaða skoðanakannanir maður á treyst og hverjum ekki. Bara, já, það er, þú er rétt fyrir þér. En það er verið að tala að Magyar Pétur hafi 10-12 púnta forskot á Orbán. Það er verið að tala um það og það eru kannanir sem allir eru að treysta á hvert það farið þannig, þú veist, veitu þetta enginn, en það breytir því samt ekki að jafnvel þó að Fidesz myndi vinna, sem að ekkert bendir til núna að geri, þá er landslæðið samt breytt, af því að TISA-flokkurinn er alltaf svo stór. Það er algjörlega ný staða inn á ungverska þinginu. Þannig að það verða breytingar í ungverskum stjórnmálum sama hvað, en ég hugsa að ég held að það sé ekki bara eitthvað óskækja, ég hugsa að Pétur taki þetta sko. En eftir ekki að því að tala með skoðanakannar sem eru bara mjög misvísandi og þú tala við vinið þína sem að enginn þeirra elskar Orbán. Nei, en er ekki hægt að svona að þú setur orðið bara svo vongóð að þú bara velur að taka mark á þessum konunum Nei, sko öll kennileiti sem benda til þess að Orbán er að falla því finnst það hljóma vel. Nei, sko, vinu minn sem að ég talaði með hans við fyrir þetta viðtal, hann er þess að doktor í stjórnmálafræði og vinnur við kannanabestun. Þannig að hann vinnur hjá svona semi-opinberu fyrirtæki. Þannig að hann til dæmis getur alls ekki tala gegn Orbán opinberlega, þú veist, auðvitað veit ég hvað honum finnst og svo framvegis, en hann er mjög varfærin típa og svona hann er kannski típiskur ungverjar til að vill svona stíga frekar varlega til jarða, gera breytingar frekar hægt, hann er engin byltingasinni og í hans huga er alveg ljóst af hverju Orbán er að tapa, í hans huga er Orbán að tapa, það er líkur alveg ljóst fyrir og hann er að gera kannanir og hverjum, sko, það er vinnan hans að gera kannanir. En hefur Orbán það sterkt tök á Ungverjalandi að hann geti komið í veg fyrir það, getur hann beitt kosningasvindli? Getur hann búið til eitthvað svona glundróðar ástand þannig að verið að fresta kosningum? Ég er ekki að leggja þetta til, ég er bara að spyrja. Þú ert að leggja þetta til, nei. Ég vegna þess að ég bara er að reyna að skilja Ungverjaland. Við erum með þess fórseta Bandaríkjanna sem segir ef það verður kosið í haust, Orbán myndi aldrei segja það, ef það verður kosið í apríl. Nei, það er búið að búið til kosningana. Hann stýrir því hvernig það gerist. Það þurfti að gerast en hann stýrir því. Ég er ekki neitt samsæriskenninga sinni
kosningaeftirlit OECD kemur út á þarna og sinnir sínu eins og alls staðar annar staðar. Það er nú þegar búið að hringla mjög mikið í kjördæmakerfinu og svo framvegis. Ég meina, mér fannst það frálegt að það hefði, sko, þegar Fídesflokkurinn vann hverfið okkar í borgarstjórnarkosningunum 24, þá voru okkar kunningjar og vinir í kring algjörlega samfærum það var af því að Fídesflokkurinn hefði flutt til lögheimili fjölda Fídesliða inn í hverfið og þannig tekið hverfið. Eins og menn sigra kosningar í sambandi ungra sjálfstæðismanna. Já, akkurat. Nema að borgin er skipt upp í hverfi og hver með sér hverfi stjóra og þetta er alveg kosningar. Ég svona hef tilhneigingu til að hugsa, nei, þú veist, það sem gerist þetta er bara þetta er ríkt hverfi og ríkt fólk kýs það ástand sem að hefur haldið ríku, skiljur við. Ég hugsaði það þannig. Fólk er bara ekki jafn heiðalegt með hvað það er að kjósa í raun og veru. En þau voru vissum þetta og fullirtu þetta að svona hefði þetta verið. Þannig að það er svona tortryggni hvort að Fídesflokkurinn myndi fyrir með kosningasvindl. Ég veit það ekki. Ég meina, maður trúir ýmsullum sem það sem gerist í Bandaríkjunum núna. Kosningabaráttan, þú sagðir að Orbán mætir bara í sama viðtali einu sinni viku. Er hann þannig stjórnmálamaður, hann vill ekki hitta andstæðing sinn til þess að gefa honum svona plattform og status með að vera andstæðingur? Þannig að mun hann bara mæta það sem að honum hentar eða er svona raunverulegar kannski 4-5 kappræður fram að kosningum? Ég held að verði ekki, ég sé ekki fyrir mér. Sko, Magyar Pétur mun pottið reyna að láta vera kappræður, en þú voru átt á því að fjölmiðlar í Ungverjalandi eru ekki frjálsir. Eða það er bara mjög svipust að það eru hér. Þeir eru ekki margir, þeir eru undir hælnum á stjórnvöldum margir hverjir, ekki allir, en myndi Viktor Orbán einhvern að mæta til þeirra sem eru frjálsir og einkareknir, ég held ekki. Hann talar við fólk en það er undir mjög stýrðum aðstæðum sem hann gerir það, en auðvitað þarf hann að grípa til hann þarf að gera eitthvað. Hann getur ekki bara haldið að sitja í stúkunni sinni á Feres og Tarsi-vellinum og borða vínber og horfa yfir þjóðsina, þú veist, í fótbolta. Hann þarf að bregða út á vananum og bregðast við. Hann leggur mikla áherslu á íþróttir. Hann hefur ábyggilega sagt að fyrst að Ísland vann Ungverjaland að það minnkuðu líkurnar á endurkjöri aðeins. Já, sko... Hann keyrir á svona þjóðurnis hyggju og dælir peningum í íþróttir, reyndar úr menningu. Ungverjaland státar sig að því að vera það land í OECD sem setur mest af opinberu fé í íþróttir og menningu. Allt fyrir íþróttirnar. Allt fyrir íþróttirnar, já. Það fer ekkert í menninguna. En þeir flokka þetta sem einn flokk og eru mjög stoltir af því að per capita fari langmestu peningur í þetta. Og það er af því að Viktor Orbán elskar fótbolta. Það er bara þannig. Hann elskar fótbolta. Og þeir eru þetta mjög góður í íþróttum og allt það, en þetta er bara hans helsta áhugamál. Hann er iðulega í stúkunni, sinni eigin prívat stúku þetta. Á þessum leikvöngum og það er svona kannski helst þar sem almenningur getur séðan, sko. En við sjáum stundum viðtölu við hann. Já. Og það er kannski ekki að marka, hann er þá að svara svona sérstaka stöðu sína innan Evrópusambandsins og NATO. Já. Til þess afstaða hans að því hún nefndi það, kannski skítið inn að því að það eru náttúrulega Ungverjar sem að búa í Úkraínu. Já. Heldur að það ráði ykkur afstöðu hans eða er það bara það að hann er kjöldur ekki Pútins? Ég held að það hefur búið lítil áhrif. Ég held bara að hann... Það er ekki þannig að Ungverjum hafi ykkur sérstakar stöðu. Nei, ég held að það sé bara tækifæri sinni sem sjáu ekki endilega hag sinni því að festa nokkuð um að ráðsitt í eina átt eða aðra. Ég held að hann sé alveg heiðarlegur innan stóra gæðslapa þegar hann segir að hann vilji bara vera maður sem getur talað í allar áttir og verið þú veist, austur til vesturs milliliðurinn. Hann sé ekki hrifinn af þessum valdablokkum og þessari aðferð. En það sem að önnu vestrarríki horfa á er að þarna hafi verið framinn stórkostlegu glæpur þegar að Rússar ráðast inn í Úkraínu og sjálfsögðu verið að taka af því einhverju festu. Í þessu liggur bara grundvallar munur
ætlaru, og við erum að sjá þennan mun varðandi Bandaríkja forseti í dag. Það eru íslenska raddir sem segja við eigum einmitt að rækta samband okkar við Bandaríkin. Já, Trump er að gera það var gott svona Freudian slip. Trump er að gera ótrúlega, hann er að skandalisera svakalega, en það breytir engu. Við eigum að halda áfram að halla okkur í þá átt. Þetta er sjónarmið ákveðins fólks sem að sér tækifæri í hverri krísu, og þannig er Orbán, hann er bara alveg eins og allir kallarnir sem er að segja þetta á Íslandi í dag, og ég er bara í prinsipinu ósammála, kannski af því að maður hefur einmitt prinsip, en ég skil alveg þennan málflutning bara upp á þetta að gera, sko. En á móti getum við sagt að Carney, forsætisráðherra Kanada, var að segja að í stöðu heimsvalda þá er það ekki hlutverk millistóra landa að taka afstöðu í stórveldapólitík, ekki láta draga sín í það, heldur verið á sjálfstæða afstöðu. Suminliti gæti maður sagt að það er það sem Orbán hefur verið að segja, hvað sem hefur gert það í orði eða borði. Já, ég er ekki vissum að neitt sem að myndi flokka Orbán og Carney saman í einhvern flokk, sko. Ég held að viti allir í hvað átt Carney var að tala. Það var ekki í þá átt að það ætti að vera að leika í allar áttir, sko. En hvert er erindi hans til ungursku þjóðarinnar? Orbán? Já, að hann tryggi hagsæld og öryggi? Já, hann tryggi hagsæld og öryggi, hann tryggi blómstrandi land þar sem að sérstaklega er hugað börnum og eldra fólki. Og fólk geti átt ánægulegt ævikvöld í fallegu landi, helst ekkert annar staðar en svona þjóðirnis, því þykir vænt Ungverjaland. En getur hann bent á svona, sjáðu bara undanfarin 20 ár framþróunar sem hefur verið í Ungverjalandi? Viltu fara tilbaka? Getur hann, er svona tilfinning landsmanna að samfélagið sé að færast fram? Er það nógu sterk til þess að hann geti orðað þetta með þessum hætti? Nei, í raun og veru er tilfinning landsmanna svo að þau hafi þokast miklu hægar áfram eldur en önnur ríki sem hafa komið undan járntjaldinu. Það sé í raun og veru, þau hafi orðið eftir þegar aðrir tóku stór stökk, og það er kannski svona það sem er svolítið erfitt, en hann er svona gamalmenna, hann talar mikið eldra fólk og mikið börn og mikið kannski í hjarta fólk sem að er ekkert sérstaklega og leiðir neitt annað, en hann keyrir á þjóðernishyggjunni í raun og veru. Við skulum vera glöð með það sem við höfum. Já, því að Ungverjaland er besta land í heimi. Já, og gagnrýni á Ungverjaland og stjórnarstefnuna er verið að grafa undan Ungverjalandi. Já, það er þannig sem að sé það. Grafa undan myndin okkar. Já, og ekki... Ég er bara að vísa í Íslands. Já, nákvæmlega. Svo graf undan krónunni eða þetta tala? Já, hann talar kannski ekkit rosa mikið þannig, en graf undan Ungverjalandi, ungverskum gildum, við erum besta land í heimi, við erum einstök, við erum að vera stolt af því, þú veist, það er þessi málflutningur sem að... Það er ekki fyrir það að þú finnir margt líkt með Ungverjalandi í Íslandi? Það er bara mjög margt líkt, það er alveg skuggalega margt líkt, og Ungverjar eru upp til hópa yndislegt fólk, mjög örlátt og almennlegt og mjög svona friðsalt fólk sem að býr ekki til mikla dramatík. Þú sér ekki Ungverjar rífast á götum úti eða neitt slikt. Nema eitt skipti, það leiddi til þess stofnun nýs flokks. Nákvæmlega. Herðu, Snærós, gaman að fá þig hingað að tala Ungverjaland. Kannski fæ ég þig aftur hérna þegar verður að draga að kosningum, því að þá verður kosningabaráttan, hún fer í gang, og þá eins og við þekkjum að það er ekki alltaf að spá fyrir kosningaúrslit áður en kosningabaráttan hefst. Ég held að sé 21. 22. febrúar sem er með að byrja að auglýsa, sko. Það er ekki fyrr. Þá fer allt í gang. Þá er þetta bara mjög stutt kosningabarátta. Já, bara 3 vikur. Já, þetta er allur mars. Allur mars febrúar, fyrir ekki. Allur mars, þetta er mánuður og 3 vikur svoleiðis. Kosið 12. apríl. Herðu, Snærós, súsatakkir. Takk. Já, þetta eru þá lokin á Rauða borðinu í kvöld. Ég þakka öllum gestur sem hafa hingað komið og Birni Þorláks og Sigurðar Magnúsi að koma við hérna við Rauða borðið. Pétri Fjellstið fyrir að taka upp og senda út. En ykkur þakka ég mest sem hafa verið að horfa og hlusta og breytt þessu spjalli okkar í fjölmiðlum. Minni á að það sem að knýr samstöðuna áfram er sá hluti áhorfenda og áheyrenda sem hafa gerst áskrifundur. Við gefum okkur afl til þess að halda samstöðun úti, og ef að fleiri bætast við þá getum við stekkað samstöðuna og eld. Ef að þú vilt tilheyra þessum hópi, þá getur við farið inn á samstöðun.is. Það er hnappur sem ástendur áskrift. Það getur skráðið fyrir 2.750 krónur sem er grunn áskriftin.
mátt borga meira þú vilt og því sem að kjósið getur látið áskriftin að renna sér félagsgjöld inn í Alþýðufélagið. Það er einmitt Alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna. En þetta er orðið gott í bíli hjá okkur í kvöld. Ég segi bara góða nótt, svo sjáumst við aftur hérna annað kvöld klukkan 8 að þá hefst umræðan við rauða borðið aftur. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.